Góðan daginn. Í dag fer fram 34. fundur sveitarstjórnar Múlaþings og hann haldinn í fundasal sveitarstjórnar að Lyngási 12 Egilsstöðum. Í dag miðvikudagurinn 15. mars og klukkan rétt eftir 2. Þannig ég ætla að byrja því að setja fundinn. Fyrir fundinum í dag eru 40 mál og okkur ekkert að vanbúna, þannig að við myndum okkur bara í dagskrárliði. Fyrsti liður á dagskrá ársreikningur Múlaþings 2022. Björn Ingimarsson sveitarstjóri leggur hér fram til fyrri umræðu ársreiknings Múlaþings fyrir árið 2022 ásamt endurskoðunarskýrslu frá KPMG. Ég gef Björni Ingimarssyni sveitarstjóra orðið. Forseti og gott fundarfólk. Ég ætla nú að fara yfir nokkra stærðir úr ársreikningi Múlaþings fyrir árið 2022 sem hér til fyrri umræðu í sveitarstjórn. Ég mun ekki fara ítarlega yfir niðurstöður en vísa til ársreikningsins sem birtur verður á heimasíðu sveitarfélagsins ásamt fréttatilkynningu í framhaldafundi sveitarstjórnar. Rekstrarafkoma Múlaþings árið 2022 var neikvæð 76 milljónir króna samkvæmt samstæðureikningi sveitarfélagsins en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir tæplega 65 milljónir króna rekstrarafgangi. Rekstrarafkoma A-hluta var neikvæð 548 milljónir króna en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir 200 milljónir króna rekstrarhalla. Lakari rekstrarniðurstaða en áætlun gerði ráð fyrir skýrist að neikvæðri þróun verðbólgu á árinu 2022 en hrein fjármagnsgjöld í samstæðun námu 849 milljónir króna samanborið við 470 milljónir króna í samþykktri fjárhagsáætlun. Hrein fjármagnsgjöld í A-hluta námu 670 milljónir króna en samþykkt fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir 329 milljónir króna. Rekstur fyrir fjármagnsliði og afskriftir var hins vegar í samræmi við samþykkta fjárhagsáætlun sem og veltufé frá rekstri. Fræðslu og uppeldismál eru langstærsti málaflokkurinn en til hans runnu 3 milljarðar og 407 milljónir króna nettó á árinu 2022 eða 54% af skatttekjum sem hækkun tæpar 250 milljónir króna frá árinu áður. Til félagsþjónustu var veitt 741 milljónir króna sem hækkun 121 milljón frá árinu áður og eru þar að meðtali málefni fatlaðs fólks sem sveitarfélagið hefur sinnt frá og með árinu 2011. Æskulýðs- og íþróttamál eru þriðja stærsta verkefni sveitarfélagsins en til þeirra mála var varið 645 milljónir króna á árinu. Hækkun á milli ára nemur rúmlega 59 milljónir króna. Til sameiginlegs kostnaðar var varið 519 milljónir króna og lækkun á milli ára tæpar 11 milljónir. Þessa lækkun má rekja til kostnaðar við sameiningu sveitarfélaga sem var umfangsmeiri árinu 2021 en árinu 2022. Fjárfestingar samkvæmt samstæðureikningi Múlaþings námu 1 milljarði og 964 milljónir króna árinu 2022 en þar af námu fjárfestingar Eignasjóðs 981 milljónir króna og vega þar þyngst fjárfestingar leikskóla í Fellabæ 610 milljónir, menningarhúsverkefnið 126 milljónir og þessi tvö verkefni vega þyngst. Í fjárfestingu B-hluta námu þyngst fjárfestingar Hef Veitna upp á 381 milljón, Ársala upp á 352 milljónir króna og Hafna Múlaþings upp á 150 milljónir króna. Skuldir og skuldbindingar samstæðu A- og B-hluta námu í árslok 2022 12 milljarðar og 397 milljónir króna og hækka 1 milljarð og 612 milljónir króna frá árinu 2021. Skulda viðmið samkvæmt reglugerð fjárhagsleg viðmið fyrir samstæðureikning A- og B-hluta eru 109% í árslok 2022 en skal samkvæmt sveitarstjórnarlögum að vera í hámarki 150%. En eins og við erum upplýst þá í rauninni þessum viðmiðum ekki fylgt eftir af stífni fram til, þeim í rauninni aflétt fram til ársins 2026 en við höldum okkur við að haga okkar starfsemi þannig að við náum að standast þessi viðmið. Skuldir og skuldbindingar samkvæmt veltufé frá rekstri
í samstæðu nam á árinu 2022 1 miljardi og 37 milljónir króna sem nokkuð yfir því sem fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir og veltu við frá rekstri í A-hluta nam 307 milljónir króna sem nánast á pari við samþykkta fjárhagsáætlun 2022. Að lokum vil ég leggja áherslu á að sveitarfélagið Múlaþing þeim gæðum búið sé horft til fjölbreytileika atvinnulífs, þróunarmöguleika, náttúruauðlinda, menningar og mannauðs að ég sannfærður að okkur muni farnast vel til framtíðar. Leið og ég þakka bæði kjörnum fulltrúum og starfsfólki sveitarfélagsins fyrir árangursríkt og ánægilegt samstarf á liðnu ári, þá legg ég hér með ársreikning Múlaþings fyrir árið 2022 fram til fyrir umræðu. Takk fyrir mig. Takk fyrir það. Mælendaskrá opin undir þessum lið. Einhverju sem vilja taka til máls. Fyrir fundunum, já, gjörðu svo vel, sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæta sveitarstjórn. Ég vil byrja á að þakka sveitarstjóra Birni Ingimarssyni fyrir þessa hnitmiðuðu kynningu á ársreikningnum sem nú lýkur fyrir. Við fengum líka kynningu við sveitarstjórnin frá endurskoðendur sveitarfélagsins í morgun. Hún mjög góð og vil ég þakka þeim fyrir þeirra störf. Það alveg ljóst að það krefjandi staða uppi hjá okkar sveitarfélagi. Hún ekki slæm eða ekki glötuð, en hún vekur líka upp spurningar til dæmis tekjuskiptingu milli ríkis og sveitarfélaga. Það alveg ljóst að, eins og við sjáum núna rekstrarniðurstöðuna á A-hlutanum, að það virðist vanta helst einhverjar tekjur þar á móti til að við séum ekki með hana svona neikvæða, og þá myndi ég vilja sjá, eins og við munum eflaust fjallum síðar hérna á fundinum, að við myndum fá auknar tekjur frá til dæmis okkar orkumannvirkjum. Við erum með Kárahnjúkavirkjun, eina bara stærstu virkjun í Evrópu innan okkar sveitarfélags, og við fáum, eftir því sem ég best veit, 11,5 milljónir króna á ári í vatnsréttindi, eða allavega það mjög lítið. Þarna myndi ég vilja sjá að við myndum fá eitthvað skonar fasteignagjöld, og þetta munum við ræða á eftir, en svo það líka varðandi þá eins og fiskeldi, að við erum ekki að fá okkar svona sanngjarna hlut af þeim tekjum sem að ríkið fær núna, og þurfum í rauninni að sækja þær tekjur gegnum fiskeldissjóð. Það finnst mér vera svona frekar niðurlægjandi, að við þurfum að koma og fá tekjurnar frá í rauninni að sækja þær tekjur sem við eigum nú þegar rétt á. En til að hafa þetta ekki of langt hjá mér, þá ætlaði ég líka að segja að þó að niðurstaðan sé svona núna, hún bara vel viðunandi, sérstaklega með þær aðstæður sem eru í þessari verðbólgu svona, þá bara mikilvægt að horfa fram á veginn, og núna hefst gerð næstu fjárhagsáætlunar, og þá vona ég að við getum gert góða hluti til að bæta úr þeirri stöðu sem nú komin. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundafólk. Það sem náttúrulega áhyggjuefni við þennan ársreikning að skuldastaða sveitarfélagsins að versna mjög mikið, og aðalega út af verðbólgu. Og ég hef áhyggjur af því að sú verðbólga sem nú hún verði viðvarandi. Hún sé ekki að fara að minnka eins og spár kannski ríkisstofnana eru núna í dag. Það bara meti einfaldlega út frá þeim aðstæðum sem eru í heiminn. Stríðsástand sem sér ekki fyrir endana og fleira misgæfulegt. Og þá þurfa menn að hugsa málið allavega, ef þetta tilfellið, eitthvað plan B eða plan C, og þá þurfa menn að fara að hugsa að útgjöldum. Eins og kom fram hér hjá ágætu sveitarstjórnarfulltrúa áðan, að það örugglega hægt að auka tekjurnar einhvern veginn, en það alltaf harðsnúið, og sérstaklega þegar á að reyna við ríkið. Þannig við þurfum að virkilega að fara að hugsa hvernig skerum við niður. Ég ansið hræddur við lendum í því, og þar bæði hægt að líta til rekstursins sjálfs og fjárfestinga.
Auðvitað vil maður náttúrulega ekki horfa upp á uppsagnir og annað slíkt sko, en maður getur spurt sig hvort það sé eðlilegt að 10-12% af íbúum sveitafélagsins sé vinni á sveitafélaginu. Ég veit ekki hversu eðlilegt það er. Þannig að við verðum bara að fara að spyrja okkur alvarlega spurningar í framhaldinu með áætlanir fyrir næstu ár. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli, sem eru fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað vöndu fólk. Mér langaði aðeins að koma inn á svona svo menn glöggvi sig á því að rekstraniðurstaðan í A-hlutanum hjá okkur er 550 milljónir rétt tæpar, neikvæðum 550 milljónir, og inn í því eru framlög frá jöfnunarsjóði sem eru tilkomin vegna sameiningar sem eru, var það ekki 270 eða 50, það var eitthvað á því bili, og það er kannski ekki stórt hlutfall af heildarveltu sveitafélagsins, en það er svolítið stórt hlutfall af heildarniðurstöðunni, og þessi sameiningaframlög þau gilda til 2026, og mér finnst svona aðeins að því ég er svolítið svartsýnn að eðlisfari, finnst það svolítið þannig sett fram að já, ástandið er slæmt en þetta verður allt í lagi í framtíðinni, en það eru bara ákveðnar forsendur sem að verða að breytast til þess að það verði. Það getur verið aukning á tekjur sveitafélaga eða breyting á skiptingu milli tekna milli ríkis og sveitafélaga, en það er ekkert í hendi, þannig að það er bara mjög leiðileg tilhugsun, en bara tilhugsun sem að við verðum að fara að spyrja okkur að, bara verðum við að fara að endurskoða áætlanir sveitafélaga til framtíða, því ég ætlaði einmitt að hafa orði það sem að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kom inn á, og það er kannski líka því að ég er svartsýnn að eðlisfari, að maður er ekkert að sjá í hendi að þessi verðbólga sé að fara eitthvað niður á við. Það eru kjarasamningar þar undir og ýmis verkefni af hálfu ríkisstjórnunar sem verða þenslu hvetjandi, langvarandi stríð í Úkraínu sem maður sér ekki fyrir endan, þannig að já, ég held að sé alveg sama hvað Ásgeir hækka stýrivexti, það virðist ekkert slá á þetta, þannig að og það verður leiðinlegar ákvarðanir sem þá þarf að taka þegar ef áætlanir standast ekki, þannig að finnst svona það þarf einhver að vera svartsýnn líka. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur óskað að taka til máls. Já, forseti, ágætu fundarmenn. Eins og kemur glöggt fram þegar endurskoðendur fóru yfir þessi mál með okkur í morgun, þá er A-hlutinn ósjálfbær og hann er það einnig til framtíðar, og það er umhugsunarefni fyrir sveitarfélög og ríkið ekki síður. Varðandi ræðu Eyþórs Stefánssonar og Þrastar Jónssonar, þá langar mig líka að benda það að við höfum verið hófsöm í okkar áætlunum. Þetta er það bil 500 milljónir á ári sem við höfum áætlað í uppbyggingaverkefni fyrir alla kjarnana, og það er ekki háar upphæðir þegar við erum búin að skipta því niður á 4 staði. Og mér langar svona að halda því á lofti að það eru mjög mikilvæg verkefni sem bíða bæði niður á Djúpavogi og Seyðisfirði þegar kemur að grunnskólanum þar, sem að þola kannski ekkert mjög langa bið. Þannig að mér langar svona að árétta það að við höfum verið hófsöm og skynsöm í okkar áætlunum, en vissulega þarf að endurskoða þetta þar sem að forsendur hafa breyst mjög mikið til þess verra. Takk fyrir.
Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir að loka máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, aðra sko, niðurstöðutölurnar í A-hlutanum engan veginn glæsilegar, en þær eru bara eiginlega nákvæmlega eins og við lögðum upp með. Það er bara verðbólgan sem hefur breyst. Þannig að 200 milljónir verða 400 milljónir af því að vaxtagreiðslur og vextur og verðbætur hækka 300 milljónir. Þannig að þetta er ekkert fjárhagsáætlun gengur reyndar bara að flestu leyti ansi vel eftir og en það er alveg engin spurning í mínum huga. Það þarf að sko, eins og staðan er núna, þá er A-hlutinn illa sjálfbær og þetta er bara verkefni komandi mánaða og fyrir inn í aðalega í haust sko, að við þurfum bara að finna út úr þessu og ég er alveg sannfærður það að það er ekki rétt gefið á milli ríkis og sveitarfélaga. Við erum bara að fá of lítinn part á kökunni og svo megum við ekki afsala okkur tekjum möguleikum í A-hlutanum eins og við gerðum með fasteignagjöldin. Það er bara gríðarlega mikilvægt að við stöndumst þannig freistingar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Fyrir fundinum liggur tillaga. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti og gott fundarfólk, ég get alveg tekið undir það sem fram hefur komið í þessari umræðu. Og bara eins og kom fram hér í skýrslu minni á síðasta fundi, það er alveg ljóst að það þarf að ráðast í vinnu núna við að greina það hvernig við bregðumst við. Sko, fjárhagsáætlun eins og kom fram í máli sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlyns Ásgrímssonar, fjárhagsáætlunin hún stenst í rauninu ef við horfum á reksturinn, en það eru sko verðbólgu þættirnir sem gjörsamlega sprengja niðurstöðuna og það er þetta sem að við erum að byrja nú erum við að byrja í því að vinna fjárhagsáætlun fyrir komandi ár og næstu 3 ár þar á eftir og það er alveg ljóst að forsendurnar sem við unnum með þær hafa breyst og út frá þessu verðum við að vinna síðan okkar fjárhagsáætlun. En við erum algjörlega meðvituð þetta. Það lág alltaf fyrir að það yrði ekkit sérstaklega góð niðurstaða úr A-hlutanum. Við ætluðum okkur að ná þessu ásættalega jafnvægi í kringu 25, 26 eða kringu 25 minni nú í fjárhagsáætlunni. Þannig að þetta eru okkur svo sem ekkert alveg ný tíðindi. En verðbólgan, hún var hins vegar ekki, við vorum ekki með hana á borðinu þegar við unnum þessa fjárhagsáætlun okkar á sínum tíma. Þannig að þetta þurfum við að endurskoða. En ég vil bara koma þess að. Takk. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson hefur lokið máli sínu. Ég ætla að lesa tillöguna sem liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn samþykkir að vísa ársreikningi Múlaþings fyrir árið 2022 til seinni umræðu í byggðarráði og sveitarstjórn. Fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs, þannig að ég ætla að bera tillögun upp. Þeir sem að samþykkja hana rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 2. Eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga, fjárhagsáætlun 2023. Fyrir liggur bókun frá fundi byggðarráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023, þar sem erindi eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga er vísað til sveitarstjórnar til kynningar. Þessi liður er lagður hér fram til kynningar og ég ætla að opna mælendaskrá ef einhver vill taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Frú forseti og herri fundarmenn, ég gleymdi þessu í ræðu minni áðan en það er alltaf leið því að þetta á eiginlega betur við hér vegna þess að eins og framkemur í þessu erindi þá eru ákveðin hættumerki gagnvart A-hlutanum og þessi
eins og ég skil þetta erindi þá aðalega verið að setja út á stöðu A-hlutans hjá sveitarfélaginu og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson kom aðeins inn á það hérna áðan að mér finnst það bara mjög umhugsunarvert að þegar aðstæður sveitarfélagsins eru með þeim hætti að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga sendir erindi vegna bágrar niðurstöðu A-hlutans að á þeim tímapunkti telja menn að það sé skynsamlegt að, og nú kemur gömul mantra, en að lækka álagningarhlutvall á fasteignagjöld sem einn af 3 tekjustofnum í A-hluta. Þetta, ég bara get ekki látið hjá líða að segja frá þessu. Þetta hinn trausta fjármálastjórn. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið málsunum. Hefur fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo ekki, þá hann hér lagður fram til kynningar. Við erum þá komin í lið nr. 3. Samþykktir starfskjör kjörinna fulltrúa. Fyrir liggur bókun frá fundi byggðarráðs dagsett 14. febrúar 2023 þar sem vísað til sveitarstjórnar tillaga breytingu á samþykktum starfskjör kjörinna fulltrúa í Múlaþingi. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að við 7. og 8. grein samþykkta starfskjör kjörinna fulltrúa hjá Múlaþingi verði eftirfarandi bætt. Víki aðalfulltrúa af fundi undir sérstökum dagskrárlið sökum vanhæfis í einstökum málum skal slíkt ekki hafa skerðandi áhrif á þóknun viðkomandi. Taki varafulltrúi sæti aðalfulltrúa á fundi undir sérstökum dagskrárlið skal viðkomandi greitt þóknun sem nemur 1/3 af 3% grunni. En niður falli textinn taki varafulltrúi sæti aðalfulltrúa hluta úr fundi sveitarstjórnar eða fastanefndar skal skipta þóknun fyrir fundarsetu jafnt á milli aðal- og varafulltrúa. Skrifstofustjóra falið að uppfæra samþykktum starfskjör kjörinna fulltrúa hjá Múlaþingi samkvæmt afgreiðslu sveitarstjórnar. Og ég ætla að opna mælenda undir þessum lið ef einhver vilja tjá sig það. Svo ekki, þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nr. 4. Reglur sveitarfélagsins Múlaþings daggæslu barna í heimahúsum. Fyrir liggur bókun frá fundi fjölskylduráðs Múlaþings dagsett 14. febrúar 2023 þar sem uppfærðar reglur sveitarfélagsins Múlaþings daggæslu barna í heimahúsum eru samþykktar. Eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings staðfestir afgreiðslu fjölskylduráðs á uppfærðum reglum daggæslu barna í heimahúsum og felur félagsmálastjóra að sjá til þess að unnið verði samkvæmt þeim. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vilja taka til máls. Svo ekki og þá tökum við málið til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nr. 5. Reglur niðurgreiðslu á daggæslu í heimahúsum. Fyrir liggur bókun frá fundi fjölskylduráðs Múlaþings dagsett 14. febrúar 2023 þar sem uppfærðar reglur sveitarfélagsins Múlaþings niðurgreiðslu á daggæslu í heimahúsum eru samþykktar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings staðfestir afgreiðslu fjölskylduráðs á uppfærðum reglum niðurgreiðslu á daggæslu í heimahúsum og felur félagsmálastjóra að sjá til þess að unnið verði samkvæmt þeim. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vilja taka til máls. Svo ekki og þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nr. 6. Aðalskipulagsbreyting Djúpivogur, vegtenging, íbúða, atvinnusvæði og veitur. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 13.2.2023 þar sem tillaga breytingu á aðalskipulagi Djúpavogshrepps 2008-2020 var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga breytingu á aðalskipulagi Djúpavogshrepps 2008-2020 verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Já, Guðný Lára Guðrúnardóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti og aðrir fundargestir. Mér langaði bara að koma upp og segja að það óbúslega þarft og gott að þessi vinna sé komin á stað sem hún nú á og breytingarnar á aðalskipulaginu að mínum mati vel ígrundaðar og lofa mjög góðu.
Ég vil bara koma hérna upp til þess að fagna þessari gríðargóða vinnu sem hefur verið unnin þarna. Takk fyrir. Takk fyrir það. Fleiri sem vilja taka til máls? Svo ekki, þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem verður samþykkir rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 7. Aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshérað Fjarðarheiðargöng. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 7.3.23 þar sem tillaga breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008-2028 fyrir Fjarðarheiðargöng var til umfjöllunar. Í upphafi þess liðar númer 7 vill forseti bera upp mögulegt vanhæfi sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar undir þessum lið. Forseti hyggst taka til máls til að skýra ástæður vanhæfistillögu og biður þriðja forseti að taka við stjórn fundarins. Í það sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir. Tillaga vanhæfi undir þessum lið kemur til og hefur forsögu. Þessi tillaga hefur verið afgreidd áður og samþykkt. Þetta sama mál og áður ræður að ræða nákvæma aðalskipulagsbreytingu snýr að leiðarvali frá Fjarðarheiðargöngum hérað. Að ræða vanhæfi sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar og það kemur til vegna vensla hans og þess að sökum vensla hefur ættingi hans mikla fjárhagslega hagsmuni af þessari ákvörðun sveitarstjórnar. Þegar að máli fer upphaflega stað við skoðum vanhæfið þá var haft samband við lögfræðing sveitarfélagsins, einnig var haft samband við lögmann sambandsins. Síðan var málið tekið til afgreiðslu á síðasta ári og í byggðaráði var Þröstur talinn vanhæfur. Í framhaldi af því var hann talinn vanhæfur á sveitarstjórnarfundi. Hann kærði þá niðurstöðu til innviðaráðuneytisins og innviðaráðuneytið tók afstöðu til þess og afstaða þeirra var tiltölulega skýr að þeir gera ekki athugasemd við afgreiðslu byggðaráðs og sveitarstjórnar vanhæfið. Og í ljósi þess að þá ber ég upp þessa vanhæfistillögu hér og vil taka það sérstaklega fram að á síðastliðinn föstudag þá sendi ég sveitarstjórnarfulltrúanum umrædda tölvupóst og lét hann vita af þessum mögulega vanhæfi og það yrði borið upp. Ég ítrekaði það á mánudaginn þar sem að ég sendi einnig á fyrsta varamann Miðflokksins til þess að tryggt væri að ef að til þess kæmi að Þröstur væri vanhæfur, sem ég tel nú næsta víst að hann sé og við held ég flest öll sammála hér, að þá væri Miðflokkurinn með sinn varamann og geti kallaði í hann. Þannig ég vil bara það sé öllum hér upplýst. Takk fyrir. Takk fyrir það. Orðið laust ef fleiri vilja taka til máls. Þröstur Jónsson, gjör svo vel. Fundarstjóri, annað gott fundarfólk. Já, hér stendi ég pontu þessari eins og reyra vindi skekinn og reyna að ryðja braut sem koma skal, kannski fyrir þann sem koma skal líka. Sko, ég bara veit ekki hvar ég á að byrja, sko, en ég skal nú reyna að stytta mál mitt og þó ég komi nú aftur hér við pontu með allan bunkan, sko. Þá ætla ég ekki að fara í gegnum hann aftur. Ég fór mjög ítalega í gegnum þetta með ykkur á sveitarstjórnarfundi síðast og það ætti öllum að vera ljóst að það ekki búið að úrskurðum eitt eða neitt vanhæfi og það komu þvílíkar rangfærslur hér fram í máli forseta áðan að ég hefði sendt inn stjórnsýslukæru bara í seinna skiptið. Ég sendi inn 2 stjórnsýslukærur og fyrri stjórnsýslukæran var þannig að það var talið tilhæfulaust að ég væri vanhæfur. Það mátti ekki reka mig út af fundi. Það var engin stjórnvaldsákvörðun undir. Og við reifum það hvernig ráðherra tuskaði lögmann sveitarfélagsins til fyrir að reyna að búa til einhverja stjórnsýsluákvörðun úr vanhæfinu sjálf. Síðan kemur
seinni stjórnsýslukærum þar sem er verið að taka fyrir þetta mál á þessum sveitarstjórnarfundi þar sem ég er reikin út af aftur og ráðherra skorast undan því að skera úr vanhæfi mitt og bara í því sambandi ef við vilja fá eitthvað nýtt sem hefur komið fram í málinu þá er það nú einu sinni svo að í stjórnsýslu, hvað er með þetta? Já, í jafnræðisreglu stjórnsýslulaga 11. grein, þar stendur: við úrlausn mála skulu stjórnvöld gæta samræmis og jafnræðis í lagalegu tilliti. Óheimilt er að mismuna aðilum við úrlausn mála á grundvelli sjónarmiða byggðum á kynferði þeirra, kynþætti, litarhætti, þjóðerni, trúarbrögðum, stjórnmálaskoðun, þjóðfélagsstöðu og svo framvegis. Ok, og ég skal bara rífa það aftur upp fyrir ykkur sko. Ágætt dæmi hérna sko. Ég sem sagt sendi inn kæru, 2 kærur, fyrri kærunni svara með bréfi svipuð og þessu hérna, ég ætla ekki að fara að sýna guður bæði, en þetta er sem sagt svarið til Ragnar Sigurðssonar út af vanhæfismáli sem kom upp niður á Fjarðabyggð. Áþekkt mál, ekki á sömu forsendum reyndar, en stjórnsýslukærum vanhæfi og beiðni úrskurð er svarað svona. Það er titill skrifað á þann sem sendir og síðan er niðurstað, annarkvæmt hæfur eða ekki vanhæfur. Hæfur eða vanhæfur, segi ég. Ég fekk slíkt bréf við fyrri kærunni þar sem að ég áður tíundað að þetta var tilhæfulegs brottrekstur. Við seinni kærunni kemur ekki slíkur úrskurður. Ráðherra annarkvæmt þorir ekki, getur ekki eða ég veit ekki hvað. Hann úrskurðar ekki málum. Mjög alvarlegu hlutur. Ég ætla bara að ítreka það hér. Það sem kom hins vegar og forseti vitnaði hér í var rauninni niðurstaða á þeirri frumkvæðisathugun sem að ráðherra fór í á stjórnarháttum sveitarfélags. Og það er ekkert rosalega fallegur dómur sko, og ég ætla ekki að renna í gegnum hann eina fyrir neins sko. Þvílíkt torf. Og þar þetta eru leiðbeiningar, þarna eru leiðbeiningar fyrir sveitarstjórn, hvað vanhæfi varðar. Og sveitarstjórnarfulltrúar hvattir til í loka orðum þess að kynna sér þessar leiðbeiningar. Og forseti, loksins kom nú frá honum hvert væri tilefni vanhæfisins. Jú, það er það að ég skildi Gunnar Jónssyni bróður mínum, landeiganda sem þessi blessaða leið fer í gegnum, bæði suðurleið og norðurleið. En það bara vill svo til að forseti hefur ekki lesið það álit sem kom frá ráðherra vegna þess að það er bara tekið mjög skýrt fram það að það er ekki nóg þessi skyldleiki. Kemur fram hér á blaðsíðu 11, menn hafa nú verið að leita að þessu og spyrja mig út í þetta. Og ég skal bara lesa eina ferðin einn sko. Ekki allt, en bara þrátt fyrir að komist sé að þeirri niðurstöðu að sveitarstjórnarmaður eða vænslamaður hans eigi sérstakra hagsmuna að gæta umfram aðra íbúa sveitarfélags er ekki sjálfgefið að hann teljist vanhæfur. Eðli hagsmuna, kemur þetta, eðli hagsmuna þarf að vera á þess háttar að almennt sé hætta á að ómálefnileg sjónarmið geti haft áhrif á ákvörðun máls. Nú voru forseti og aðrir, ég bið það aftur, að koma með þetta. Hvar hefur málflutningur minn verið ómálefnalegur og hvaða ástæður ætti að vera til þess að hann sé ómálefnalegur? Það hefur komið fram meira að segja og það opinberlega að ég og þessi ágæti bróðir minn sem var hitaveitustjóri hér líka, fyrirgefði, stjórnarmaður í HEF, veitum, opinberlega tjáði sig það nánast, þetta leiðaval, að við erum ekki eins og sammála leiðina. Og ef við grunar rétt, ég ætla svo ekki tala fyrir hans munn, að þá vill hann ekki þessu norðurleið. Ég er að berast fyrir norðurleið. Þannig að hvernig ósköpun á ég geta verið að verja hans hagsmuni.
Ég held að þetta mál sé farið að snúast eitthvað allt annað og rótin bara allt önnur og þú veist, þetta er svo svakalegt að ég hef verið að skoða þetta og ég hef ekkert verið að hugsa þetta einn. Ég hef talað fullt af fólki og sem bara veit ekki hvað að segja. En ég ætla bara að segja þetta Það eru nokkur ár síðan að það fór lag til Ísrael í Eurovision sem hét Hatrið hefur sigrað. Við höfum þetta slæmt lag sem kristinn maður og svona lag væri flutt. En ég farin að hallast að því að hatrið hafi sigrað. Þetta bara snýst eitthvað allt annað. Kannski snýst þetta það að sá sem hér stendur hefur svona dálítið mikið skoðanir upp í strauminn. Og það bannað nánast á Íslandi að hafa skoðanir upp í strauminn. Það kemur fram í skoðanakönnun fjölmiðlanefndar nýverið svona hatursmælingu hjá Íslendinga. Það var skoðað þessu. Kristnir utan þjóðkirkju 17% þjóðarinnar hata á. Þeir sem eru loftslags afneitunar sinnar, það búið að búa til nafni við það. Þetta er svona eins og var haft samkynhneigða hér áður einhvern tíðan, svona hatursljótt orð. Það eru 52% sem hata þá. Fylgismenn Miðflokksins 25%. Og svo fyrir rest 58% þeir sem hafa gert og verið með gagnrýna skoðanir og athuganir á svokallaðum bólusetningu við COVID. Með þess að forsetinn setti niður við okkur við þingsetningu 2021. Svo kemur í ljós að umframdauðsföll á Íslandi eru í hæstu hæðum. Og við sem aldrei fórum í þessar sprautur komumst best af. Snýst þetta kannski það manninn Þröst Jónsson sem siglir upp í strauminn, að hann skal taka niður með öllum tiltækum ráðum. Hann er á móti stjórnvöldum á Íslandi að miklu leyti og menn óttast þetta fólk þegar sannleikurinn kemur í ljós. Kannski það, ég ætla ekki að fullyrða það, en þetta er svo vitlaust þetta vanhæfi að það hálfa er nóg sko. Þannig að ég eiginlega, ég vil ekki reiðast eða ég vissulega ákveðin reiður hérna en ég vil ekki hatast út í fólk og ég bara vitna í orðin í Biblíunni að þetta eru ekki deilur á milli manna, þetta eru deilur á milli andaveru vonskunnar í himningjum. En hvað það? Til mín kom orð bara Guðs í þessu efni og ég ætla bara að lesa þetta er svo skrítið. Síraksbók 4:28. Legg líf þitt að veði í baráttu fyrir sannleikann. Þá mun drottinn Guð berjast hér við hlið. Og hann mun gera það. Hann mun gera það. Og kannski ágætt líka bara að lesa hérna ljóð eftir þann ágæta stjórnmálamann, sjálfstæðismann reyndar, Árna G. Finnsson. Það þarf meiri kjark til að segja satt en ljúga, sjálfstraust til að efast en að aðri trúa, sjálfstraust til að efast aðri trúa, djörfung til að mæla gegn músins boðum, manndóm til að eiga eigin skoðun. Þannig að ég ætla eiginlega að láta þetta duga í bili, ég með bókun vissulega út af þessu og mun lesa hana hér upp þá bara í mínu seinna tækifæri til þess að koma upp í þessar umræði og sem að ég geri þegar aðrir hafa lokið af ef einhverjir eru. Takk fyrir. Takk fyrir það. Fleiri sem vilja taka til máls? Helgi Linur, gjör svo vel. Forseti, aðrir fundamenn. Vanhæfið eða ekki vanhæfið, það er orðið of stórt atriði í leiðarvali leið út úr göngunum Seyðisfjarðar. Hvort við förum með norðan eða sunnan megin við Byggðarlagið. Þröstur las hérna upp áðan hluta af þess úr skýrslunni sem að áliti ráðherra.
þar stendur eðli hagsmuna þarf að vera þess háttar að almennt sé hætta á að ómálefnaleg sjónarmið geti haft áhrif á ákvörðun máls. Ég er búin að lesa þessa setningu aftur og aftur. Það er einhver aðili máls sem getur haft ómálefnaleg sjónarmið. Það er ekki endilega sá sem verið að kjósa vanhæfan eða ekki, heldur venslamaðurinn, alveg jafnt. Ég skil þetta þannig. Og þarna erum við að fjalla trúlega nokkuð 100 milljónir. Það er ekki óeðlilegt að draga þá ályktun að venslamaðurinn hafi dálítið stóra hagsmuni. Hvort það er ómálefnalegt eða ekki, það er þegar mjög stóri peningar eru í húfi, þá eru rökin oft fljóta að tala með peningunum. Ég er búinn að kjósa gegn þessu vanhæfi, ég er búinn að setja hjá. En ég bara er hættur að skilja þetta. Ég tel að Þresti sé bara í lófa lagi að kalla einn varamann og halda öllu sínu málefna koma öllu sínum sjónarmiðum á framfæri. Ég veit að Þröstur vinur minn verður fyrir vonbrigði með mig. Það getur vel verið að það sé eitthvað pínlítið til því sem Þröstur var að segja. Það er erfitt að synda móti straumnum. Ég er á hinum endanum á einu pólitíska lífþrófi og syndi dálítið mikið á móti straumnum í sumum málum, Og ég skil alveg hvað menn er að tala. En þetta snýst ekki það. Það snýst bara það. Ég er ekki í neinu vafa það að eins og Berglind Harpa, sveitarstjórnarfulltrúi, orðar það svo oft, við viljum bara gera vel. Ég held að þetta snúist bara það. Þannig að ég ætla að kjósa með vanhæfi á Þrösti í þetta skipti. Takk. Takk fyrir það. Fleiri sem vilja taka til máls? Þröstur Jónsson, gjör svo vel. Já, það er auðvitað hverjum frjálst að taka sína afstöðu í þessu en ráðherra gerir það ekki. Það er umhugsunarvert. Það er umhugsunarvert þá hvernig að menn ætla að fara að því hér í sveitarstjórn að gera það. En ég þarf að bóka í þessu máli vegna þess að þetta snýst fyrir mér, snýst þetta ekki mitt vanhæfi. Þetta, ég er svona alveg sjálf á mig í þessu. Þetta snýst og af því að Helgi Hlynur, sveitarstjórnarfulltrúinn, ég sagði, gleymdi að segja ávarpa forseti hérna áðan og aðra fundamenn gerir það hér með. Hvar var ég? Jú, ég var hérna einhvers staðar og var hálf týndur í þessu en þetta snýst lýðræði. Jú, ég get örugglega bara að kalla þenn varamann og varamann hér og þar. Sætni við óréttlætið. Láti óréttlætið bara uppganga. Mér er hugsað til þeirra sveitarstjórnarmanna í öðrum sveitarfélögum sem eiga eftir að lenda í svipuðu. Verða ekki eins heppnir eins og ég, eru kannski ungi menn, standa ekki alltaf vel fjárhagslega til að standa í svona stríði eins og ég. Þeir eru bara látið minnipokan, sætta sig á óréttlætið, kalla en varamenn, láta þagga sig niður. Og ég er á móti að þessi þagga niður í fólki. Ég er á móti því.
Og ég stend hér upp fyrir lýðræðið og frelsi í landinu. Málfrelsi. Ég vil síðan að lesa þessa bókun og ætla svo ekki að hafa frekara orð þetta. Þetta mál er á leið, ég ætla eins og að tilkynna einhver það, að þetta mál er á leiðinni í æðra stjórnsýslu stig, eða dómstig, hvað það kalla það, og fer alla leið. Þess að ég er hæfur. Og ég mun sigra í þessu máli. Guð er með mér. Það sigrar engin Guð. Og bókunni er svohljóðandi: enn og aftur er reynt að gera mig vanhæfan í umræðu ákvarðanatöku leiðarvalsmálið. Þetta er gert þrátt fyrir það að innviðaráðherra hefur skotið sér undan að kveða upp úrskurð vanhæfi mitt eins og hann var beðinn í stjórnsýslukæru minni dagsettur 10. október 2022. Áður hafði ráðherra kveðið upp úrskurð við stjórnsýslukæru minni dagsettur 3. ágúst 2022 þar sem kemur fram að tilhæfulaust hafi verið að vísa mér út af byggðarráðsfundi í júlí 2022 á grundvelli meints vanhæfis. Í seinni stjórnsýslukæru minni var ráðuneytið aðeins við beiðni minni að framkvæma frumkvæðisathugun á stjórnsýslu Múlaþings sem ráðherra birti niðurstöðu úr 16. janúar síðastliðinn. Var að ræða 13 síðna leiðbeiningar og sjónarmið ráðuneytisins þar sem kemur meðal annars fram að eðli hagsmuna þarf að vera þess áttar að almennt sé hætta á að ómálefnaleg sjónarmið geti haft áhrif á ákvörðun máls. Ef ráðherra getur ekki kveðið upp úrskurð vanhæfi mitt, hvernig getur sveitarstjórn Múlaþings þá gert það, meðan æðra stjórnvaldsstig eða dómstól hefur ekki kveðið upp úrskurð? Í ofanálag hefur enginn enn geta sýnt fram á að ég hafi ómálefnaleg sjónarmið í máli þessu eins og þarf til samkvæmt áðurnefndu áliti innviðaráðuneytisins. Það er svo að þau sem hér greiða atkvæði með ætlun vanhæfi mínu hunsa leiðbeiningar ráðuneytisins þrátt fyrir að í lokaorðum álitsins standi bendi ráðuneyti sveitarfélagana á að kynna sér þau sjónarmið sem rakin hafa verið í álitinu. Og ég ætla bara að skjóta inn í að þakka sveitarstjórnar fulltrúa Helga Hlín að hafa þó sett tíma í það að kynna sér það. Held áfram, þá vekur það furðu að hér vill fólk kjósa mig vanhæfan í þessu máli á meðan sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Ásgrímsson, sem var hér uppi í pontu áðan, innskot, var kosinn hæfur í 2 síðastliðnum sveitarstjórnarfundum til að fjalla byggðakvóta annars vegar og strandveiðar hins vegar. Þetta gerist þrátt fyrir það að Helgi Ásgrímsson vekti máls á hugsanlegu vanhæfi sínu í báðum tilfellum og vekti sérstaklega athygli á að meginhluti tekna hans kæmi af strandveiðum á svæði C þegar best hafi látið. Því líka hagsmuni á ég enga á leiðarvali frá Fjarðarheiðargöngum en samt ætla sama fólk að kjósa mig vanhæfan. Enn fremur er ljóst orðið að málflutningur minn í samræmi við vilja meirihluta íbúa Fljótsdalshéraðs ef marka má niðurstöðu nýlegrar skoðanakönnunar þar sem fram er komið að nær 2/3 hlutar íbúa á héraði eru andsnúnir vali suðurleiðar á vegum meirihluta sveitarstjórnar að teknu tillit, það er að segja innan sviga, að teknu tillit til þeirra sem afstöðu tóku eingöngu. Þetta er bókunin, hún fer svona: ég kvað ekki inn varamann hér eins og forseti var að tala vegna þess að ég trúi á heilbrigða skynsemi fólks, að ég verði ekki kosinn vanhæfur hér og ég biðla til hvers og eins að hugsa gang sinn vel í þessu máli vegna þess að verði ég kosinn vanhæfur hér þá mun málið allt falla og ég mun krefjast endurupptöku þess frá byrjun hvað þessar skipulagstillögu varðar þegar úrskurður kemur endanlega frá stjórnvaldi sem væntanlega sveitarstjórn verði þá loksins að hlusta á. Ég trúi ekki að menn ætla að gera það. En ég skil líka alveg klípuna sem er komin í vegna þess að ef við kjósum í hæfan þá munum náttúrulega líka koma hér upp í pontu og krefast þess að það sem þegar er gert í þessu máli að það verði gert ógilt. En svona er þetta
Verði það hins vegar úr að ég verði kosin vanhæfur, sem ég bara trú ekki, þá bið ég fundarhlé til þess að kveða inn varamann. Takk fyrir. Takk fyrir það, Þröstur. Fleiri sem vilja kveða sér hljóðs? Eyþór Stefánsson, gjör svo vel. Frú forseti og aðrir fundamenn, ég hef lesið þessa setningu sem oft er vísað í hérna aftur og aftur og það er ég skil hana öðruvísi en sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson og ég les hana hér einu sinni enn. Eðli hagsmuna þarf að vera á þess áttar að almennt sé hætta á að ómálefnaleg sjónarmið geti haft áhrif á ákvörðun máls. Og það er þessi viðtengingarháttur sem er þarna, geti, sem veldur því að ég ætla að greiða atkvæði með vanhæfi hans. Ég held hins vegar ekki að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson sé með ómálefnaleg sjónarmið, en þar sem að hins vegar, eins og þetta er orðað, væri þetta orðað þannig að sé almennt hætta á ómálefnaleg sjónarmið hafi áhrif á ákvörðun máls, þá tæki ég fullum fetum undir margt sem að kemur fram í máli Þrastar Jónssonar, sveitarstjórnarfulltrúa, en það stendur geti haft áhrif á ákvörðun máls. Og eftir samtal við lögfræðingasambandsins og fleiri, þá er það með, það er allavega engin gleði sem fylgir því að kjósa Þröst Jónsson vanhæfan og það er sannarlega ekki af því að mér finnist að þessar skoðanir eigi ekki að heyrast. Takk fyrir það. Ef það er ekki fleiri sem vilja kveða sér hljóðs, þá er ég sem að loka mælendaskrá og bera upp vanhæfi Þrastar Jónssonar til atkvæðagreiðslu. Þessi greiða atkvæði með vanhæfi Þrastar Jónssonar með að gefa merki með handauppréttingu. Þessi greiða atkvæði á móti vanhæfi Þrastar Jónssonar gefa merki með handauppréttingu. Takk fyrir það. Þá gef ég forseta aftur stjórn fundar. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hafði óskað eftir fundarhlé til að kalla inn varamann. Ég ætla að taka það til afgreiðslu umræðulaust. Þeir sem að samþykkja fundarhlé til þess að kalla inn varamann, rétt upp hönd. Má sjá þeir sem að samþykkja fundarhlé, rétt upp hönd. Það er kannski alveg rétt með ábendinga velta fyrir sig hvað það er langt eða það er ekki 2-3 tíma. Já. Tillagan er að það verði farið í fundarhlé til að kalla inn varamann. Ég bið kannski bara þriðja forseta að taka við og forseti hyggst taka til máls. Ég býð þá Jóni Benjónsdóttur, sveitarstjórnarfulltrúa, að taka til máls. Ég held þess að opna þá bara mælendaskrá undir þeim lið hvort að við teljum rétt að hafa fundarhlé eða ekki. Ég ætla að koma hér upp og segja að ég sé ekki ástæðu til þess að hafa fundarhlé né færa til liði og það er af þeirri einföldu ástæðu að ég sendi póst á sveitarstjórnarfulltrúa Þröst á föstudaginn og gerði honum það ljóst að þessi staða myndi geta komið upp. Ég sendi annan póst á mánudaginn þar sem ég ítrekaði þá ábendingu mína og sendi einni á fyrsta varamann miðflokksins, þannig að miðflokknum ætti þetta að vera full ljóst. Ég til að hér sé verið að tefja og lengja mál og það sé ástæðulausu. Miðflokkurinn ætti að vera full meðvitaður það þessi aðstæða kemur upp, enda hefur sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson verið vanhæfur undir nákvæmlega þessu máli áður. Auk þess sem að póstar hafa farið á milli og þeim verið gerð grein fyrir því. Þannig að ég ætla að leggja til að málinu að veri hvorki tekið fundarhlé, nýja málinu verið frestað. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá
bið ég forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það og það er opin mælendaskrá undir spurningunni hvort það hægt sé að halda fundarhlé svo Miðflokkurinn geti kallað en varamann. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Frú forseti og fundafólk, ég heyrði fyrirspurn sem að sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason var að bera hérna upp, ekki í pontu hérna rétt áðan sem mér fannst nokkuð góð, hvort það væri ekki í lagi að fresta liðnum þar til síðar á fundinum ef að það væri boðaður til varamaður svo tækjum við hann á dagskrá þegar varamaðurinn kemur. Það ætti ekki að tefja fundin nema litlu leyti. Þetta er til það? Já. All right. Viltu að ég segi það formulega en ekki? Nei, ég er að túlka orðin, það er þín tillaga sem sé hér. Ok, þá skulum við, eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum leið. Þá skulum við fyrst taka til afgreiðslu beiðni Þrastar fundarhlé til að taka inn varamann. Það er spurning til hans Eyþórs nær eiginlega lengra, þannig að spurning við tökum hana fyrst. Þannig að til að Eyþórs er að hafa fundarhlé til að kalla inn varamann og liðurum verður tekið fyrir þegar að varamaðurinn kemur í hús. Þeir sem eru samþykkir því rétt upp hönd. Ekki fundarhlé? Nei, ekki fundarhlé, þess að málinu verði frestað. Það verði ekki fundarhlé, málinu verði frestað og það verði tekið til afgreiðslu þegar að varamaður Miðflokksins kemst í hús. Já, að því gefna það sé innan einhverja skynsamlega marka, hvernig það gerist? Einmitt. Það lítur að vera fyrir lokafund, bara ekki rétt. All right. Þeir sem eru samþykkir því að fresta máli til afgreiðslu þar til varamaður Miðflokksins kemst í hús, rétt upp hönd. Það eru 2 atkvæði, þeir sem eru á móti því, rétt upp hönd. Tillagan er felld og þá stendur eftir tillaga Þrastar fundarhlé til að kalla inn varamann. Þeir sem eru samþykkir því, rétt upp hönd. 3 atkvæði og þeir sem að 4, 5 og þeir sem eru mótfallin fundarhlé, rétt upp hönd. 2, 4, 5. Það er jafnt. 6. Hverju voru á móti fundarhlé, rétt upp hönd? 2, 4, 6. Við höldum þá áfram dagskrá og Þröstur Jónsson víkur úr sal á meðan mál nr. 7 aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshérað er tekið til afgreiðslu. Þá erum við í lið nr. 7, fyrirliggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 7. mars 2023, þar sem tillaga breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 fyrir Fjarðarheiðargöng var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2020 fyrir Fjarðarheiðargöng verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Forseti hyggst taka til máls við upphaf liðar og biður 3. forseta að taka við stjórn fundarins. Hildur. Það hefur vinna með þér. Eyþór sveitarstjórnarfulltrúi Jóni Brynjólfsdóttir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Fyrir liggur tillaga nánar útfærða suðurleið sem er hér til að fara í auglýsingu og kynningu og það er alveg óhætt að segja að Vegagerðin hafi unnið vinnuna sína og ég tel að þessi útfærsla á suðurleiðinni sé bæði gæfuleg og vel unnin og mér langaði bara aðeins að fylgja henni hér á hlaði. Mér langaði bara svona helst líka tæpa á því að það var samþykkt umhverfis- og framkvæmdaráði að taka að vísa sér þetta útfærslu á nýrri tengingu Borgarfjarðarvegur Melsholt til gerðar nýs aðalskipulags. Það er að segja, sú
Sú vegtenging sem nú inn á aðalskipulagi sem tók mið af því að gangnamurinn væri við Steinholt, hann liggur í raun og veru beint niður á Melshorn og við teljum að sú lína mun aldrei verða og sé í raun og veru óraunhæf og komi aldrei til og þar af leiðandi var því vísað til gerðar nýs aðalskipulags að finna út hvernig leið og liggja að verði á Borgarfjarðarvegi svo að það geti komið með tengingu Melshorn. Og mér langaði bara að gera aðeins grein fyrir því, ég held að það verði bara, gæti orðið mikið gæfuskref að útfæra það þar. Síðan langaði mig að upplýsa að ég hef, og við höfum óskað eftir því við Vegagerðina, að haldin verði samskonar fundur Fjarðarheiðargöng eins og gert var Öxi, þar sem við fáum góða kynningu á bæði hvernig staða á hönnun og veglínum og ástæðum þess sem Vegagerðin leggur fram í sínu leiðavali og sinni vinnu. Þannig að ég held að það geti orðið okkur til mikillar góða að fá upplýsingar það og það margt gott við suðurleiðina og ég skil það vel að margir telja norðurleiðina fýsilegan kost en það var nú ekkit alveg einsýnt það hvort norður eða suðurleiðin væri heppilegri og það enginn að segja að norðurleiðin hefði verið eitthvað hræðilega slæm en þetta bara, þarna kom leiðaval Vegagerðarinnar í ljós í umhverfismati. Og þar að leiðandi erum við að vinna áfram á þeirri forsendu og ég get bara sagt að mér lýst afskaplega vel á suðurleiðinu og ég hlakka bara til að fá frekar upplýsingar frá Vegagerðinni á opnum íbúafundi og vonast til þess að það getur orðið bara fljótlega. Takk fyrir. Takk fyrir það og bið ég forseta að taka aftur stjórnfundar. Takk fyrir það. Ívar Karl Hafleifsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Fórsetari fundarmenn, ég held að svo vinna sem hefur lögð í leiðavalið eftir að umhverfismatsskýrslan kom fram hafi verið mjög góð. Það var ljóst að menn voru ekkert allir kannski sammála öllu og það voru ákveðnar breytingar og svona athugasemdir gerðar með þess að við þá suðu vegluna sem Vegagerðin lagði til og niðurstöður þeirri vinnu einfaldlega það að ný veglína orðin bara mjög vel heppnuð finnst mér. Við höfum svona tekið þessi afmarkar sem voru á henni sem snýr á umhverfi og ýmsum öðrum, þrengingu að þéttbýlinu og svona hafa verið uppfærður og þetta var ekkert við einu, þetta var bara allir í sveistöndum komið að þessari vinnu og sérstaklega kannski þeir sem ekki eru hérna, ekki fulltrúar hérna núna, má bara þakka þeim fyrir það þegar við vorum að vinna þetta, komið frá þeim athugasemdum sem var bara brugðist við á mörgu leyti, en ég held að það sé nauðsynlegt þeim við núna, sérstaklega ljósi kannski skoðan okkur annað að nú erum við vonandi komið með endanlega veglinu suðurlegar og getum þar alveg fara að kynna hana. Þetta hefur verið erfitt að niðurstöður umhverfismatsskýrslana eru ótrúlega skýrar þegar snýr að hagsmunum þá fyrir íbúana, bæði öryggi styttingar eru atriði sem skipta aldrei miklu máli og það einfaldlega skorar suðurleið með áframhaldandi tengingum miðleiðina mun betur og ég held þessi bara mjög mikilvægt að við fáum góðan upplýsingafund, líka bara að koma réttum svona upplýsingum til fólks og hvað liggur hér á bakvið þessu mati. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson hefur lokið máli sínu, eru fleiri sem vilja taka til máls. Einar Már Guðmundsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel og eftir honum Hildur Þórisdóttir. Já, forseti, gott fundað fólk. Ég ætla að viðurkenna það hér og nú að lengi vel þá hafði ég einmitt efasemdir það hvor leiðin væri betri. Það lá alltaf fyrir mínum huga að miðleið var ekki valkostur og lengi vel var ég mjög hrifinn á norðurleiðinni en svo setti ég mig inn í málið, er búinn að lesa þessa löngu skýrslu, það tók sinn tíma og hugsanlega var það á kostnað náms míns en það verður ekki skemmt fyrir mér hingað til þannig að vonandi verður það ekki þannig í framtíðinni heldur en eins og hefur verið farið margoft yfir og ég ætla ekki að endurtaka þá eru alveg margir kostir sem fylgja suðurleiðinni og hún betri heldur en norðurleiðin að því leytinu til að við fáum til dæmis möguleikan á því að hafa þessa tengingu við innanlandsvæðið þá þarna sunnan meiri bænum og þá getum við losna við þá trukkuumferðina af faraldsbrut inn á innanlandsvæðið svo fáum við líka möguleika fleiri eða svona kannski að mínum mati álitlegri möguleika á því að tengja nýju suðurleiðina þá við framtíðar Lagarfljótsbrú og svo má ekki heldur gleyma því að eftir því sem ég best veit og mér skilst að með þessari svokölluðu nýju suðurlínu eða suðurleið þá þurfum við ekki að fella eina einustu blæösp sem að við getum varla fallist á að sé annað heldur en bara mjög gott. Þannig að ég
mun styðja þessa aðalskipulagsbreytingu og vona að aðrir geri það sama. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti fundarmenn. Einar er svo sem búin að telja upp svona mikið af því sem ég ætlaði að segja. Ég fagna þessari nýju suðurleið þar sem að þeir gagnrýnispunktar sem hafa komið fram hvað varðar blæjuspuna eru leystir og það er vel. Mér langaði hins vegar að koma henni upp til þess að fagna þess sérstaklega að það eigi að halda íbúafund með Vegagerðinni til þess að kynna þessar áætlanir betur, kosti og galla norður og suðurleiðar, og ég tel að það sé ekki vanþörf á því í ljósi niðurstöðu könnunar Gallup þar sem að mikill meirihluti íbúa hér á héraði valdi norðurleið. Þannig ég held að sé full þörf á frekara samtali og upplýsingagjöf. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls þessu leið? Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti og fundarmenn, ég getum tekið bara undir allt sem hefur komið fram hérna í umræðinu og kannski sérstaklega vekja athygli á sem eru auðvitað fagnaðarefni í þessu fyrir utan þess að þjóðhagslega ávinningu og annað þessi öryggismál að það er einfallega minna landi rutt undir veg með þessari styttingu og í það sem var reifað í umhverfismatinu og síðan áliti skipulagsstofnunar sýndi hvað við erum að eiga við oft viðkvæmt land hérna á héraði þegar það kemur að því að fara í mannvirkjagerð. Þannig ég tel að þessi fagnaðarefni þarna er sem sagt minna land undir og síðan hitt líka að þarna er ákveðið mótvægi með þessari nýju suðurleið gagnvart því að það dregur ennþá meira úr þessum umhverfisáhrifum. Og ég held að það skipti máli, við sáum álit skipulagsstofnunar sem að var frekar að mæla með miðleiðinni út af náttúruverndinni, en þarna tel ég að við náum svona ásættanlegri eða kannski mun ásættanlegri leið heldur en að upphaflega suðurleiðina og einni norðurleiðin. En síðan áður þetta allt hitt við hvað varðar þessi öryggismál og veginn, og ég held líka legan, og ég held að það sé að sína sig eftir því sem að skoða þetta oftar, að lega vegar í gagvart byggðinni og gagvart öðrum samgöngum og sem sagt nálæðin inn á Miðausturlandi er ávinningur af þessari leið samanborið við aðra kosti sem voru í umhverfismatinu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Frú forseti og annað fundarfólk. Ég finn það nú þegar að nálgast að taka þetta ákvörðun að ég var miklu hrifnari af norðurleiðinni en ég hefði gert mig grein fyrir. Og upprunalega klúðrið, ef að svo mætti orðið komast í þessu öllu saman, án þess að ég hafi sett mig djúpt inn í það, var þegar að menn færðu gangnamunan í veðravítið á Dalhúsum. En ég treysti því að það sé hins vegar menn hafi haft fyrir því málefnalega og góð rök. En ef að munnin væri við Steinholt, þar sem að ég taldi hann alltaf eiga heima, þá væri við náttúrulega ekkert að velta fyrir okkur norður eða suðurleið, þá væri bara verið að fara norðurleið. Hins vegar, eftir því sem hefur liðið á málið og maður hefur kynnt sér það, þá finnst mér ég ekki hafa á sanngjarnan hátt geta rakið það af hverju mín persónulega skoðun var betri en það sem að Vegagerðin var að segja. Og þegar að Vegagerðin er búin að leggja vinnu og kynna skýrslu, þá get ég allavega ekki sagt bara já, ég er bara samt á norðurleið af því að þetta og hitt, þegar að fagfólk er búið að benda á ýmsa kosti suðurleiðar. En ég reikna með að ég ætla að sitja hjá við atkvæðagreiðslu vegna þessa. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásbjörnsson, gjörðu svo vel.
Forseti, setjastjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson kom nú inn á mikið af því sem ég ætla að segja. Að ég var svona í hjarta mínu dálítið mikið á Norðurleið. Hún líka nær Borgarfirði. Það getur vel verið að það hafi spilað inn í. Þessi útfærsla sem við erum að sjá núna, þetta er 3. útfærslan. Hún er skást í mínum huga og í sjálfu sér erum við dálítið að bera saman epli á hefsinu, sko, fyrstu og svo þessa. Já, ég held að það hafi verið vont, en það er þá, þetta er sögulegt, sko, við erum að fara í söguna. Ég held að það hafi verið vont að færa gangnamönnun upp í dalveðrin og við höfum eftir að fá að finna fyrir því einhvern tímann, en það er ákvörðun sem er búið að taka áður og ég meina, ég hef ekki greitt atkvæði með Norðurleið hingað til því að ég óttast að það myndi fresta göngum. Þannig að það er aldrei það miklir hagsmunir í mínum huga að það megi hætta á það. Þannig að ég ætla að sitja hjá. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum leið. Svo er ekki, þá ætlum við að taka tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkið tillögunni réttu bönd. Það er samþykkt með 7 atkvæðum. Þessi sitja hjá. Það eru 3 atkvæði. Þá erum við komin í lið númer 8 og þetta kallar sveitarstjórnarfulltrúi Þröst Jónsson aftur inn. Ásson og Eyþór sátu hjá. Þá erum við komin í lið nummer 8, aðalskipulagsbreyting Egilsstaðir miðbær. Fyrir ykkur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023 þar sem tillaga að breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2020 fyrir miðbæ Egilsstaða var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga að breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2020 fyrir miðbæ Egilsstaða verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhverju vilja taka til máls. Svo er ekki, þá ber ég tillöguna upp. Þeir sem eru samþykkir réttu bönd. Fyrirgeðu, ætlar að taka til máls? Já, fyrirgeðu, þá skulum við bara Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, ætlar að taka til máls, gjör svo vel. Já, forseti, annað fundafólk. Ég er okkarlega hrifinn af þessu nýja aðalskipulagi að öllu leyti. Ég eins og þar las yfir athugasemdirnar sem þar hafa komið fram. Það er að fyrsta lagi að skipulagsstofnun gerir athugasemdir 2 að forsendur varðandi íbúðaþróun og uppbyggingu íbúða, skipulagsstofnun gerir athugasemdir við það að þarna talað að það séu fleiri íbúðir í rauninni en mannfjöldaþróun spáir fyrir og hin athugasemdin mikilvægt að hafa samráð við alla hagsmunaaðila á svæðinu í skipulagsferlinu. Síðan gerir Vegagerðin í rauninni ekki athugasemd, gerir samt athugasemd, merkilegt nótt, að hún
talar að það þarf að huga að vegtengingum við þjóðveginn og það hlýtur að þurfa að athuga það vel vegna þess að ef menn ætla að fara með þessa suðurleið úr göngum þá þurfa menn væntanlega hringtorg niður við Egilsstaði og ekki menn að taka umferðina úr miðbænum þannig að ég vildi aðeins koma að því að Vegagerðin hefur þarna ákveðnar áhyggjur af rauninni eigin klúðri, ef svo má segja, það að þessari blessuðu suðurleið sem hún velur og sveitarstjórn hér étur upp eftir henni og skoðað. En ef að forseti framkvæmdaráðs sem jafnframt forseti sveitarstjórnar geti aðeins tekið á þessu með athugasemd skipulagsstofnunar varðandi íbúaþróunina, hvort þetta sé eitthvað ágefni og eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Það sé þessi fyrir athugasemd. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Forseti hyggst taka til máls og biður þriðja forsetann að taka við stjórn fundarins. Ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúi Jóni Brynjarsdóttur að taka til máls. Takk fyrir það. Ég ætla að svara sveitarstjórnarfulltrúi Þrösti Jónssoni varðandi forsetufjölda íbúða. Já, þetta er dálítið athugavert, eða svolítið svona áhugaverð athugasemd sem kemur þarna frá Skipulagsstofnun. Þessi fjölgun á íbúum í miðbænum tengist náttúrulega þeirri uppbyggingu sem eldri borgarar eru að huga að og ætla að byggja þar raun og veru meira magn, sérstaklega á einstaka lóð sem er innan miðbæjarskipulagsins og af því að hún mun hýsa fleiri íbúðir þá kemur þetta til. Ég veit ekki hvort að þetta verði kannski í raun og veru, hvort þetta hafi nokkuð sérstakt hvort þetta sé nokkuð sérstakt áhyggju efni, ég er ekki endilega viss það, en ég held að það sé ágætt að við skoðum það bara raun og veru þegar við vinnum málið áfram, við erum náttúrulega búin að koma því á framfæri, það þarf að vera gert ráð fyrir þeim hæðafjölda sem að fjallað hjá eldri borgurum, að húsi rúmist innan þess skipulags. Þetta var náttúrulega mjög áhugavert að við skildum lenda í því að vera með inn í aðalskipulagi, það mætti ekki vera íbúabyggð í miðbænum en vera síðan með samþykkt deiliskipulag fyrir miðbæn sem gerði ráð fyrir því að þar væri íbúabyggð. Þannig að það er kannski ýmislegt sem hefur kannski ekki alveg gengið nógu vel hjá mörgum, bæði sveitarfélaginu og Skipulagsstofnun. En ég held að ég ætti kannski ekki að hafa miklar áhyggjur af þessu. Íbúafjöldaspár eru uppfærðar eins og við vitum og við höfum verið að nota þær í húsnæðisáætlunum okkar og ég held að það sé alveg óhætt að segja að þessi viðbót í miðbæinn eins og gert ráð fyrir þarna sé bara kærkomin viðbót innan og þegar marka sem að bara sárvantar fleiri íbúðir. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá býð ég forseta að taka aftur við stjórn fundar og Eyþóri Stefánssyni sveitarstjórnarfulltrúa að taka til máls. Frú forseti og annað fundafólk, ég ætlaði nú ekkert að taka til máls undir þessu lið, en þessi athugasemd frá Skipulagsstofnun, hún bara gerir mig reiðan. Mér finnst þetta algjörlega galið að í þessu umhverfi sem við búum við á Austurlandi og bara Íslandi svo til, það vantar allstaðar íbúðir og þá hefur verið að setja ofan í sveitarfélag fyrir að skipuleggja íbúðir eftir fleiri en þarf. Þetta er algjör þvæla og hvað þá að gera í sveitarfélagum þar sem er gert ráð fyrir neikvæðri íbúðaþróun á þá bara að má bara þá ekki skipuleggja þar lóðir. Þetta er algjör þvæla. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu, eru fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, annað gott fundafólk. Við ætlum að byrja á því að beðast afsökunar þarna. Ég reiddist hér áðan á fundi sem mér ekki til sóma og ég beðist afsökunar því. En það var akkúrat þetta sem ég vildi fá fram, ég segi mikið, en það var akkúrat þetta, hvað mönnum fyndist þetta nákvæmlega. Og Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, kom inn akkúrat með það sem ég ætlaði kannski að segja það. Þetta er algjör þvæla. Þetta sýnir það
hvað við þurfum oft að vera á varðbergi gagnvart stofnanaveldinu fyrir sunnan. Og við þurfum að taka sjálfstæðar ákvarðanir og láta ekki hafa allt og mikil áhrif á okkur. Og ég þarf nú alltaf að nefna það er annað afl hér eða önnur stofnun sem gerir það, leggur hlutina fyrir okkur og við étum það upp eftir henni, en það er Vegagerðin. Ég þarf náttúrulega ekki að nefna hvað ég á við þar, en ég held að það viti það flestir. Og við þurfum að vera á varðbergi að taka sjálfstæðar ákvarðanir, byggðar á okkar sannfæringu, eigin sannfæringu, heimamanna. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Er fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, það eru fundarmenn. Þröstur maður að meira að biðjast afsökunar og hafa hoppað upp á sér og ég vona að Eyþór gerir það bara líka í framhaldinu. En ég er sammála því að það er náttúrulega, ég veit ekki hvað við hefum þátt að vera að gera í sveitarstjórn og Borgarfirði, að taka íbúðir út af skipulagi bara árlega því að það var neikvæð íbúðaþróun til þess að fara eftir kríteríum stofnanarstöður í Reykjavík. Þannig að ég er algjörlega sammála því að það er bara fráleitt að við mögum ekki skipulegja lóðir af því að computer says no. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir tillögunni rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nr. 9, aðalskipulagsbreyting efnistaka í Skaganámu. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023 þar sem tillaga að breyting á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar 2010 til 2030 fyrir stækkun Skaganámu var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykki sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga að breyting á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar 2010 til 2030 fyrir stækkun Skaganámu verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vilja taka til máls. Svo er ekki, þá ber ég tillöguna upp. Þeir sem eru samþykki tillögunni rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða, verið þá komin í lið nr. 10. Aðalskipulagsbreyting Borgarfjörður, þéttbýli og efnisnáma í Fjarðará. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023 þar sem tillaga að breyting á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps 2004 til 2016 fyrir þéttbýli og efnisnáma í Fjarðará var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykki sveitarstjórn Múlaþings fyrirliggjandi tillögu að breyting á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps 2004 til 2016 fyrir þéttbýli og efnisnáma í Fjarðará og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vill taka til máls. Svo er ekki, þá ber ég tillöguna upp. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið nr. 11, aðalskipulagsbreyting Flatir, Hlíðarhús, efnisnámur. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023 þar sem tillaga að breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2020 varðandi efnisnámur var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykki sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga að breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2020 þar sem efnisnámi með Flatir og í landi Hlíðarhúsa verði bættin á gildandi skipulag sem óverulegri breytingu samanber 2. málsgrein 37. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Þeir sem eru samþykki tillögu, ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Byrjum á því. Er einhverju sem vilja tjá sig um það? Svo er ekki, þá ber ég tillöguna. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Þá erum við komin að máli nr. 12. Niðurrif brúar við Gilsá í Skriðdal erindi. Fyrir liggur svar Vegagerðarinnar varðandi fyrirspurn sveitarstjórnar möguleika þess að brúin yfir Gilsá frá 1957 fái að standa. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Í ljósi þess kemur fram í svari Vegagerðarinnar að til greina komi að Gilsábrú frá 1957 fá að standa ef sveitarfélagið tilbúið að taka brúna til eignar og viðhalds til framtíðar framkvæmda og umhverfismálastjóra falið að láta leggja mat á þann mögulega kostnað sem slíkt eignarhald gæti haft í för með sér fyrir sveitarfélagið. Niðurstaða liggur fyrir verði máli lagt fyrir byggðaráð til afgreiðslu.
og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vill taka til máls. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, gott fundafólk. Með þessa blessuðu brýr. Ég geri mér nú sérstaklega ferð þarna eitthvað, bara til að skoða þetta. Og en að bara myndaði með skoðun á staðnum á því. Þar, ég hef svo verið fylgjandi að þetta verið aðtugað, alltilega aðtugað þetta, en þessi gamla brú, hún er alveg onni nýju brúni. Hún er ljót, þetta er venjuleg gamaldags einbreið brú og þarna er greiðalega fallegt gil, náttúruvætti, og neðar í gilinu er síðan enn eldri brú sem ég kann nú ekki skila á hvað er gömul, en merkilegt nokk eins og eldri mannvirki eru oft, þá eru fallegir en nútíma mannvirkin. Ég teldi alveg nóg svona upp frá því að nota þetta sem svona útsýnistað fyrir gilið eða hvað mann er að hugsa, að semst elsta brúin fengi að halda sér. En þessi gamla þarna sem er semst núna að ljúka starfstöfum sínum að hún má fara fyrir mér og vel það vegna þess að mér finnst hún lítir á þessum fallega stað. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið málsinu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forseti, fundamenn. Ég get ekki sett í þessu ósammála þessu því að það er ljóst að Vegagerðin, hún annast elstu brúna sem er frá 1908 og talið mjög sérstök því hún er, að ég man rétt, smíðuð, burðarverkið er smíðuð hérna á Íslandi held ég, járnavirkið, og Vegagerðin heldur henni við. Þeir hafa sagt þetta ekki halda við hinni brúni en það sé hún eins og segir, þetta er bara venjuleg brú og það eru tildaldar margar svona einbreiðar og við erum svo sem reyna að fakka þeim. Þannig að ég held að sé ekki að það sé sveitarfélagið að taka svo mikið kostnað við þetta. Ég held að við, hvað þessum kostnaðir það má alltaf kannski velta því eitthvað fyrir sér en ég held að tilgangurinn sé bara mjög takmarkaður. Þannig að ég held að sé kannski ekki, ég mun alveg samþykkja þessa bókun, en ég er bara svona ákveðin varnagli því, ég held að hann sé það ekki sem okkar hlutverk sveitarfélagsins að halda við einhverjum milligömlum brúnum þangað til að verði kannski eitthvað merkilegar. En þetta er svona, ég veit ekki hvað að segja þetta, það væri kannski eitthvað annað, einhver hefði landeigendur, einhver myndi vilja fá notun á brúnni og halda henni þá sjálfur, bera sjálfur ábyrgð á henni, en þetta virðist eins og þetta virðist einhverjum með hugmyndur að gera eitthvað, enginn vill endilega gera neitt og þá er það komið á sveitarfélagi hvort við viljum ekki gera það. Og ég er alls ekki spennt fyrir því, takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafliðason lokið málsinu, fleiri sem vilja taka til máls. Svo er ekki, við tökum þá tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykki tillöguna réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í liðnum. Nei, fyrirgefðu. Afsakið, réttu upp hönd þeir sem eru samþykki tillögunni. Já. Og þeir sem eru á móti. Það er eitt atkvæði. Við erum þá komin í lið nr. 13, samþykkt umgengni og þrifnað utanhúss í Múlaþingi. Fyrir liggja drög að sameiginlegri samþykkt sveitarfélaga á starfssvæði Heilbrigðiseftirlits Austurlands til síðari umræðu í sveitarstjórn Múlaþings. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir við síðari umræðu í samræmi við 18. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 fyrirliggjandi drög að sameiginlegri samþykkt sveitarfélaga á starfssvæði Heilbrigðiseftirlits Austurlands umgengni og þrifnað utanhúss. Verkefnisstjóra umhverfismála falið að sjá til þess að samþykktin verði virkjuð. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vill taka til máls. Eva Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forseti, fundamenn, ég held að ég fagna þessu að þetta sé komið í svona þetta formfasta ferli við náum að afgreiða þetta frá okkur og ég held að sé líka mjög mikið við förum þetta eftir því að þetta svo sem bara, þarna eru alls konar greinar og annað, hvað má og má ekki, hvað má geyma af óskráðum bílum, tækjum og annað og ég held að bara mjög mikilvægt að sveitarfélagið reyna að virka íbúana til að reyna aðeins að taka til í kringum því að það er nú loða við ekki bara kannski hérna á Egilsstöðum eða Fellabæ eða bara einhverjum einasta kjarna í Múlaþingi er svona ákveðið metnaleysi bæði hjá einstaklingum og fyrirtækjum í ásýnd og ég vona bara með samþykkt þessarar regluna að við munum ekki bara samþykkja að það verður líka framfylgt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafliðason lokið málsinu, fleiri sem vilja taka til máls þessum lið.
Svo er ekki. Ég tek þá tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir réttu upp hönd. Það er samþykkt. Með 10 atkvæðum, það vantar 1 sveitarstjórnarfulltrúa. Já. Við erum hér í lið númer 13. Tóka við augnalok, augnablik. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 14. Samþykkt fiðurfé utan landbúnaðarsvæða í Múlaþingi. Fyrir liggur tillaga að samþykktum fiðurfé utan skipulagðra landbúnaðarsvæða í Múlaþingi til afgreiðslu í sveitarstjórn Múlaþings. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi samþykktum fiðurfé utan landbúnaðarsvæða í Múlaþingi og felur verkefnastjóra umhverfismála að sjá til þess að samþykktin verði virkjuð. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Já, forseti. Já, ég ætla nú ekki að vera með mikið fjarafók út á þessu en engu síður þá finnst mér nú er hlutverkunum svolítið snúið við. Nú er ég hægri meirihluti með gríðarlega forræðishyggju. Ég skil alveg að hænsnaræktin í þéttbýlum, kjörnum og fjölbýlishúsum sé vandamál og vitanlega eiga hanar ekki rétt á sér inn á þéttbýlum svæðum. En ég til dæmis er þeirra gæfi aðnjótandi að fá að passa hænur nágranna mín sem við veturinn. Þær ganga lausar allt árið þegar þær eru úti. Gestum og gangandi til gleði. Þær voru 8 líka í upphafi. Mér finnst þetta bara, þar sem að við erum með mjög misjafnlega þéttbýl svæði innan þéttbýlana í Múlaþingi. Og ef að nágrannar hafa ekkert við það að athuga að hænur gangi lausar eða annar fiðurfénaður, þá skil ég ekki af hverju við þurfum að vera með reglur það að það sé bannað. Ég skil hins vegar alveg að við þurfum að hafa reglur að það sé hægt að taka á því ef að þær eru að angra nágranna. Þannig að ég ætla nú ekki að greiða atkvæði með þessar tillögu. Takk. Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Hásson Mjöld Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Það er ágætt að taka fyrst til máls undir þessum lið hér á þessum fundi, mjög alvarlegt mál. Þrátt fyrir að sitja í umhverfis- og framkvæmdaráði þar sem samþykkt þessi var afgreidd, verði ég í raun að segja að mér finnst illa vegið að fiðurfé og finnst að blessaðar hænunar eigi að vera jafnháar köttum í sveitarfélaginu. Að háværir hanar séu bannaðir skil ég mæta vel, en ég sé ekki að heimakærar hænur sem fá að ganga frjálsar og séu hugsanlega fleiri en 7 séu stórt vandamál. Eins og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur kemur inn á eru aðstæður að auki mjög misjafnar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hásson Mjöld Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu og ég ætla forseti, Ívar Karl Hafleifsson sveitarstjórnarfulltrúi kemur til og síðan hyggst forseti taka til máls. Forsetiðar fundamenn. Það er margt í þessari samþykkt og það er kannski eitt fjöldi sem ég finnst fólk kannski mest vera einblíðin á, en það er í þessu líka bara grein 6 ábyrgð á fóðrun. Það eru sektarákvæði, það er það að menn séu vanrækja dýrin, það er bara eitthvað sem það líka koma fram. Ef þetta sé einhvern hversu margar hænur vera með innan þéttbýlis, þú ekki velti fyrir hvað er eðlilegt eins og með ketti, hvað máttu hafa marga ketti? Við erum alveg með reglur þetta, en svo 7, ég veit ekki hver munurinn að vera með 300 eða 7 eða 10, ég menna þetta er kannski bara, þetta fer þetta kannski eftir starflóðu og eitthvað þannig, en einhvers stað þurfum við klálega að byrja og það verður að vera einhver samþykkt í mínum huga
aðalega bara að taka á því að það sé þá einhver ber ábyrgð á hænunum, og það sé einhver refsaka ef maður sinni því ekki, bara eins og með annað. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Forseti hyggst taka til máls og biður þriðja forseta að taka við stjórn fundarins. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónínu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir. Ég get svo sem alveg tekið undir áhyggjur sveitarstjórnarfulltrúa hér í þessu máli og horfið til þess að einhvers staðar hafi nú verið fólk hvatt til þess að halda hænur og þá hafi lífrænum úrgangi lífrænum úrgangur minnkað umtalsvert og ég hugsa að það var nú bara æskileg staða, hænur eru með góðan ábyrgð og vel hægt að nýta það. Ég held að það sé alveg óhætt að segja að ef það kom upp einhverjar áskoranir varðandi þessa samþykkt, þá sé nú lítið mál að taka hana til endurskoðunar, en það sé þetta eins og Ívar Karl Hafliðason sveitarstjórnarfulltrúi kom hérna inn áðan einhver góður staður til að byrja og síðan getum við þá bara þróa þetta áfram og ég get allavega sagt að fjöldi fugla í mínum huga ekkit endilega aðalatriði. Ég held að við séum nú öll að horfa til þess að það sé frekar verið að horfa til svona umhirðu og svona snirti, hvað ég segja, hversu snirtilegt umhverfi fuglana bæði hvernig þeim líður og líka hvernig öðrum líður með þá. Þannig að ég myndi bara hvetja sem flest að fá sér hænur, þannig að það reynir bara á þessa samþykkt hvort að hún sé góð eða slæm. Þannig að minnka lífrænan úrgang. Takk. Takk fyrir það. Þá bið ég forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir, sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Frú forseti og hana fundafólk, já eins og kemur í ljós þá nú kannski svona einhverju leyti mismunandi hvernig menn horfa á þetta út frá svona sínu nærumhverfi, hvað menn og sko ég velta hans fyrir mér sko nú fengum við heimastjórnar, við erum náttúrulega búin að fá náttúrulega fjallskila samþykktundan og alveg beint í æðenda fjallskilan endalega eðlilegt með það og við fengum til okkar eitthvað samþykkt lausagöngu hrossa eða ég man nú ekki alveg hvað hún hét orðrétt og með hálfkæringi ætla ég að segja eitthvað sem okkur var nokkuð nákvæmlega sama en ég get alveg lofað eitthvað því að heimastjórn Borgarfjarðar, hún hefði haft skoðun á samþykktum fiðurfé og kannski ekki síst af því að heimastjórnarmeðlimur er nú svolítið brenndur af fuglarækt nágranna síns sem situr hér í salnum en gott og vel, ég bara vildi vekja máls á því af hverju, já mér hefði ekki þótt saka að heimastjórnin hefði verið spurðar álits og þá hefði kannski verið hægt að finna einhverja lendingu því að ég dauðsé á eftir hænunni sem Skafti Ottesen þarf að slátra við liðin á helgarlínu sveitarstjórnarfulltrúa Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, aðri fundamenn. Ég sjálfur hef nú löngu verið talinn furðufugl og ber fuglsnafn þannig að ég hlýt nú að styðja félaga mína hænurnar. En mér finnst þetta svolítið svona, þetta hljómar, þetta er komin með hlut sem fer svolítið inn í þetta með það að hver kjarni á að fá að njóta sín og ég geti alveg samþykkt þessar samþykktir hvað Egilsstaðir varðar á nokkurn veginn. En Borgarfjörð Austra, Djúpavogur kannski, ég veit það ekki, en mér finnst að menn eigi svolítið að ráða þessu í kjörnum. Og þá er ég að tala um þessa lausagöng og það sem að hænur eiga við að það lausaganga er ekkert annað en skemmtilega sko. Ég bjó við hænur einu sinni, það voru reyndar hannar en hjá nágranna og það var ekki stórt vandamál. En þetta náttúrulega samspilar við alla lausagöngu yfir höfuð og ég spyr bara einlega sko af hverju frekar lausagöngu katta heldur en hænsna. Ég segi ekki, kettir hafa ákveðin gaman að lausagöngum þeirra en
það er líka vandræði út af fuglalífi og öðru slíku, þannig að ég samþykki þetta ekki, að þetta sé bara yfir línuna að banna lausagöngu hænsna í þéttbýlisstjórn eða hæna heldur. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls? Helgi Hlynur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég væri hér staddur til að bera með sakir ef ég geti það, en það er ekki svo. Hins vegar þá held ég að ég verði hér eftir að biðja Eyþór Stefánsson trúnaði á leiðinni á sveitarstjórnarfundi. En sko, ég er ekki á móti þessu reglum, sko. Þetta er fínt að hafa reglur um það, en þetta er bara, þetta er svona, í alvöru tala, þetta er svolítið svona forræðishyggjulegt. 7 stykki, aldrei mega að vera lausar, þetta er bara, og eins og Jónína kom hérna inn á, ég meina þetta er að snar aukast og þetta er bara ég meina það er borgir út í heimi farin að vera með hænsnabúskap, sko, til þess að fólk geti komið, þetta er svona aðeins í áttina að samfélagssvínum sem er þá svo miklu betri hugmynd. En sko, hænsnabúskapur er bara mjög up to date, sko, bara mjög jákvætt fyrirbrigði, þannig að takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem veru samþykkir tillögunni samþykktu viðurfé rétt upp hönd. Það er samþykkt með 7 atkvæðum. Þeir sem eru á móti 2 og þeir sem sitja hjá 2. Þá erum við komin í lið nummer 15, aðalfundur Hitaveitu Egilsstaða og Fella 2023. Fyrir liggur fundarboð aðalfundar Veitna EHF auk afgreiðslu byggðaráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023. Eftirfarandi tillögur liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings staðfestir afgreiðslu byggðaráðs. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum, einhver vill taka til máls. Svo er ekki, þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nummer 16. Fundagerðir stjórnar samtaka orkusveitafélaga 2023. Fyrir liggur bókun frá fundi byggðaráðs Múlaþings dagsett 28. febrúar 2023 varðandi viðbrögð við áherslum frá stjórn samtaka orkusveitafélaga. Eftirfarandi tillaga liggur frammi. Með vísan til bókun byggðaráðs Múlaþings dagsett 28. febrúar 2023 og stjórnar samtaka stjórnar orkusveitafélaga dagsett 17. febrúar 2023 samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að staldra við í skipulagsmálum mögulega virkjana þar til sanngjörn skipting auðlindarinnar verði fest í lög. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið og forseti hyggst taka til máls og biður þriðja forseta að taka við stjórn fundarins. Bið ég sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu Brynjarsdóttur að taka til máls. Takk fyrir, forseti og annað gott fundarfólk. Ég sit í stjórn samtaka orkusveitafélaga fyrir hönd Múlaþings og það sem að ég held að sé gerast eru bara mjög góðir hlutir af því að það hefur verið og við höfum talað hér fyrir þessum fundi varðandi tekjuskiptingu ríkis og sveitafélaga og það er að sko sveitafélögum hefur fundist skipting varðandi tekjur af orkuiðnaði ekki vera með sanngjörnu móti og það er held í öllum orðið ljóst núna þegar við sjáum með Tagna hjá Landsvirkjun að það er afskaplega lítill hluti sem rennur til sveitafélagana og það er það sem að sveitafélögin eru núna að vinna saman á þeim í gegnum samstarfsnefnd sem var skipuð af stjórn samtaka orkusveitafélaga þar sem að verið að skoða með hvaða móti sveitafélögin telja við eigum að vera fátekjur, hversu mikla tekjur teljum við að þessi sanngjarnt að komi til
Og það var vinnustofa í síðustu viku og ég held að það sé alveg ljóst að sveitarfélögin eru að horfa til nokkra þátta og mér langaði bara að koma aðeins inn á þetta. Við erum náttúrulega fyrsta lagi að tala vindorku og hvernig við sjáum fyrir okkur að tekjur af því að hýsa vindorkuver geti komið til fyrir sveitarfélagana. Hvaða tap hafa sveitarfélög af því að vera með vindorkuver og við vitum að það getur verið gríðarlegt. Fermetrar sem að fara í vindorkuver eru ekki notaðir neitt annað, þeir fara sannarlega flestir upp í loftið en það ekki engu að síður fermetrar. Síðan erum við að tala hvernig eigi að fá sanngjarnar tekjur fyrir vatnsaflsnýtingu. Og við vitum og getum verið sammála því eins og Einar Freyr Guðmundsson, sveitarstjórnarmaður kom inn á hér áðan, að það nú ekki hægt að segja að við fáum sanngjarnar tekjur á Kárahnjúkavirkjun sem sannarlega mjög stór virkjun og virkjanir og stíflunar eru flestar innan Múlaþings eða allar. Síðan það þá hvað varðar jarðvarmann, það vinna sem í gangi, en síðan þá verið að horfa til þess með hvað móti teljum við sanngjarnt. Væri eðlilegt að fá meiri fasteignaskatta af mannvirkjunum sem sannarlega eru nýtt undir þetta, eru þetta sjónræn áhrifasvæði, til dæmis hvað varðar vindorku og hvernig væri hægt að vinna þetta. Ég tel að það sé ákveðin forsenda núna fyrir sveitarfélögin að komast að einhverju niðurstöðu það hvar við teljum að samtalið eigi að vera, á hvaða tekjustofna ættum við að einblína á umfram aðra og hefja síðan samtal við ríkið það hvernig við teljum eðlilegt að þessu sé háttað. Samtali við ríkið algjört grundvallaratriði í því að finna einhverja sanngjarna lausn á því. Ég held ég tali fyrir hönd allra sveitarfélaga þegar ég segi það ekki keppikefli okkar að vera að hlaupa á eftir framlögum jöfnunarsjóðs. Það væri æskilegt að sveitarfélög fái bara tekjur fyrir þá starfsemi sem hýst innan sveitarfélagsins og ef að þær tekjur komið veg fyrir það að maður fór tekjum frá jöfnunarsjóði þá væri það nú ekki slæmt. Það náttúrulega hins vegar ekki tilfellið hjá okkur og ljóst að við þurfum að fá umtalsvert meiri tekjur inn í okkar sveitarfélagi og við ætlum að ná að fara í hressilega innviðauppbyggingu sem við erum öll sammála að sé nauðsynleg og ljósi umræðunar ársreikningin hér áðan þá held ég að við séum öll svolítið smeykum það að innviðauppbyggingin okkar hún gæti dregist verulega langinn sem ekki í takt við það sem við óskuðum okkur við sameiningu. En ég allavega að vinna á þessum vettvangi fyrir hönd sveitarfélagsins í gegnum samtök orkusveitarfélaga og hvet ykkur til að kynna ykkur málið og verð til svara það. En niðurstaðan að þessum samstarfshóp á að vera einhvers konar minnisblað sem við getum notað í samtali við ríkið og ríkisvaldi það hvar við viljum að umræðan sé, hvar við viljum hún sé ekki. Það svona það sem að ég held að sé æskilegt og ég veit að við höfum mismunandi skoðanir á því hvaða leiðir við eigum að nota í því og það bara hollt og eðlilegt að taka þá umræðu núna. Síðan munum við sjá hvort að ríkið komum með einhverja góðar tillögur á móti. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá bið ég forseta að taka aftur við stjórn fundar. Mælendaskrá opin undir þessum lið, sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti fundar fólk, já, þetta gríðarlega stórt mál og ég get algjörlega tekið undir það að það skringilegt að við höfum engar tekjur af þeim virkjunum sem hér eru innan sveitarfélagsins. En ég vil bara, já, við erum að tala vindmyllur meðal annars. Þar vil ég fá auðlindagjöld og ég vil gjarnan að þau renni stórum hluta til sveitarfélagana. En ég ekkert rosalega spenntur fyrir því að það sé gríðarlegir fjárhagslegir hagsmunir fyrir sveitarfélög að fá slík ver innan síns svæðis. Því þá held ég að mótstaðan gegn gegn náttúruspjöllunum sem þau leiða af sér minnki verulega. Þannig að ég hefði viljað fá tekjur jafnar, sem sagt ekki bara ef maður setja upp slík ver, en vissulega verður náttúrulega að koma einhverjar bætur fyrir það sem fyrir það land sem eyðist en eyðileggst og það ónýtt sannarlega.
En já, ég bara gjalda vara við því að orkusveitarfélög farið þá leið að þetta verði það miklir fjárhagslegar hagsmunir að mótstaða sveitarfélagana verði engin. Sveitarfélögin eru það illa stödd að þau grípa í hvert hálmstrá til þess að vera ofan við núllið með sinn alhluta, og þetta í mínum huga er þetta áhyggjuefni ef að þetta verður of mikla tekjur hugsanlegar af því að setja upp slík verð. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helga Ásgeirssonar látið málsinu, fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, það fundarmenn, konur. Ég ætla eiginlega bara að fagna því að Samtök orkusveitarfélaga eru loksins að taka á þessum hlutum, þannig að það hefur ríkt í þessum efnum svona ákveðin nýlendustefna á landsbyggðina. Það eru jú oftast þannig að orkumannvirkin sjálf og eru einhvers staðar lengst í burtu frá þeim stað þar sem að orkan er síðan nýtt, og þar einhvern veginn, einhvers vegna, þar koma tekjurnar inn þar sem að orkan er nýtt, en þeir sem sitja upp með orkuverðina, þeir eru oft sitja upp með sárt ennið, og ég held að sé bara eitt ágætt dæmi það, þó ég ætla þess ekki að fara að gagnrýna það. Ég satt ekki í ákvarðanatöku sem hefur örugglega verið erfið þá, þegar að Fljótsdalshérað rauninni, það var að gerast hér að Fljótsdalsvirkjun var virkjuð, og menn í rauninni stigu ekkert á bremsurnar eða tærnar á þeim aðeilum sem voru að virkja þá, og komu svo eftir á og fóru að biðja hitt og þetta, og það er alltaf svoleiðis að það er vonlaust að ná í hlutina eftir á. Þannig að ég bara fagna því að það er svona komin bara heilt yfir landið einhver hreyfing sem segir stopp, veislan er búin. Takið tillit til okkar ef þið ætlaði að setja inn virkjun hér eða það, hvurslags virkjun sem það er, vatnsafls eða eitthvað annað, að þá fylgir því bara kostnaður, og menn vilja fá af þeirri sneið. Ég get alveg tekið undir orð Helga Hlyns hérna að vissu leyti að það sé kannski ekki eðlilegt að þetta verði svona einhvers gulrót fyrir fjársvelt sveitarfélög að ganga á umhverfið. Og þessi eilífa umræða jöfnunarsjóð, vissulega þurfum við þennan jöfnunarsjóð, og að vissu leyti ætti að vera fagnaðarefni ef sveitarfélag verður það sterkt að það missir eða fær minnkuð framlög úr jöfnunarsjóð, vegna þess að þá er það greinilega á réttri leið. Þannig að það er nú ekki svona alltaf svartnætti þó að menn fara að missa eitthvað úr jöfnunarsjóð. En öðru leyti þá ætla ég að fagna þessu, og þetta er á öllum sviðum, og ég held að sé alveg ástæða til þess að við förum að standa kokkraustari og fastar í ístæðinu þegar það kemur að þessum málum varðandi tekjuskiptingu ríkis og sveitar annars vegar, og hins vegar sveitar og kannski stóra ríkisfyrirtæki eins og Landsvirkjunar. Landsvirkjun hefur alveg ógnar tekjur á Fljótsdalsvirkjun að neyfrá. Við sjáum ekki mikið að því koma hingað, og ekki að tala að ætla að fara að borga eitthvað fyrir það að nota skurðinn hérna lagafljótið okkar. Það þýr ekki að ræða það við á ef við skil rétt eftir á. Þannig að vonandi verður breytingi þessum málum, hvort sem það er í orkumálum, fiskeldismálum eða hvar sem það er, þar sem að ríki í rauninni treystir ekki sveitarstjórnarstiginu fyrir fjármununum, en er algjörlega þegjandi ef að fyrirtæki þess eins og Landsvirkjun græða á tá og fingri og jafnvel enga fyrirtæki. Takk fyrir. Þröstur Jónsson hefur lokið málsinu, það eru fleiri sem vilja taka til máls. Já, Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, afsakið, þú ert búin að biðja orðið, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Já, ég verði að taka undir með sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlyn hvað þennan fjárhagslega hvata varðar. Það er góð uppskrift af verulegum freistnivanda sveitarfélaga ef miklir fjárhagslegir hagsmunir sveitarfélaga er í húfi hvað þetta varðar.
og eiginlega bara hætt við að grípa sig eitthvað gullgrafara æði, ekki meðal fyrirtæki eins og við sjáum, heldur bara sveitarfélaga. Tekið möguleikarnir mega ekki vera svo miklir að þeir þurrki út alla náttúruverndarhugsjón. Það nokkuð ógnvænleg tilhugsun í mínum huga. Jú, eitthvað þarf að vera greitt fyrir, en ég held að Múlaþing eigi ekki einungis að staldra við þar til sanngjörn skiptingu auðlindar fæst, heldur eigi bara að staldra við og hugsa þessi mál mjög vel og vandlega. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Þú finnst þess að hann funda fólk. Ég held þessi bara mjög góð umræð sem verða fram og þetta eru kannski öll alveg saman og nákvæmlega. Ég held að sé samt flestir átt sig því að það bara ekki jafnt gefið og það ljóst að sá meirihluti sem hér tók saman í vor og þetta var eitt af málum sem við vildum setja þunga í þetta samtal og mér finnst það bara hitta vel á. Nú var bara í fréttum hagnaði Landsvirkjun, ég sá Hallbrann fyrir að það var ekstri í Landsvirkjunu 60 milljarðar árið 2022 íslenska króna og ég held að þeirra bara svona, bara fótspor þeirra hérna á Austurlandi með launum, fasteignagjöldum, verktakasamningum, við erum að tala svona milljarð kannski. Ég er svona ekki dreigð alveg saman, það bara heildar það sem ég eða hérna og þetta bara alveg glórlaust hvað þetta og ég skil alveg í upphæðu þegar menn fóru svona landið voru að virkja til að rafvæða sveitir og annað, þá var kannski ekkit verið að velta miklu fyrir sér arðsemi sem kemur tilbaka því að þetta var kannski svona verkefni á einhverjum grunni þar sem við vorum bara fyrir íbúana að reyna að rafvæða Ísland. En Kárahnjúk er bara allt annað en það. Þetta er bara blússandi business sem ríkið og gegnum Landsvirkjun hefur bara mjög gott af og svo slá menn svona upp með því að það megi bara byggja nýtt hátæknisjúkrahús í Reykjavík fyrir þessa peninga, bara ekkert vandamál, en menn geti ekki einu svona hort á það hvort að einhverja krónur verði eftir hérna hjá okkur sem actually búum þessa peninga til og fórnum hérna okkar land og öðru. Þannig ég held að þetta sé bara gríðarlega mikið að við höldum þessu áfram og það alveg ljóst að við erum ekkert grínast að segja að það verður bara, við höfum þá þarna þessi sveitafélög sem eiga þessa möguleika. Þetta er okkar möguleikar. Sum sveitafélög hafa hérna alflóðaflugvelli, sjávarútveg, alls konar annað. Við höfum hérna 10% á Íslandi. Við höfum svona ákveðna möguleika í alls konar og ég held að það sé bara ágætt að við seljum það ekkert ódýrt. En það má samt ekki kannski hræðslu það ef við fáum eitthvað út úr þessu, að það verði til þess að við hlaupum eitthvað af stað. Við munum alltaf þurfa að meta það en við munum alltaf ekki láta það spyrjast út að við séum á móti því að fá einhverja fasta hlutdeild að þessum náttúru, hvað sem bara, þetta eru nýta ákveðna náttúruauðlindir, bara eins og annars það ætti menn að fá eitthvað fyrir það. En varðandi líka svona þessi stærri verkefni, þá eru ljóst eins og þetta í dag, þá eru það ríki sem ákveður það í gegnum rammaáætlun. Þannig að þá þurfum við bara að taka þetta upp á okkur skipulag. Við höfum ekkert það að segja. Ef hér menn ákveða menn að fara í vindmyllugarð eða eitthvað annað, þá eru það ríki sem mun það gera einhver rammaáætlun, þá ber okkur bara að gera þetta. Þetta höfum einhver ára frest í það, þannig að þá ertu búin að taka þetta freistnivandamál sveitarinnar einfaldlega út. Því að það þá bara stóra ríki sem ákveður hvort að fara, það þá freistnivandi þeirra væntanlega, þeir heyra allar þessa peninga. En ég held þessi bara ágætt að þetta bara vinna sem í gangi og ég hvet líka fólk því að þetta boðið fyrir sveitarfólk að taka svona ákveðið þátt í þessari vinnu sem sveitarfulltrúi Jóna komið inn á áðan varðandi svona hugmyndavinnu, vinnustofunar. Því að þetta eru bæði svona 3 gerðir af verum sem að skoða, menn bara svo hvernig skilgreinum nærsamfélagið. Hvað nærsamfélag Kárahnjúka? Hver ætti að njóta Kárahnjúka? Þá, ég vil ekki, það ekki bara Fljótsdalshreppur eða Múlaþing, þetta bara Austurlandið, bara nærsamfélag Kárahnjúka. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Svo ekki, þá tökum við tillöguna til samþykktar. Þeir sem eru samþykki tillöguna rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í mál nr. 17, aðstaða fyrir dagdvöl og tómstundastarf eldri borgara á Djúpavogi. Fyrir liggur erindi frá Austurlistanum þar sem sveitarstjórn er hvött til að kanna möguleika að færa dagdvöl aldraðra sem nú í Tryggvabói á Djúpavogi í hentugra húsnæði. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn samþykkir að vísa fyrirliggjandi erindi varðandi aðstöðu fyrir dagdvöl og tómstundastarf eldri borgara á Djúpavogi til fjölskylduráðs til afgreiðslu. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liði ef einhver vilja taka til máls. Svo ekki, þó tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhliða. Þá erum við komin í mál nr. 18, leikskóli Seyðisfjarðar starfsmannamál. Fyrir liggur bókun frá fundi fjölskylduráðs Múlaþings dagsett 7. mars 2023 varðandi starfsmannamál leikskóla Seyðisfjarðar.
Eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir þá tillögu fjölskylduráðs að sveitarfélagið aðstoði fagmennta starfsfólk við að finna húsnæði á Seyðisfirði. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Björg Eyþórsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundafólk. Mér langar að fylgja þessu máli aðeins og hlaðið með nokkrum orðum. Ástandi á leikskólanum á Seyðisfirði er þannig að það þarf að bregðast við með einhverjum hætti. Ástandi á starfseminni er mjög brothætt eins og staðan er núna og það er í raun óviðunandi. Fjölskylduráð hefur fjallað um málið og fékk síðan tillögur frá starfs- og kjaranefnd að leiðum sem okkur væri færar til að bregðast við og bæta ástandið. Fjölskylduráð tók þær tillögur til umræðu og niðurstaðan var að fela fræðslustjóra að vinna með 2 þeirra áfram. Annars vegar að skoða tímabundnar eingreiðslur og hins vegar leiðin verði greidd með einhverjum hætti á húsnæðismálum. Þá verður að horfa til þess að ef fengist til starfa fagmenntaður aðili að það myndi ekki stranda á húsnæðismálum. Í hverju sú aðstoð felst er svo útfærsluatriði og unnið í samvinnu við sviði. Fjölskylduráð leggur áherslu á brothætt ástand á Seyðisfirði og af þeim tillögum sem lagðar voru fram urðu þessir kostir ofan á. Með vonum að hægt sé að koma til móts við starfsfólk og greiða leiðina fyrir þá sem hefðu áhuga á að koma til starfa. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu og fleiri sem vilja taka til máls. Svo er ekki og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 19, Laxeldi á Seyðisfirði. Fyrir liggur bókun frá fundi heimastjórnar Seyðisfjarðar dagsett 8.3.23 varðandi Laxeldi á Seyðisfirði. Eftirfarandi tillögu liggur fyrir fundinum. Hún er talsvert löng þannig ég mun lesa hana einu sinni núna hér í upphafi. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir skýrslu Ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi sem leiddi meðal annars í ljós að umgjörð sjókvíaeldis við Íslandsstrendur hefur einkennst af veikburða og brotakenndri stjórnsýslu sem var vart í stakk búin til að takast á við aukin umsvif í greininni á undanförnum árum. Sveitarstjórn Múlaþings skorar á stjórnvöld að tryggja markvissa endurskoðun á stjórnsýslu greinarinnar og benda sérstaklega á að hvergi er fjallað afgerandi aðkomu sveitarfélaga til að mynda varðandi skipulagsvald á fjörðum. Sveitarfélög fara með skipulagsvald á landi og hafa skipulagsgerð og leyfisveitingar út á 115 metra stórstraumsfjöru. Samtök sjávarútvegs sveitarfélaga hafa ítrekað bent á þennan ágalla og kallað eftir skipulagsvaldi sveitarfélaga á fjörðum og þar með væri aðkoma að leyfisveitingum sambærileg og gerist á landi. Með óbreyttu fyrirkomulagi er lagalegur réttur sveitarfélaga til að hafa aðkomu að málum varðar atvinnuuppbyggingu innan síns svæðis ekki til staðar. Innan Múlaþings hefur verið mótspyrna meðal íbúa Seyðisfjarðar og mælis umtalsverð andstaða við uppbyggingu fiskeldis í firðinum. Mikilvægi þess að skipulagsvaldi sé í nærsamfélaginu er því öllum ljóst. Sveitarstjórn Múlaþings tekur sérstaklega undir tillögu Ríkisendurskoðunar að endurskoða þurfi fiskeldissjóð og umgjörð hans enda mikilvægt að arðsemi að starfseminni skili sér til nærsamfélagsins. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með heimastjórn Seyðisfjarðar varðandi mikilvægi þess að þau ráðuneyti sem fara með málaflokkinn haldi kynningarfund sem fyrst fyrir íbúa í sveitarfélaginu varðandi stefnu og framtíðarsýn stjórnvalda. Sveitarstjóra falið að koma framangreindru á framfæri við þar til bær ráðuneyti. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, gjörðu svo vel og eftir henni er Hildur Þórsdóttir. Já, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Hér er til umræðu laxeldi í Seyðisfirði. Seyðisfjörður er þó ekki ofarlega á blaði í bókuninni sem liggur hér fyrir. Aukið skipulagsvald ætti titillinn kannski frekar að vera. Já, hvað myndi þessi sveitarstjórn gera með aukið skipulagsvald í þessu máli? Það leikur mér hugur á að vita. Fram hefur komið mjög mikil andstaða Seyðfirðinga gegn opnu sjókvíaeldi í firðinum. Það er staðreynd sem hefur kannski ekki komið skýrt fram í máli meirihlutans. Til glöggvunar kallast það aukin meirihluti þegar gerð er ríkari krafa atkvæðamagn til að tillaga nái fram að ganga í kosningum og þá er gjarnan miðað við 2/3 eða 3/4 hluta atkvæða. Í bókuninni er tekið undir skýrslu Ríkisendurskoðunar þar sem bent er á að umgjörðin sjókvíaeldisiðnaðinn hefur einkennst af veikburða og brotkenndri stjórnsýslu. Það get ég svo sem líka tekið undir.
Enn fremur tekur meirihlutinn fram í tillögu að bókun sinni undir með heimastjórn Seyðisfjarðar varðandi mikilvægi þess að þau ráðuneyti sem fara með málaflokkinn haldi kynningafund. Það væri nú gott og vel. En að heimastjórn Seyðisfjarðar nefni hvergi í bókun sinni þessa miklu andstöðu fæ ég einfaldlega ekki skilið. Þar fer köttur í kringum heitan graut. Það mætti jafnvel túlka þessa feimni við að ávarpa fílinn í herbygginu ákveðna þöggunartilburði af hálfu heimastjórnar Seyðisfjarðar sem hefur það hlutverk að vera vettvangur fyrir þá sem þar búa. Svo það hið margum talaða vald, að sveitastjórn skorti vald og því geti fulltrúar hennar einfaldlega komist hjá því að taka afstöðu. Við höfum ekkert vald, heyrist sagt. Það einfaldlega ekki rétt. Vald margskonar. Sveitastjórn hefur lýst yfir stuðningi við Úkraínu í stríðshörmungum þeirra og fordæmt stríðið þó að við höfum svo sannarlega ekkert lögformlegt vald til að stöðva tíð stríð. Mýmörg dæmi eru þess að sveitarstjórnarfólk beiti sér fyrir hinum ýmsu málefnum sem fulltrúar hafa ekkert formlegt vald yfir en reyna þó samt að hafa áhrif á. Mörg og nærtæk. Ég vil kannski byrja á að spyrja að samkvæmt fundargerð frá 1. mars fór forseti sveitarstjórnar ásamt Gauta Jóhannesinni og sveitarstjórnarfulltrúa Berglindi Hörpu á fund stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis. Getur forseti upplýst okkur hér á fundinum hvað þar fór fram og hvort tekin var afstaða til stöðu mála hvað sjókvíaeldi og Seyðisfirði varðar og hvers vegna var staðgengill hafnarstjóra sendur á þennan fund og kom það til tals að leyfa andstæðum sjónarmiðum innan sveitarstjórnar að koma fram á þessum vettvangi. Takk fyrir. Ég beini þessu til forseta. Já, takk. Takk fyrir það. Bara að biðja þriðaforstum að taka á því stjórn fundarins þar sem forseti hefst taka til máls. Ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir það, forseti og annað fundarfólk. Það rétt, stjórnskipunar og eftirlitsnefnd óskaði eftir samtali við Austfirði eða Austurland varðaði skýrslu Ríkisendurskoðunar og það fóru fulltrúar frá Fjarðabyggð, SSA og Múlaþingi. Á þeim tíma var Björn Ingimarsson upptekinn erlendis og var því ákveðið að tala við staðgengil hans sem Gauti Jóhannesson. Og hann hefur líka þó reynslu að hafa setið í stjórn samtaka sjávarútvegssveitarfélaga þannig að og satt í haf- og strandsvæðaskipulaginu fyrir okkar hönd, þannig að hans pólitíska fortíð hefur nú svo sem komið þarna ágætisnotum. Hins vegar var hann þarna sem starfsmaður, þannig að það sé sagt. Við fórum á nefnd fundarinnar og það náttúrulega ekki heimilt að ræða hvað rætt á fundum nefndarinnar, en ég skal reifa það bara svona nokkuð. Það var verið að fjalla þarna skýrslu Ríkisendurskoðunar og hvernig það kemur við sveitarfélög. Vestfirðir höfðu verið á undan okkur og það var alveg ljóst að það var samhljómur á milli þess að Vestfirðingar voru að segja og Austfirðingar voru að segja. Þarna voru engar pólitískar línur, heldur var fjallað alla þá kosti og galla og þá sérstaklega galla sem að þetta hefur og ferillinn hefur. Það áskoranir sem sveitarfélög standa frammi fyrir varðandi þetta, til dæmis eins og sveitarfélög svo okkar, þegar við horfum til þess að vera með fiskeldi sem gengur vel á Djúpavogi og síðan að vera með andstöðu íbúa á Seyðisfirði. Það kom til umræðu og það eins og ég segi, það voru engar sérstakar pólitískar línur teknar þar, heldur voru málin bara og spilin bara lögð á borði, eðli málsins samkvæmt og enda öllum þar ljóst þar inni að það búið að vera mikil umræða það á samfélagsmiðlum og í fréttamiðlum það að íbúar hafa mjög sterkar skoðanir á þessu. Þannig að við bara lögðum spilin á borðinu eins og þau blasa við okkur, lögðum náttúrulega sérstaklega áherslu á fiskeldissjóð en bentum á það að það væri óheppilegt að sveitarfélög hafi ekkert þetta að gera og þá er ég að vísa til skipulagsvaldsins. Það væri æskilegt að við hefum skipulagsvaldi því þá myndum við hafa umsagnarferli og mögulega framkvæmdaleyfi að því við erum með framkvæmdaleyfi á landi. Þannig að það var, já, ég held ég hafa svo sem ekkert meira á það. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá býð ég forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það. Ég ætla þá að bjóða Hildi Þórisdóttir að koma í pontu, fá orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágættir fundamenn. Stjórnsýsluúttekt Ríkisendurskoðunar á lagaframkvæmd, stjórnsýslu og eftirliti með sjókvíaeldi kom út í janúar síðastliðnum. Lestur skýrslunar hreint engin yndislestur
Og með leyfi forseta þá ætla ég að fara yfir nokkra punkta úr skýrslunni í ljósi stöðunar á Seyðisfirði, þar sem að fyrirhuga laxeldi í firðinum hefur verið mótmælt harðlega og nú síðast með skoðanakönnun Gallup, þar sem að 74% aðspurðra hafna laxeldi á Seyðisfirði. Með leyfi forseta. Stjórnsýsla og eftirlit með sjókvíaeldi hafa reynst veikburða og brotakennd og vart í stakk búin til að takast á við aukin umsvif greinarinnar á síðustu árum. Breytingum á lögum fiskeldi sem var ætlað að stuðla að vexti og viðgangi greinarinnar í sátt við bæði samfélag og umhverfi var ekki fylgt eftir með því að styrkja stjórnsýslu og eftirlit þeirra stofnana sem mæðir mest á. Þær breytingar sem gerða voru á lögum fiskeldi árin 2014 og 2019 hafa takmörkuðu leyti náð markmiðum sínum. Hvorki hefur skapast aukin sátt greinina né hafa eldissvæði eða heimildir til að nýta þann lífmassa sem talið óhætt að ala á tilteknum hafsvæðum verið úthlutað með útboði af hálfu matvælaráðherra. Við úttekt Ríkisendurskoðunar kom raunar í ljós að hvorki hagsmunaaðilar, viðkomandi ráðuneyti né þær stofnanir sem koma stjórnsýslu sjókvíaeldis eru fyllilega sátt við stöðu mála og þann ramma sem stjórnsýslu og skipulagi sjókvíaeldis hefur verið markaður. Samþjöppun eignarhalds, stefnulaus uppbygging og rekstur sjókvía á svæðum sem að vinna gegn því að auðlindin skili hámars ávinningi fyrir ríkissjóð hefur fest sig í sessi án mikillar umræðu eða atbeina stjórnvalda. Verðmætum í formi eldissvæða og lífmassa hefur verið úthlutað til lengri tíma án endurgjalds og dæmir að uppbygging sjókvíaeldis skarist á við aðra mikilvæga nýtingu strandsvæða svo sem siglingaleiðir, helgunarsvæði fjarskipta og raforkustrengja og við hvíta ljósgera siglingavita. Tilvitnun lýkur. Skýrslan staðfestir veikburða umgjörð, brotakennt eftirlit og takmarkaðan ávinning fyrir nærsamfélögin þar sem laxeldi hefur sett niður. Þegar unnið var að sameiningu þeirra 4 kjarna sem nú mynda Múlaþing var mikil áhersla lögð á sérstöðu hvers kjarna. Seyðisfjörður er rómaður ferðamannastaður með eina stærstu skemmtiferðaskipahöfnum landsins og vikulegar siglingar norrænu allt ára kring. Tekjur Seyðisfjarðarhafnar eru hæstar þegar rýnt í tekjur hafnanna 3 í Múlaþingi og tölurnar skoðaðar sunduliðaðar. Á Seyðisfjörð streyma ferðamenn frá öllum heimshornum til að upplifa margrómaðan bæjarbrag og stórbrotna náttúru fjarðarins. Unnið hefur verið ötult starf áratugum saman sem hefur skapað þá sérstöðu sem Seyðisfjörður hefur þegar að kemur að menningu, listum og ferðamennsku. Eins og áður hefur komið fram fjörðurinn þröngur og áhöld á lofti hvort að laxeldi í sjó skarist á við tíðar siglingar norrænu og fjölda skemmtiferðaskipa sem sækja bæinn heim. Faris 1 sæstrengurinn hefur sömuleiðis verið nefndur í því samhengi. Laxeldi hér á landi hefur átt undir högg að sækja vegna sýkinga sem komið hafa upp undanfarin misseri. Djúpivogur hefur ekki farið varhluta því en síðasta sumar kom upp blóðþorri í eldislaxi þar. Þar starfa á bilinu 60 til 70 manns við slátrun og því ljóst að mikið er undir fyrir samfélag á Djúpivogi. Vegna þeirra neikvæðu umhverfisáhrifa sem laxeldi veldur er atvinnugreinin umdeild. Í skoðanakönnun Gallup sem gerð var í öllum landshlutum dagana 16. til 27. febrúar voru 61% aðspurðra neikvæð gagnvart laxeldi í opnum sjókvíum á meðan 14% svarenda sögðust vera jákvæð gagnvart slíku laxeldi. Eftir lestur stjórnsýsluúttektar Ríkisendurskoðunar er ekki hjá því komist að hugsa til þess að ráðamenn þjóðarinnar hafi brugðist atvinnugreininni og þeim svæðum þar sem að laxeldi hefur verið komið á með veikburða umgjörð og eftirliti í mýflugumynd. Vissulega hafa störf skapast í kringu greinina en megnið af arðinum sem laxeldi skapar hluthöfum sínum hefur runnið til erlendra fjárfesta. Fiskeldissjóður og fyrirkomulag hans er efni í aðra ræðu en sveitarfélög hafa gagnrýnt hann harðlega. Nú þegar það er orðið staðfest sem við vissum fyrir að umhverfi laxeldis á Íslandi er í ólestri, er þá ekki ráð að staldra við og hlusta á þá megnu óánægju sem meirihluti íbúa á Seyðisfirði hefur lýst yfir undanfarin ár. Hvernig má það vera að menn ætla að setja niður laxeldi í slíkri óþökk heimamanna? Að lokum þá langar mig að biðla til þingmanna, kjördæmisins og ráðherra málaflokksins, Svandísi Svavarsdóttur, að standa í lappirnar
gagnvart vilja hagsmunaaðila í Laxeldi og láta það ekki raungerast að lýðræði verði fótum troðið á Seyðisfirði. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir er lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundarfólk. Ég ætla að byrja því að segja að það er gott að fólk hafi skoðanir á bókunum heimastjórnarinnar og þakkavert að fá ábendingar það sem beitum að fara. Ég tek undir með sveitarstjórnarfulltrúa Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur að mín sýn á heimastjórnir einnig að hlutverk þeirra sem meðal annars að koma á hug íbúa að. Það hins vegar svo að það ekki allir íbúar sammála hvernig skuli nálgast þessi mál, hvort sem það innan heimastjórnar eða utan. Þetta flókið mál og með marga anga út frá sér. Að því sögðu. Heimastjórn tekur niðurstöðu skoðanakönnunar sem gerðar alvarlega og þess vegna fengum við á fundin til okkar fulltrúa frá bæði Fiskeldi Austfjarða og VÁ félagi vernd fjarðar til að ræða málin og svara spurningum okkar. Könnunin sýnir vissulega afdráttarlausa niðurstöðu og það er erfitt að bjóða velkomna starfsemi í lítið samfélag þar sem ekki ríkir sátt viðkomandi starfsemi. Ég hef áhyggjur af því á sama tíma og ég hugsa matvælaframleiðslu framtíðarinnar og atvinnuástand á Seyðisfirði. Skoðanakönnunar sýna að starfsemi nýtur ekki stuðnings meirihluta íbúa og það er umhugsunarvert að fyrirtæki keyri sína starfsemi áfram í trássi við nærsamfélagið. Það er mikilvægt að virða þessa niðurstöðu að taka til greina þennan vilja meirihluta íbúa, rétt eins og það er mikilvægt að byggja upp öflugt atvinnulíf. Af hverju vilja Seyðfirðingar ekki fiskeldi í fjörðinn? Andstaðan snýr meðal annars af því að íbúum finnst starfsemin ekki ríma við framtíðarsýn samfélagsins. Fólk er að horfa í aðrar áttir við uppbyggingu samfélagsins. Það hafa auðvitað komið fram punktar í umræðunni, svo hafa auðvitað komið fram mismunandi punktar í umræðunni, til dæmis að sjónmengun af starfseminni á að vera lítil sem engin, sjókvíarnar sjást ekki frá bænum, stöðin sem búið er að hanna eftir að kröfum haf- og strandsvæðaskipulagsins hefur verið mætt, nær að engu leyti inn á helgunarsvæði farvegsstrengsins. Það er klárt og hægt að sjá á myndrænu formi nákvæma legu strengsins í stöðuskýrslu frá Fiskeldi Austfjarða sem sveitarstjórn fékk í hendur í dag og verður aðgengileg íbúum Múlaþings innan skamms. Það sem vantar sárlega hér er upplýsingagjöf til íbúa. Fyrirtæki sem standa að slíka starfsemi ætti að vera í öflugu samtali við samfélagið sín áform svo hægt sé að vinna með það á traustum grunni. Það hefur alls ekki verið hingað til. En ég vona svo sannarlega að þar verði gerðar bætur á. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir er lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson búinn að biðja orðið. Gjörðu svo vel. Frú forseti og annað fundafólk. Hvar á maður að byrja í þessu? Ég get ekki byrjað að segja bara mína persónulegu skoðun á laxeldi í Seyðisfirði. Ég er ekki á móti laxeldi í Seyðisfirði frekar en í öðrum fjörðum landsins. Og kannski er ég að segja það sem að ef margir hugsa, en kannski er ég svo einn sem þori að gangast við því að stundum hef ég hugsað að ég eigi innan gæsalappa að hafa vit fyrir Seyðfirðingum í þessu máli. Það er svona ein hliðin. En í ljósi þess sem hefur legið ljóst fyrir mjög lengi þessi gífurlega andstæða íbúa, þá finnst mér orðið ótrúlega erfitt að horfa upp á að þetta ferli malli bara áfram án þess að þessar mótbárur hafa einhver áhrif. Bókunin sem liggur fyrir hér, ég get alveg tekið undir, það er svolítið skilað auðu varðandi laxeldið í Seyðisfirði per se, en það breytir því ekki að ég er alveg hjartanlega sammála öllu því sem þar kemur fram og ætla að greiða henni atkvæði. En væri skipulagsvald hjá sveitarfélögum
og þetta ferli myndi lúta bara venjulegum skipulagslögum sem sveitarfélög þurfa að fara eftir, þá sé ég ekki, alveg sama hvaða skoðun menn hafa á fiskeldi, að sveitarfélag gæti bara keyrt þetta í gegn. Og þú gildir þá einu skoðanir þeirra stjórnmálaafla sem ráða ríkjum hverju sinni. Minn skilningur sá að lagseldið á Seyðisfirði gildi lög númer 71 frá 2008 og þar minnst á sveitarfélögin tvisvar, minnst á orðið sveitarfélög tvisvar. Það annars vegar þegar þeir eru að tala samráðsnefnd fiskeldi, þá skal einn frá sambandi íslenskra sveitarfélaga vera þar í nefndinni. Og svo hin setningin, rekstrarleyfishafi, þetta aðeins umorðað, rekstrarleyfishafi skal tilkynna slysasleppingu til sveitarfélaga. Þannig að þetta aðkoma sveitarfélaga að ferlinu. Hins vegar minnst á orðið ráðherra 57 sinnum. Ráðherra hefur bara þó nokkur völd í þessu. Og ég ætla hérna með leyfi forseta að lesa hérna lagagrein hérna, sem mér sýnist vera síðasta hálmstrá þeirra sem vilja þetta ekki. En það önnur málsgrein í 4. grein A. En þar stendur, þegar að burðarþol, áhættumat erfðablöndunar og svæðaskipting samkvæmt 1. málsgrein liggur fyrir, úthluta ráðherra eldissvæðum. Ráðherra ákveður hvenær eldissvæðum úthlutað og hversu mörgum úthlutað hverju sinni. Heimilt að framselja þetta vald til undirstofnunar ráðherra. Og ég sendi fyrirspurn á matvælaráðuneytið og spurði hvort þessu valdi hefði verið framselt og hef ekki fengið svör ennþá. Og hvort það væri virkilega þannig að ráðherra hafi engin verkfæri til þess að stoppa þetta, væri til þess vilji. En svo erum við líka að vinna með lög skipulag haf- og strandsvæða. Og það svolítið skrítið vegna þess að á einhverju tímapunkti í þessari umræðu þá var barátta þeirra sem vildu ekki fiskeldi í Seyðisfjörð sú að það væri farið eftir þessum lögum, ef ég skil rétt. Og í 10. grein þeirra laga segir með leyfi forseta: Strandsvæðaskipulag skal byggt á að vera í samræði við stefnu skipulag haf- og strandsvæða. Þar stefnan útfærð á grundvelli nánari upplýsingum viðkomandi svæði. Eftir atvikum skal einnig gæta samræmis við annað strandsvæðaskipulag samkvæmt lögunum. Við gerð strandsvæðaskipulag skal jafnframt gæta samræmis við skipulagsáætlanir samkvæmt skipulagslögum. Og svo kemur punkturinn sem ég vil benda á. Einnig ber að taka mið af stjórnvaldsfyrirmælum, öðrum lögum og lögbundum ákvörðunum nýtingu og vernd haf- og strandsvæða. Og ég sleppi þarna smá klaus í lokin sem á ekki við. En hvað þýðir þetta? Við gerð einnig ber að taka mið af stjórnvaldsfyrirmælum. Já, það vill svo til að partur af þessu stjórnvaldsfyrirmælum þeir ákveðið að burðarþolsmeta fjörð. Þannig að lögin skipulag haf- og strandsvæða, þau bara þannig að það verður að taka tillit til þess að það búið að ákveða burðarþolsmeta Seyðisfjörð. Og það ríkið einhliða sem ákveður það. Það eitt sem ég vildi nefna hér í viðbót allavega, fyrir utan allt sem ég að gleyma. Ég með hugmynd eða tillögu, með samt ekki tillögu sem ég ætla að leggja fyrir fundin, bara svona sá þessu frægi í kollinángu, því hér að ræða fiskeldissjóð sem að ég tek undir við fyrir ræðumenn sem hafa komið inn á hann hér í dag, bara algjörlega absúrt fyrirkomulag. Hvernig væri nú að þessi fáu sveitarfélög sem eru þar sem fiskeldi stundað, ég held að það Fjarðabyggð, Múlaþing,
Tálknafjarðarhreppur, Vesturbyggð og Ísafjarðarbær og ég veit ekki alveg hvort Bolungarvík og Kaupstaðar gjaldgengur eftir að Slátturhúsið verður þar og við bara sameinumst að sækja ekki í þennan áransjóð í mótmælaskyni svona án gríns sækjum bara einhverja prósentu uppæði af viðkomandi fjármagni þetta eru 6, 7, 8 manneskjur sem að þurfa að halda eitt fund og það finnst öllum þetta örugglega alveg frábær hugmynd. Ég veit það nú ekki. Já. Ég held að ég ætla ekki að hafa þetta lengri bíli. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson á lokið máli sínu. Næstur í ponti Helgi Hlynur Ásgrímsson. Ég ætla að biðja þriðja forsetann að taka við stjórn fundarins. Forseti annarfundar fólk, ég er ekki með ræðu undir þessum lið, en það er vel ekki með ræður. Það er annað fólk í minni hlutanum sem er betur skipulagt og kemur betur okkar sjónarmiðum á framfæri. Það er bara svona örfápunktar sem ég langar að koma inn á. Mín tilfinning er svo að stórum hluta Seyðfirðinga líði eins og fúgasgrasgæs sem tróðir sem eigendurnir eða meirihlutinn eða hver sem er valdið treður fæðinu ofan í með priki til að stækka lifrina. Það getur ekki verið góð tilfinning. Alveg sama hversu fjárhagslega gott það er, bæði fyrir gæsina og eigandurnar. Fulltrúum fiskeldis fyrirtækisins hefur algjörlega mistekist að breyta þessari tilfinningu á þessi. Og hún hefur bara vaxið ef eitthvað virðist vera. Því þetta er ekkert smáraði, 74%. 80% ef við tökum óákveðna burt. Það er alveg rosalega mikið. Á fundinum í febrúar í fyrra, sem er sem sagt orðin 13 mánuður, það þarf að fara fram samtal. Aðstoðar framkvæmdastjóri fyrirtækisins endurtók það, það þarf að fara fram samtal. En hann þarf bara ekkert á því að halda. Þetta ferli allt, þetta er bara sjálfvirkt. Hjól atvinnulífsins rúlla bara á stað og það skiptir engu máli hvað verður fyrir þeim. Það var aldrei komið fram jafn margar athugasemdir við neitt svona mál. Það er ekki tekið tillit til eins eða neins. Strandsvæðaskipulagið, það náðist ekki að uppfæra teikningar þar í því, sko. Það er slegið fram röngum upplýsingum á fyrsta fundi og það næst ekki að uppfæra teikningar þar á rúmu ári. Það er ekkert skoðað með snjóflóðahættu, ofanflóðahættu. Því er bara frestað og það er ekkert ferli kringu það eins og annað. Sko, það sem er alvarlegast í þessu máli, það er bara það að samráð, það er bara, ég hef það bara á tilfinningur að það sé ekki til neins, nema bara að ég geti fengið að blása og einhverju geti fengið að blása. Því að það er ekki tekið til þess og hjólatvinnulífsins mylur bara allt undir sig. Og þetta er bara ekki sko, nútíminn, hann á bara ekki að leyfa svona. Þetta er svona meira, ég er svolítið að fara með tilfinningarög hérna, en ég held að þetta sé tilfinningamál, sko. Fólk hefur einhverja sýn á lífið
býr í firði sem sólin skín ekki á í 3 mánuði, býr hún í skurði og svo að bara tróða matnum honni til að fita lifrina, sko. Þetta er bara ekki hægt. Takk. Takk fyrir það. Ég býð það forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi búin að óska eftir að taka til máls. Já, frú forseti og annað ágætt sveitarstjórnarfólk. Ætli ég verði þá ekki bara að taka það fram að ég er hamingjusamur skurðbúi. Það er ágætt að taka fram svo sem líka kannski út frá þessu varðandi fundin með stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd Alþingis að þar var í skýrslu Ríkisendurskoðunar að finna gagnrýni á strandsvæðaskipulagið sem Gauti Jóhannesson kom að. En ég þakka sveitarstjórnarfulltrúa Björgu fyrir svörin og mér þykir þó miður að segja að það að einhver gögn komi nú fram frá fiskeldisfyrirtækinu þýðir ekki endilega að þau séu öll rétt. Fyrirtækið hefur nefnilega áður gerst uppvíst að því að leggja fram röng gögn. Fulltrúi fyrirtækisins, Jens Garðar, kom á fund sveitarstjórnar og reyndi á sama tíma framsettar upplýsingar í umræðu sem hefur átt sér stað á Seyðisfirði og hyggst fara í upplýsingaherferð vegna þessa. Það á að gera nú, áratug eða svo eftir að þessi vegferð hófst. Ætli hann hugsi sér svo, þá þarf að kviða þetta í kútinn svo það sé hægt að keyra þetta áfram. Hann gekk svo langt að segja að þrátt fyrir að andstaða gegn fiskeldi hafi fundist annar staðar, hafi hún mildast eftir að fyrirtæki kom sér þar fyrir, væntanlega þá í óþökk íbúa. Sem sagt, íbúar Seyðisfjarðar vita greinilega ekki betur. Þeir hafa orðið fyrir áróðusherferð félagasamtaka í sjálfboðavinnu og vita bara ekki betur. Þeir læra bara að lifa með þessu. Samt hafa forsvarsmenn fiskeldis Austfjarða sagt að framkvæmd fiskeldis á Seyðisfirði þurfa að gerast í sátt og samlyndi við íbúa. Forseti sveitarstjórnar hefur sagt í Kveik fiskeldi á Seyðisfirði að hún styðji almennt atvinnuuppbyggingu en að það sé hins vegar erfitt þegar hluti íbúa er svona mótfallinn eins og hefur verið á Seyðisfirði. Heiðrún Lind, talskona samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi, sagði svo nýlega í Silfrinu að hún myndi ekki styðja það að fiskeldi yrði komið fyrir þar sem rík andstaða væri til staðar. Á Seyðisfirði ríkir ekki sátt og samlyndi hvað þetta varðar. Á Seyðisfirði er rík andstaða eins og fram hefur komið á þessum fundi. Þessir aðilar eru því sammála að það sé flókið að ætla sér að framkvæma þetta þar vegna þess. Er ekki mál að þeir sama komi skýrt fram frá heimastjórn Seyðisfjarðar og sveitarstjórn Múlaþings. Ég get ekki með góðu móti tekið undir bókunna sem liggur fyrir fundinum og vil því bóka eftirfarandi. Skýr og mikil andstaða gagnvart fiskeldi í opnum sjókvíum í firðinum ríkir á Seyðisfirði. Þetta hefur fengið staðfest með könnun sem sveitarstjórn Múlaþings hafði frumkvæði að. Heimastjórn bókar kynningafund viðeigandi ráðuneyta fyrir íbúa varðandi stefnu og framtíðarsýn stjórnvalda. Heimastjórn ætti hins vegar að ávarpa þann mikla meirihluta sem er á móti öllum áformum fiskeldi í firðinum og lýsa tafarlaust yfir stuðningi með honum. Þá myndi heimastjórn sinna skyldu sinni svo sómi væri af. Réttast væri svo að koma á framfæri við þar til bær ráðuneyti að stöðva eigi leyfisveitingu fyrir sjókvíaeldi tafarlaust þar til unnið hefur verið úr ábendingum sem svo sannarlega koma fram í skýrslu Ríkisendurskoðunar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir er lokið máli sínu. Hún er væntanlega búin að senda bókun á Twittera. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson gjör svo vel. Forseti, annað fund tók. Ég ætla nú bara að standa hér upp fyrir lýðræðið í annað skipti í dag. Og það er nefnilegast að svo að þetta lyktar allt svona dálítið mikið að því finnst mér að maður fær það á tilfinninguna að svona það í bara svona
klappa Seyðfirðingum svona á kollinn og segja verið bara rólegir, við vitum betur og þið verðið ánægð með þetta er komið. Og bara í því skyni þá kannski með leyfi forseta að þá ætla ég að lesa hér ákveði vers upp á biblíunni sem ég held að hver einasti pólitíkur á Íslandi ætti að lesa á hverjum einasta morgni. Nánar tiltekið Matteus og Guðspjall 20:25. Þið vitið að þeir sem ráða fyrir þjóðum drottna yfir þeim og höfðingja láta menn kenna á valdi sínu, en eigi sé svo meðal ykkar, heldur sé sá sem mikill vill verða meðal ykkar þjónn ykkar, og sá sem vill fremstur vera meðal ykkar sé þræll ykkar. Þessi spaklegu ummæli eru höfð eftir meistaranum Jesú Kristi og Guð. Og ég held að við þurfum að áminna okkur svolítið þetta. Sá sem hér stendur persónulega svona almennt séð fylgjandi matvælaframleiðslu. Hvort sem það og sérstaklega kjöt- og fiskframleiðslu, vegna þess að það sótt að henni í heiminum. Það sótt að bændum í Hollandi, það sótt að bændum í Bandaríkjunum og svona stefna þessar ágætu samtaka World Economic Forum það að við eigum alla að éta pöddur og helst að fá það sendari dróna. Eitt annar mál að ef það vilji heils samfélags að gera einhvað, þá erum við þjónar þess samfélags og þrælar. Við eigum ekki að hafa vit fyrir Seyðfirðingum. Ef einhver vill koma sínum skoðunum og breyta skoðunum Seyðfirðinga, þá gjöri hann svo vel. Gjöri svo vel þetta fyrirtæki og sveitafélagi þess vegna, hver sem það jafnvel stjórnvöld Suður Reykjavík, að breyta þeim skoðun. Og þau að bara þá að leggja sig í líma við það. Vegna annars verður þetta fiskeldi ekki í Seyðisfirði eins og staðan núna. Það ofbeldi. Og stjórnar ofbeldi því miður vaxandi í Vesturlöndum og ekki síður hér en annar staðar. Þannig að þó mér væri illa við það að vera á móti fiskeldi einhvern veginn að vinna gegn fiskeldi í Seyðisfirði og væri bara mjög fylgjandi þess, þá yrði ég að lúta í gras fyrir svo sterkum meirihluta sem þarna hefur myndast. Sama get ég sagt og ég skal bara tala varlega. Ef að skoðanakonnin sem var að gera hérna jafnframt leiðavali hérna hinum megin hefði verið á þann vega mikill meirihluti, hefði valið suðurleið, þá hefði ég bara lútið í gras. Það ekkert annað að gera. Ég hefði reynt kannski að samfæra fólk annað, en inn í það enda þá hefði ég orðið að lúta í gras. Og þetta ætla ég bara að minna menn á, allir í umræðu, vegna menn eru greinlega í þessari bókun og víðar að skauta fram hjá þessu einhvern veginn, að það gríðarlega mikilvægt að við búum ekki í einhverju alræðisríki, við búum í lýðræðisríki. Og lýðræðið á að vera alveg gríðarlega sterkt og tekið mjög alvarlega. Og þetta ekki eitt vindur sem að snúast í Seyðisfirði, sko. Hann búinn að vera eina átt, sko, út fjörðin með Laxeldið alla tíð. Þannig þetta ekki svona augnablik skoðun Seyðfirðinga, hún búinn að vera þarna ríkjandi. Þannig að ef mann ætla þarna inn með fiskeldi, gott og vel, en þá menn líka að gera það í sáttu við samfélagið og bara einfaldlega sannfæra samfélagið að þetta sé besta mál. Einfaldara þetta ekki. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónsson hefur lokið málsinu áður en ég hleypi Eyþóri Stefánssyni sveitarstjórnarfulltrúa þá ætlar forseti að taka til máls. Og biður þriðja forseta að taka við stjórn fundarins meðan. Býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jóníu Brynjólfsdóttir að taka til máls. Forseti, kæru fundamenn. Já, mér búið að vera mikið hugleiki hvað þýðir að standa með. Af því þegar við erum með samfélag sem hefur mjög skiptar skoðanir, hvernig getur maður þá staðið með? Sko, þegar maður horfir á og með hverjum á maður að standa með, á maður að standa með þeim sem vilja atvinnuuppbygginguna, þá sem vilja það alls ekki, þeim sem sama, því að svo gleymist það stundum einhvern veginn að þeim sem sama og sem eru hlutlausir í skoðanakönnunum samt líka alveg fólk, sko, og alveg valdi það vísvitandi og og það bara þeirra skoðun og það ber líka bara að virða það. Og ég, sko,
Ég get ekki betur heyrt og það var kynning fyrir sveitarstjórn í morgun eins og títtrætt hefur verið og þar var spurt áætlaða tímalínu og það svo sem engan bilbug að heyra á fiskeldi Austfjarða varðandi leyfisveitinga umsókn á fiskeldi Seyðisfirði og með þær upplýsingar sem við fengum í morgun og þá stemt að því að jafnvel núna með vorinu fari eitthvað að gerast það þeir séu mögulega að fara að leita að atvinnuhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og jafnvel á þessu ári verði auglýst eftir starfsmönnum. Ég skil vel íbúa Seyðisfjarðar sem eru á móti fiskeldi. Ég skil vel að fólk skuli vera heitt í hamsi. Ég skil vel þá sem vilja atvinnuuppbyggingu á Seyðisfirði og ég skil vel þá sem að styðja fiskeldi. Og það bara dálítið flókið að standa í miðjunni og skilja þetta allt saman. Ég ætla samt að segja það að mér finnst mjög mikilvægt að því sé haldið til haga og ég veit að þótt að sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll gefi ekki mikið fyrir það að mér finnst það óábyrgt af okkur sem sveitarstjórn að taka undir sjónarmiðum með meirihluta Seyðfirðingar sem að tóku þátt í könnunin og lýsti yfir mótstöðu við fiskeldið og gefa þeim þá jafnvel einhverja falsvonir það að þótt að sveitarstjórn myndi bóka móti þessu að það myndi einhverju breyta því að því miður hef ég bara grunum að það muni því bara engu breyta. Ég hef trú á því að þetta atvinnutækifæri sé að koma og ég veit að þetta búið að vera erfið fæðing og sýnist þetta samt verða fæðing og þá það líka bara á ábyrgð okkar að reyna að vinna með það. Þetta sannarlega gott atvinnutækifæri. Það nýbúin að vera kynning á því hvaða möguleikar í fiskeldi og þetta gríðarlega ábatasamur bransi og þetta lofar mjög góði fyrir þá staði þar sem að fiskeldi rekið. Ég get samt alveg vel skilið að fólk vilji kannski ekki sjá þetta bara alls staðar og það umhverfissjónarmið og þannig að ég ætla bara að standa hér og segja ég skil full vel þá sem á móti laxeldinu. Ég skil líka þá vel sem að vilja fá laxeldi á Seyðisfirði. Þannig að það sem að ég get sagt hér og vil benda á að mér finnst það bara algjörlega ljóst að sveitarfélög eigi að hafa meira þetta að gera og mér finnst dæmi hér á Seyðisfirði undirstrika það skipti bara máli að sveitarfélög fá að hafa það að segja og að því að við höfum nú verið að tala vindmyllur svo ég fara og reyni á hana en ég hef nú stundum líkt í þannig að við græðum nú svo lítið á vindmyllunum og ég hef líkt í þannig að við gætum jafnvel sagt sem svo að því að sveitarfélög hafa svo lítið haf- og strandsvæði sitt að gera að það getum heimfært þetta og bannað dæmi segjum sem svo að það langi einhverjum að reisa vindmyllur í Reykjavík þá gætum bara drita fyrir utan Sæbrautinni eftir allri Sæbrautinni 115 metrum fá stórstraumsfjöru og Reykjavíkurborg hefði ekkert endilega neitt það að segja. Og þá getum við spurt sig, myndi það þá bara vera gert þegjandi og hljóðalaust og ég bara alls ekki viss það. Þá það nú örugglega einhverjum lögum breytt. Ég hins vegar styð fiskeldi, það hefur gengið vel á Djúpavogi og ég bara vona það að samtalið sem að fiskeldi Austfjarða ætlar að fara í leiði gott af sér og það mín einlæga von og ég bara hvet fiskeldi Austfjarða til þess að fara af heilum hug í það að tala við íbúa og sjá hvort að það sé forsenda fyrir þessu og mér heyrist að vera að þeirra hálfu einskær vilji til þess að fara áfram með þessa atvinnu og já þar sit ég í miðjum móðunni í Framsókn og bara skil allar hliðar og en ég tel þessa bókun mikilvæga að því að það sannlega þannig að við kjörnir fulltrúar við störfum á bókunum, við getum haft okkar skoðanir, við getum farið og sagt hvað okkur finnst en til þess að á okkur sé tekið mark þá þurfum við að hafa sameiginlega bókanir og þess vegna tel ég mikilvægt að við höfum getað unnið saman að þessari bókun sem liggur hér fyrir fundinum í dag og ég hvet ykkur til að taka undir hana ef hún samræmist ykkar sjónarmið. Takk. Takk fyrir það. Næstur á mælendaskrá Helgi Hlynur Ásgrímsson. Eyþór Stefánsson fyrir ekki hann var. Já, fyrirgefðu. Eyþór Stefánsson næstur og eftir honum Helgi Hlynur Ásgrímsson og ég bið forseta að taka stjórnfundar. Frú forseti og annar fundafólk. Það ágætt að koma í hennar miðjumóðari strax í kjölfarið. Hún skilur allt. Við skiljum allt á miðjunni. Ég vildi bara árétta, ég veit ekki alveg hversu vel ég orðaði það þegar ég sagði áðan að ég vildi hafa vit fyrir Seyðfirðingum. Allavega vil ég árétta það að þetta var bara svona rödd sem
kom mannaslægið upp og vangavelta hvort maður ætti að hafa vit fyrir sérfræðingum, en svo rödd hefur svo sannarlega konað algjörlega niður. Mér finnst það ekki lengur. Ég ætla að árétta það aftur, man ekki alveg hvort ég tók fram hérna síðast ég var uppi, að ég er sammála þessari bókun, en hún tekur eiginlega ekkert á Laxeldi Seyðisfirði og segir ekkert hug sveitastjórnar gagnvart laxeldi í Seyðisfirði per se. Þannig ég ætla bara að gerast svo djarfur. Ég ætla bara að spyrja hvern og einn meirihluta fulltrúa núna hér út og þau mega bara koma í pontu þau sem þora og vilja. Væri skipulagsvaldið hjá sveitafélaginu í ljósi allra þeirra upplýsingar sem við höfum núna, myndum við samþykkja það? Væri þetta í venjulegu skipulagsferli eins og við kunnum þau allavega sum okkar? Það er reyndar eitt sem ég langaði líka að benda á, ég veit ekki betur en að þetta, það er að verða hálf tilgangslaust fyrir sveitarfélög að rífast og berja sér á brjóst og segja við verðum að hafa skipulagsvaldið, því að það eru svo til lengir fyrir þeir eftir til að skipuleggja. Þannig að þetta er svona svolítið, já, þetta er bara, já, kannski fáum við skipulagsvaldið þegar engin fjörður eftir til að skipuleggja, þá getum við kannski hrósað einhvers konar sigri, ég veit það ekki. Nú er ég að gleyma einu atriði sem ég ætlaði að koma inn á og ég er að tala í annað skiptið, þannig að nú verður ég að hugsa. Það kemur ekki, þannig að ég ætla bara þar því miður að segja þetta gott. Helgi Hlynur Ásgeirsson gjörði svo vel og í framhaldi af því ætlar Ásrún Mjöll að koma til svara. Forseti, já, ég verð að byrja á að tilkynna þér það að ég vorkenni þér að vera svona mikið framsóknarmaður. Þetta er ekki gott. Þetta er náttúrulega erfið stað að skilja allt, vera svona upplýstur. Ég er hins vegar þjáast ekkert af því, ég skil ekki nærri því allt og ekki öll sjónarmið. Þessi bókun er framsóknarbókun. Hún er ekkert vond en hún segir ekkert. Þannig að ég ætla að sitja hjá við þessa bókun, en við erum alltaf að tala um skipulagsvaldið. Við getum ekki haft á skoðun á þessu af því við höfum ekki skipulagsvaldið. Jónína segir að við getum ekki sagt þetta mót þessu núna af því að þetta verði og þá gefum við falsvonir. Það er náttúrulega ekki gott að gefa falsvonir, það er rétt. Hins vegar þegar maður er í einhverju baráttu, þá gefst maður ekki upp fyrir baráttunum lokinn, fyrir endalega niðurstaða liggur fyrir. Og það er ýmislegt eftir í ferlinu. Þannig að, já, þetta er bara orðið ágætt. Við gefumst ekkert upp með þetta mál fyrir að það liggur alveg klárt fyrir að þetta að Seyðfirðingar tapi, meirihluti Seyðfirðinga og Jónína, það er mjög gott mál að það þarf líka að tala fyrir minnihluta og oftast maður er ég náttúrulega þar og það er fínt mál að tala fyrir þessi 7% sem eru hafa ekki skoðun á þau hvort þegar komið laxeldi Seyðisfjörð og þessi 90% sem að vilja laxeldi Seyðisfjörð, það þarf líka, það vita það allir að það er einhverjir sem vilja þetta. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson á lokið máli
málsinu. Ég ætla að bjóða Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur að koma til svara ykkur svo vel. Ég veit ekki hvort ég má segja það. Herregud. Já. Frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Ég er ósammála sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu Brynjólfsdóttur og tel að það hefði mikið að segja ef sveitarstjórn myndi lýsa yfir stuðningi með þessum mikla meirihluta og það sé ekki vitund erfitt þar sem meirihlutin er svo augljós. Og ég er þess fullvissum að sveitarstjórn gæti komið þessum stuðning skýrt frá sér án þess að vekja falsvonir ef hún reyndi. Auk þess að lýsa sér mótfallna yfir þessum átróðning og já ofbeldi eins og Þröstur kýs að kalla þetta, gæti svo sveitarstjórn neitað að þjónusta fyrirtækið á landi. Þá myndi í versta falli fiskeldisfyrirtæki sýna sína réttu liti, ekki svo sem í fyrsta sinn, ef það ætlaði í óþökk íbúa og sveitarstjórnar að koma sér makindalega fyrir á Seyðisfirði. En svo býð ég bara óþreyjufull eftir svörum við fyrirspurn Eyþórs til meirihlutans. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur lokið máli sinu. Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi, biður að gera svo vel. Frú forseti, það eru fundamenn. Ég verð ekki að setja mig núna í spor Helga Hlyns og tala fyrir minnihlutann. Það er komið að því. En það var að ljóst að það kannski góða sem á segja hefur verið í fréttunum undanfarið að ljósið fyrir að skína á réttan stað. Menn eru farin að beina þessu tölu og vísaði til dæmis að ræðu Júdaskuldóttur á réttan stað til þeirra sem actually hafa eitthvað málið að segja og veita leyfin. Ég held að spurt er meðal annars ef við varum með skipulagsvaldið, ég held að sé ágætt að lesa tímalínuna sem kemur fram sem við erum öll búin að fá kynningu á þessu fyrirhuga eldi í Seyðisfirði sem nær aftur 2014 og það er alveg ljóst að svona allan að þessum bókur sem ég hef grafið upp á Seyðisfirði á árunum 2016, 17, 18 og 19 þá allan það sem ég komist í var ekki þar meiris að finnum maður bókana sem menn fagna fyrir eldi og menn svona eru vissilega með einhverjum svona tæknilegar áhyggjur. Þannig ég svona veltaði fyrir mér ég held að lengdin á þessu ferli, leyfisferlinu, hún er ekki góð. Það er einhvern magnast upp alls konar umræða og auðvitað maður segja að kannski hefði mér átt að vera duglegir að skýra sitt mál. En það er einhverju Seyðfirðingar sem vilja þetta og Helgi Lund talaði hérna að tróða onni í Seyðfirðinga eins og gæs og svona í að því að meirihlutin væri því. Ég veit aldrei svona, það er alveg hreint að meirihlutin, eina sem við höfum bent á og við kannski erum ekki alveg aðeins sem hvorki að leyfa þetta eða banna þetta. En það er alveg ljóst að, og töldum okkur ekki geta lofa henni í því sambandi, þegar við erum ekki leyfisvundur. Við erum umsagnaðilar, en svo er kannski þessum Eyþór að spyrjum hver er okkar sýn? Ef við hefðum eitthvað að segja, ef við gætum ráð þessu, myndum við stoppa þetta. Ljóst er að menn eru bara í lögformlegum ferli sem hófst 2014 og við erum núna, því er runni lokið. Nú var eingöngu beðið afgreiðslu málsins. Og ég vona bara það að þeir sem fari með þessa afgreiðslu munu horfa á þetta og vonandi gera eitthvað til þess að annarkvort koma meiri sátt eða einhvern koma þessu í betra stand en þetta núna. En ég hef samt bara líka, ég hef mætt á þá fundi, bæði kynningu Hafstarðarþjóðaskipulaginu, ég hef mætt á kynningafund hjá Laxeldinu og Seyðisfirði og ég verð bara að segja það hér að umræðu þar voru mjög takmarkaðar. Og það er kannski það sem ég hef mestar áhyggjur af Seyðfirðingum, að það er svo rosaleg, ég veit ekki alveg orð maður notið en það er bara, það er mjög erfitt eiga bara einhverjar heiðarlegar samtölu fram og tilbaka kost og galla, af því að þetta er dálítið svona, menn eru dálítið uppteknir að svona mála þessu mjög dökku litum allavega. Og hluta því sem menn hafa farið hérna með er til dæmis faristrengur annað, það er bara þetta er bara tækniatriði sem er búið að bregðast við. Og eftir kannski stendur ef þetta bara hvort þetta sé eitthvað samfélagi vill, en menn hafa verið alltaf mikið uppteknir af því svona einhverju tæknilegu og svona ljósgeislum farastreng því að það eru ljóst að ef menn standast ekki að reglur sem eru þá verður ekkert úr þessu. Nú hins vegar liggur það svona með þessa kynningu þó að sveitarfélagið Ásrún Mjöll svona setjum svona spurningum ekki virt það hvort það sé satt með farið að kvíastæðin virðist rúmast á þeim svæðum sem þau eru utan við helgunarsvæði utan við siglingaleiðir. Siglingaleiðin er
hvergi þrengri en 390 metrar utan við ljósgeisla, þannig að þá svona kannski bara svara þessum tæknu atriðum, en eftir situr náttúrulega óvana íbúa. Og ég vona bara það að þeir sem hafa með þetta mál að segja finni einhverja leiði til að gera það. Og ég held að svona kynning á ferlinu væri líka bara bráðnauðsynleg, sem kemur fram í bókun Heimstóttur á Seyðisfirði. Af því að sko, mér finnst líka þeir leyfisveitarnir hafa skilað alveg auðu í þessu ferli. Þetta er búin að vera í gangi sem 2014 og það veit eiginlega enginn, getur eiginlega fáir á Seyðisfirði sagt, hvernig er ferlið? Hvaða þrepi eru í gangi? Hvaða áhrifir hafa strandveiðaskipulag á þetta? Ég hef bara ekki viss það eru rosa margir vita endilega hvernig þetta virkar. Og það er spurning, er það fiskeldisins að útskýra leyfisferlið, er það leyfisveitarnar sjálfa? En ég er að vona það að maður hefur alveg áhyggjur sem báðir áttir, af því ef það er ljóst að þetta verður svona, þá getur það mjög erfitt fyrir Seyðfirðinga, en ég held að það sé líka alveg tækifæri í þessu, og ég held að það sjái það þessir litli minnihluti sem sér tækifæri í þessu, að maður hefur alveg áhyggjur atvinnu á Seyðisfirði. Seyðisfirði er sá kjarn okkar sem hefur einfaldlega minnkað frá sameiningu, hann gerst það út, og svona þeirra grundvallar atvinnuvegir eru bara standað þetta ótryggum fótum, það verður bara að segjast þessu er. Þannig að ég svona velti fyrir mér sko, ef ég spurður, er ég á móti fiskeldi á Seyðisfirði, þetta er ekkert eitthvað, ég bý hérna, ég ætla ekki að hafa hann ábyrgðandi skoðun á þessu. En ég held að sé samt alveg að atvinnuástand á Seyðisfirði er ekkert sérstakt. Og þá er ég sérstaklega með atvinnuástand 12 mánuði árs. Ég veit alveg að það er nóg að gera á sumrin á Seyðisfirði, en það er líka nauðsynlegt að menn hafi þá kannski heilsársvinnu sem er vel launuð. En annars ég segi, það er þannig að ég er bara gaman þess að einhver þarf að standa upp fyrir minnihlutann, af því að það hefur ekkert verið auðvelt fyrir Seyðfirðinga að segja eitthvað jákvætt fiskeldi, því að ég menn vita við, menn þurfi ekki að fara inn á Facebook-síður annars að sjá umræðan sem er í gangi, og hún er lituð rosalega dökkum litum og það finnst mér leiðilegt því að það er ljóst að fiskeldi skiptir múlhengt allir máli, ekki kannski Seyðisfirði, fiskeldi á Djúpavogi. Mér finnst svona það að fólk sem vinnur við þetta, sinnir þessu að heilindum, því að það er það svona upplifun mína sem fólk sem sinnir þessu, það er vinnur við þetta og er stolt af sinni vinnu, að þurfa síðan að heyra það, að það sé einhvern dregið niður bara heila atvinnugrein, að því ekki, menn eru kannski ekki sátti við þetta, menn þurfa einhvern að fara að finna einhvern milliveg í því, að þau eru ekki grafa þetta heila atvinnugrein, af því að menn vil ekki sjá hana einu stað. En ég vona bara að Helgi Hlynur, beinir bara sínum orðum á leyfisveiturnar og fái þá til að staldra við. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafliðason lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir óskar eftir að taka til máls. Frú forseti, gott fundarfólk. Þeir sveitarstjórnarfulltrúar meirihlutans sem þora voru hvattir hér upp. Ég beygi mig ekki undan því að þora. Stuttasvarið, ég hef stutt fiskeldi. En eins og frú forseti verði ég að gangast við framsóknarmiðin í mér og reikna með að fá samúð sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlins Ásgrímssonar fyrir því, sömuleiðis. Ég ætla ekki að halda því fram að ég skilji allt, því fer svo sannarlega fjarri. Ég get hins vegar skilið tilfinningar fólks í þessu máli sem á öðrum og ég vil svo gjarnan sinna hlutverki mínu sem sveitarstjórnarfulltrúi og formaður heimastjórnar og Seyðisfirði vel. Já, ég verð bara að viðurkenna hér og nú að ég er klemmd í einhverju tilfinningaflækju með þetta en gerir mér svo sem jafnframt grein fyrir því að það virkar ekkert sérstaklega vel í þessari pontu hér. En ég á hins vegar bara því miður virkilega erfitt með að gera grein fyrir atkvæði mínu svart eða hvítt hér og nú ef leyfisveitingar væri okkur höndum og skipulagsvaldið þar með. Ég gengst bara við því. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson óskar eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, virðulegi forseti, góðir fundamenn, ætli ég verði ekki að þóra líka fyrst að Björg Eyþórsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi þorði að svara fyrirspurn sveitarstjórnarfulltrúa Eyþórs Stefánssonar þá hvort ég myndi styðja fiskeldi í Seyðisfirði ef sveitarstjórn færi með skipulagsvaldið. Svona kannski svo ég varan við áður en ég held áfram með þetta svar mitt að það mun verða mjög svona, já, hvað segir maður, ráðherralegt eða stjórnmálamannlegt svar. Ég ætla ekki að svara þessu með afgerandi hætti, heldur á þá vegu að ef að ég væri ef að ég væri með þetta vald hefði eitthvað um þetta að segja, þá myndi ég setja mig inn í málið og taka upplýsta ákvörðun. Eins og staðinu núna, þá er hérna á Íslandi við lýði svokallað fulltrúa lýðræði. Það á einhverju leyti við þann anga framkvæmdavaldsins sem sveitarstjórn er og
svona, svo það komið fram þá ég nú, ef eitthvað frekar fylgjandi fiskeldi í Seyðisfirði heldur en ekki, eins og staðan núna út frá þeim forsendum sem ég hef, en áskil mér rétt til að skipta skoðun einhvern veginn í framtíðinni ef að mat mitt á því breytist. En ég segi nú bara og vísa nú í svona mál sem að komi fyrir nokkur dögum, ég held að fyrir einhverjum 30 árum þá hafi verið skoðanakannanir sem að sýndu að meiri hluti væri mótfallið því að leyfa bjór á Íslandi. Samt var hann leyfður og síðan þá held ég að við getum nú verið sammála að það hafi ekki verið eitthvað hræðileg ákvörðun. Hér ekki allir á einhverju fyllir í alla daga, daginn út og inn, eins og sumir þingmenn á þeim tíma héldu fram. Þannig að Guð forði okkur frá því að stjórnmálumenn fari að fara að sveiflast eins og strá í vindi eftir einhverjum skoðanakönnunum eða einhverjum háværu röddum á vettvangi dagsins. Við erum ráðin til þess að taka ákvarðanir út frá okkar bestu sannfæringu og það væri mjög slæmt ef við myndum fara að taka ákvarðanir út frá skoðanakönnunum vegna þess að þá varum við í raun gagnslaus. Þá getum við alltaf bara sendt einhverja könnun í símana hjá fólki og látum þau kjósa og þá þyrfti ekki að borga okkur laun. En að þessu sögðu þá höfum við ekki þetta vald eins og og þess vegna hef ég ekki kynnt mér málið nægilega vel til að geta gefið sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssyni afgerandi svar við hans fyrirspurn. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson lokið máli sínu og forseti hyggst taka til máls og beðir þriðja forseta að taka við stjórn fundarins. Þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Forseti og gott fundafólk, mér langar nú bara að fagna þessari umræðu, mér finnst hún virkilega góð. Ég get svo sem tekið undir orð Ívars Karls Hafliðasonar og það var mjög gott að Jódís Skúladóttir þingmaður Norðausturkjördæmis skyldi hafa farið með þetta fram á þinginu í gær og við fagnaði ég því mjög að umræðan fari fram þar sem hún á heima ásamt því hún fari fram hér. En við tölum að taka þátt í áskorandakeppninni, þá ætla ég að leggja hér framsóknarsvar í belginn. Ég get kannski tekið sambarlegt tilfelli. Það þannig að við tókum ákvörðun og stóðum saman með bókun hér sneri að vindorku. Og þar sem við sögum hvaða tilgangi þjónar það að samþykkja einhverja framkvæmdir ef að sveitarfélagið fær kannski ekki ávinningur og það ekki ávinningur fyrir samfélagið og við horfðum á þetta alltaf heildstætt. Það var líka umhverfissjónarmið sem lágu þar að bak við hjá mörgum okkar. Það má svo sem alveg færa það upp á slíka ákvörðun líka. Ég meina fiskeldi fer í gegnum fiskeldissjóð, það margbúið að koma það fram hér frá öllum flokkum sama hversu miðjusinnaðir þeir eru að það engin ánægður með það fyrirkomulag. Við teljum það fyrirkomulag ekki vera gott. Við teljum okkur ekki verið að fá þær tekjur af auðlindinni sem að okkur finnist réttlætanlegt og mikið væri nú gott að fá þær svo við getum nú stækkað grunnskólann á Djúpavogi. Tala nú ekki ef þetta kemur á Seyðisfirði, getur verið hægt að aðstoða okkur að byggja grunnskóla þar. Þannig að já, ég veit ekki hvað skal segja. Ef við varum með skipulagsvaldi þá værum við að fá inn allar þær athugasemdir sem framkoma í skipulagsferli. Og það náttúrulega þannig að við erum með eins og umhverfis- og framkvæmdaráð 7 manna ráð og það liggur ekki alltaf alveg fyrir hvaða ákvarðanir eru teknar hjá ráðinu og til að mynda var verið að ræða skipulagið á Eiðum og það var ákveðið að staldra þar aðeins við út af því hvaða athugasemdir komu fram í skipulagsferlinu. Af því að skipulagsferill lögbundinn ferill og þá fáum við inn þær athugasemdir sem að okkur ber og við eigum að taka til skoðunar. Þannig að það ekki alveg hægt að segja hver niðurstaða af skipulagsferli væri, af því við vitum ekki hver ferillin væri. Þetta rosalega framsóknarlegt svar. En þið skiljið væntanlega hvað ég að fara að ég get bara ekki alveg svarað því, að ég get ekki alveg áttað mig á því hvernig athugasemdaferillin hefði verið, hvað hefði komið upp á skipulagstímanum. Þannig að ég veit ekki hvað sjónarmið hefðu ráðið ríkjum. Ég reikna nú með að það hefðu alveg til dæmis eitt sjónarmið verið tekjur sveitarfélagsins af atvinnustarfseminni, en þær verður ekki festar í skipulagsvald nema við værum með það í okkar aðalskipulagi að vera ekki að ýta undir atvinnustarfsemi nema sveitarfélag hafi beina að hagnaða því sem við erum ekki með í okkar aðalskipulagi. Þannig að já, ég get eiginlega ekki svaraði og ég vona bara innilega að samtalið okkar hér í dag veki kannski upp
Veki það upp hjá þeim sem hafa með leyfisveitingar að gera og þingmönnum og ráðherra að velta þið fyrir sér hvort þeir telji virkilega að þetta sé heppilegu ferill. Hann er bæði langur og íþyngjandi fyrir fiskeldisfyrirtækin og líka íþyngjandi fyrir samfélagið að hafa þetta hangandi yfir sér svona langan tíma. Þannig að ég held að það væri bara mjög heppilegt að ferillin væri með öðru móti. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá býð ég forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson var búinn að biðja að leggja svel. Forseti, það annað fundafólk, bjór og lax, það örugglega gott saman. En ég ætla að byrja á að svara þessari spurningu og bara gleðst nú að menn taka áskorun Eyþórs, menn tóku eins og er ekki áskorun minni hérna fyrir á fundinum að koma upp og segja af hverju væri vanhafur. En það var fór. Heiðarlega svarið við þessari spurningu hjá mér, ég bara veit það ekki Eyþór, sveitarstjórnarfulltrúi. Ég sennilega, ef ég hugsa það samt, sem svona fylgjandi atvinnuuppbyggingu og eins og ég sagði áðan matvælaframleiðslu, þá myndi ég í upphafi fagna því að það ætti að setja laxeldi í Seyðisfjörð og einhver vildi koma þangað. Ég myndi fara að vinna að því öllum árum. Ég myndi tala við íbúa, reyna að sannfæra þá það og gera allt sem ég gæti til þess að koma sannfæringu mín í gegn og fá nærsamfélagið með mér. Tækist mér það ekki og koma sérlega ef ég klúðraði því, þá ég að lúta í gras og bakka. Vegna þess að það ekki hægt. Það ekki hægt, alveg sama hvað það sko. Það kom hérna fram sko hjá einhverjum, ég held að veri ég man ekki hjá hvaða sveitarstjórnarfulltrúa var áðan að það stæði ekkert eftir nema bara vilja ekki. Jafnvel þó það sé bara þannig. Og þú veist, þegar fólk spurt þær þá kemur bara af því bara. Það er bara einhvað í sálinni eða í tilfinningunum eða bara lífsskoðunum að það vill ekki, nærsamlega vill ekki þetta laxeldi. Þá bara ekkert við því að gera. Það er ekki hægt að tróða þessu onni í gæsina sko, eins og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur nefndi hérna það. Það er ekki hægt og það er töluverður munur á þessu skoðanakönnun í svona sem varðar nærsamfélag heldur en svona almenn, neyslumála eins og bjór, til dæmis að leyfa bjór eða að leyfa ekki bjór. Það er verið að tala allt aðra hluti, það er verið að tala svona einstaklingsfrelsið að taka bara, bera ábyrgð á sinni neyslu og svo framvegis. Það er svolítið snúið að fara að líkja þessu saman og það kemur bara aftur að því sko. Við erum að þjónar og þrælar og þeirra umbjóðandi okkar og ef að vilji einhvers staðar er svona sterkur í litlu samfélagi eða nærsamfélagi þá getum við ekki ignorað hann og við verðum annarkvort að bara bakka og lúta í gras með það eða gera hitt að reyna að snúa álitum. Það eru bara þessi tveir möguleikar og mann verður bara að játa ósigur sinn ef það tekst ekki og þetta á við sama málefni hérna hinum einu fjalli sko, varðandi skoðanakönnuna leiðarvali. Ég ætla bara enn og einu sinni að nefna það. Þess að það er meirihlutinn mjög sterkur á móti ákvörðun sveitarstjórnar í því tilfelli. Þar hefur sveitarstjórn valdið. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Það er komið stutt ansvar. Já, og annars Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson ætlar að koma með ansvar og athugasemd bókun eða tillögubókun eða breytingabókun, veit ekki hvað. Já, frú forseti og annað gott fundafólk. Það er bara að rifjast upp fyrir mig það sem ég ætlaði að segja á hann. Hún glemdi. Það var það að varðandi bókun undir þessum lið þá höfum við valið að bóka ekki sérstaklega undir þessum lið en það er hérna fundarliður og eftir sem að mun tæpa á sama umræðefni
fundarliður 21 sem könnununa sem var gerð og þar ætlum við að koma með tillögu að bókun og í ljósi umræðunar hér sem var alveg ótrúlega framsóknarleg, fullri vinningu fyrir þeim ágætaflokki, þá hvet ég þá bara meiri hlutann til þess að taka undir þá bókun þar sem að við höfum svo lítil áhrif á ferli hvort sem á skipti svo litlu hvað við segjum, vegna þess að mér finnst bara Seyðfirðingar eiga það skilið að einhver tali svona þeirra máli og svona gangist við þessari andstöðu sem að hefur nú stundum hér inni verið einhverju leyti dregin í efa og þess vegna hvetja okkur til þess að samþykkja bara þá bókun því að og við förum bara í hana síðar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásgeirsson ætlar að koma með mjög örstutt andsvar við andsvarinu. Afsakið. Forseti, Eyþór fór bara með smá blaður þessum að leiðréttan. Við erum með tillögu en ekki bókun við þessum lið á eftir sem verður til afgreiðslu. En svo bara aðeins út frá því hér kom fram í sambandi við bjór eða ekki bjór og það hefur verið geggjað að hann hafi verið leyfður. Ég bara, mín 110 kíló segir bara nei, það var ekkert gott. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið svona örstutta andsvari við andsvar og þá ætla ég að segja að mælendaskrá sé tæmd og ætla að loka henni og taka til afgreiðslu þessa tillögu sem liggur fyrir fundinum. Þeir sem að samþykkja tillögu sem liggur fyrir fundinum rétt upp hönd. Stærri tillöguna sem lá fyrir fundinum Ásrún Mjölli síðan með tillögu sem hún er með bókun og bókuninni stendur þú? Já, ok. Þá tökum við þessa tillögu sem liggur fyrir fundinum fyrst fyrir. Það að ræða löngu tillöguna, framsóknar tillöguna. Margum ræddu. Þeim sem eru samþykkir henni rétt upp hönd. Hún er samþykkt með 2, 4, 6, 8 atkvæðum. Þeir sem sitja hjá. 2 sem sitja hjá og þeir sem eru á móti, 1 sem eru á móti. Í framhaldi af því Ásrún er á móti og hún er með bókun við sitt atkvæði sem hún er búin að senda. Ja. Ljómandi gott. Þá erum við komin eins og hendi var í veifað að lið númer 20. Kosning fulltrúa í embætti, stjórnir, ráð og nefndir. Fyrir liggur að endurskipa þurfi varafulltrúa sveitarstjórnar í heimastjórn Fljótsdalshéraðs og Seyðisfjarðar sem og 1 aðal- og varafulltrúa í stjórn Sigfúsarstofu. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að Jónína Brynjólfsdóttir verði varafulltrúi fyrir Vilhjálm Jónsson í heimastjórn Fljótsdalshéraðs og einnig varafulltrúi fyrir Björgu Eyþórsdóttur í heimastjórn Seyðisfjarðar. Einnig samþykkir sveitarstjórn að Ívar Karl Hafleðason taki sæti sem aðalmaður í stjórn Sigfúsarstofu í stað Signýjar Ormarsdóttur og að Davíð Þór Sigurðarsson taki sæti sem varamaður í stjórn Sigfúsarstofu í stað Önnu Alexandersdóttur. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vill taka til máls. Svo er ekki. Þeir sem eru samþykkir tillögunni rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 21, þjónusta sveitarfélag 2020 könnun. Fyrirliggja niðurstöðu könnunar Gallup gerði á meðal íbúa Múlaþings varðandi þjónustu sveitarfélagsins árið 2020 ásamt niðurstöðum fyrir sérspurningar fyrirbært byggðakjarna. Þetta hér lagt fram til kynningar. Ég veit að það hafa borist 2 tillögur. Við tökum þær bara til afgreiðslu þegar að umræðum hefur verið lokið. Og ég ætla að opna mælendaskrá. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og gott sveitarstjórnarfólk. Við sem erum hér saman komin
erum lýðræðislega kjörin af íbúum þessa sveitafélags og eigum að vinna í þeirra þágu. Meðal þessara íbúa var nýlega gerð könnun af frumkvæði sveitastjórnar Múlaþings þar sem meðal annars var spurt hvort íbúar Seyðisfjarðar væru hlynntir sjókvíaeldi í firðinum. Það er ekki alltaf skýrt hvað meiri hluti íbúa sveitafélagsins vill hverju sinni, enda mjög fjölbreyttur hópur fólk sem hér býr og málefnin mörg. En nú er komin upp sú staða að það er augljóst að mikill meiri hluti íbúa Seyðisfjarðar er andvígur sjókvíaeldi í firðinu sínum. Kannski förum við yfir þessar tölur einu sinni enn. 74% íbúa voru andvígir fiskeldi í sjókvíum á Seyðisfirði. 7% svöruðu hvorki né og 19% íbúa á Seyðisfirði voru hlynntir fiskeldi í sjókvíum á Seyðisfirði. 3/4 hlutar Seyðfirðinga er á móti laxeldi í firðinum. Jafnframt eru rúmlega 60% Íslendinga andvígir eldi fisks í opnum sjókvíum. Í þessum aðstæðum ber hið nýja sveitarfélag Múlaþing að hluta til stofnað hugmyndafræði íbúalýðræðis mikla ábyrgð. Mikilvægt er að Múlaþing taki afstöðu með framangreindum staðreyndum, virði vilja nærsamfélags og stærri hluta landsmanna. Þannig og bara þannig verður sveitafélagið ekki bara framsækið í orði, heldur raunverulegt hreyfiafl í þágu íbúa, náttúru og lífríkis og skapa sér orðspor sem slíkt. Sveitastjórn Múlaþings lætur framkvæma könnun meðal íbúa. Sama sveitastjórn hlýtur að þurfa að taka niðurstöður hennar til alvarlegra skoðunar og hafa þær til hliðsjónar í starfi sínu. Ef það er ekki gert, sendir það ótvíræð skilaboð að skoðanir íbúa skipti í raun og veru engu máli, þá væri nú betra að spyrja bara einskis. Við í minnihlutanum, Vinstri græn, L-listinn og Miðflokkurinn höfum tekið höndum saman og leggjum fram tillögu þess efnis að sveitastjórn Múlaþings sýni Seyðfirðingu stuðning í andstöðu sinni og lýsi sig mótfallna fyrirhuguðu sjókvíaeldi á Seyðisfirði. Sýnum íbúum sveitafélagsins þá sjálfsögðu virðingu að hlusta á raddir þeirra, raddir sem segja skýrt og skorinort nei við sjókvíaeldi í Seyðisfirði og ég vona að sjálfsögðu að meiri hlutin taki undir þessa tillögu. Takk í bili. Var þetta ekki tillaga? Nei. Nei, ok. Jú, skynsamlegt var að lesa tillöguna. Ég hélt bara að það ætti að bíða þar til á eftir. Það sem þú sagðir. Þetta er bara búin að lesa hana, þú verður örugglega að láta lesa hana áttur eftir. Sjálfsagt. Tillagan. Samkvæmt niðurstöðu skoðanakönnunar á vegum sveitafélagsins sem birt var í febrúar 2023 leggjast 74% Seyðfirðinga gegn sjókvíaeldi og fyrirhugum framkvæmdum því tengdu í firðinum. Óháð ólíkum sjónarmiðum innan sveitastjórnar Múlaþings á laxeldi í Seyðisfirði lýsir sveitastjórn yfir stuðningi með meirihluta íbúa á Seyðisfirði og skorar á viðeigandi stjórnvaldsstofnanir að taka tillit til vilja íbúa í áframhaldandi leyfisferli. Sveitastjóra falið að koma ofangreindu á framfæri. Þá er komin tillaga. Nei, þetta er tillaga. Mælandaskráin er þá opin ef einhverju vilja taka til máls. Sveitastjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson, hversu vel? Forseti, annað fundafólk, það er þess að blessaða skoðanakannanir og það sem hafa kannski vakið mestar áhuga eru niðurstöðurnar sérspurningarnar og þá kannski ekki síst laxeldi í Seyðisfirði annars vegar og leiðaval frá Fjarðarheiðargöngum annars vegar og ég er algjörlega sammála þessari tillögu sem Ásrún las sér upp áðan og er reynda flutningsmaður hennar líka. Við Ásrún, þú leiðrétti mig ef ég er að fara nátt mála, við erum flytjum hér saman tillögu varðandi leiðavalið frá Fjarðarheiðargöngum vegna þess að okkur finnst að það sé nákvæmlega sama þar að það er í rauninni vindurinn í samfélaginu búinn að blása í sömu átt alla tíð, hann er ekkert að blása í norður og suður og vestur og austur sko. Hann er búinn að blása allan tíman sömu átt og þetta er það sem ég sem bara íbúi hérna í þessu nærsamfélagi hef fundið alla tíð að fólk er hérna fylgjandi þessar norðurleið og hefur bara ekki
skilið hvaðan hún poppaði upp þessi blessaða suðurleið, og það endurspeglast í þessari skoðanakönnun þar sem að 45% völdu norðurleiðina, 26% suðurleiðina og 29% voru óákveðnir eða gáfu ekki upp afstöðu. Úrtaki var mjög stórt, þannig að það er svona tölfræðilega nánast, já bara eiginlega, ég veit ekki hvað það er mörg staðalfrávik sem þarf að fara frá til þess að veltast í vafa að þetta sé lýsandi fyrir afstöðuna á Fljótsdalshéraði, nær samfélagið sem fær þennan blessaða veg onni sig, hvort sem er líka betur að verð, og því finnst mér mikilvægt að leggja fram eftirfarandi tillögu sem er þá til atkvæðagreiðslu eftir. Og hún hljómar þannig, samkvæmt niðurstöðu nýlegrar, nú setjum ég upp gleraugun, lesið ykkur hvolfi, Samkvæmt niðurstöðu nýlegrar skoðanakönnunar á vegum sveitarfélagsins völdu 45% héraðsbúa norðurleiðina, 26% suðurleiðina en 29% sögðust hlutlaus í leiðarvali frá Fjarðarheiðargöngum, héraðsmegin. Því má segja að 63,4% þeirra héraðsbúa sem tóku afstöðu hafi valið norðurleiðina en 36,6% suðurleiðina. Í ljósi þessa mun sveitarstjórn Múlaþings líta til þessara niðurstöðna í samhengi við vinnu að nýju aðalskipulagi fyrir Múlaþing sem og staðsetningu nýrrar Lagarfljótsbrúar. Þetta er sem tillagan og hún er lögð hér fram til atkvæðagreiðslu. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu og lagt fram tillögu. Ég minni á að tillögurnar verða afgreiddar í lokaumræðu. Mælendaskrá er opin undir þessum lið. Ívar Karl Hafliðason hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Frú forseti, það eru funda menn. Ég held að í þessari bókun er talað um að taka tillit til. Það er það spurning hvað er að taka tillit til skoðanakanna. Ég held að ég byrja á norður-suður. Ég held að það sem ég tek til mín úr þeirri niðurstöðu er það að það er alveg ljóst að umræðan sem hefur eingöngu verið, hún hefur verið mjög einsleit. Við höfum ekki svo sem endilega verið nóg duglega að kynna suðurleiðina því að það var ljóst þegar suðurleiðin var kynnt uppalega að við vildum gera og það var vilji að gera smá breytingar á suðurleiðinni. En það er svo leið sem núna hefur verið að breyta skipulagi svo kvöldur nýja suðurleið og hefur bara töluvert öðruvísi kosti heldur en raun suðurleiðin. Þannig að ég held að það sem ég tek til mig, við verðum að fara að kynna hvaða leiðir við erum að fara og loksins erum við komið það í hendurnar því að við erum komið með uppfærað veglínu, við erum komið með uppfært mat á áhrifum, það er bara uppfærað allt og það kemur út í því að við erum komin ennþá betri veglínu. Sama má kannski velta fyrir sig með tillit, taka tillit til vilja íbúa á Seyðisfirði. Eru það að tala um bara, ég veit alveg þið viljið bara þá verið sagt stopp. Leyfising verði ekki veitt, það er eitthvað sem við erum auðvitað að eyða við ríkisvaldið. Taka tillit getur líka verið að útskýra málið aðeins fyrir fólkinu sem býr það, hvað það snýst, hvert eru við komin í þessu. Og það ætla ég að hengja aftur á leyfisveitandann, að með hvað tilliti hann telur sig geta brugðist við, því að það er ljóst að leyfisferlið er bara lögformið ferli sem er bara búin að vera í gangi í næstu 10 ár og það hefur verið komið beint fram eins og frá Svandísi treystur sér til einfaldlega bara að stoppa þetta ferli. Það hefur ekki verið svona með þá framtíðarsýn sem var kynnt í Bostíksítur og annað, það er ekki svo mennallega að stoppa vöxt laxeldis þó að sé vilja, svo er það bara önnur, það samt verið vera svona vilji fyrir því skoðanakönnunum að meirihluti Íslendinga sé ekki fylgjandi laxeldi sjó. En mér sýnir svona allan það sem maður hefur hort á kynningar og annað með sem frekar að fara í hinn áttina. En svo er nefnilega að þau verið talað lýðræði, það verðist enginn sýna liðustum hinna skoðanakannunum enga spurningum í kjördónum einhvern áhuga. Það er ekkert síður, hvað segir maður, afgerði niðurstöðu á Djúpavogi. En hún kannski bara er ekkert merkileg því að það kannski hendar ekki minnihlutanum að ræða það því að það er kannski ekki hluta þeim málum sem þau voru með sinni dagskrá sem lendi undir hér í kosningum eða sala eigna á Djúpavogi eða Borgarfirði. Það sem er svona, reynda voru bara 10 mann sem tóku þátt í því, það er svona kannski sem er nú reynda 10% íbúa, það má kannski líka horfa á þannig
En svona mér staldi menn svona einhver einn ætla að velja og hafna hvaða skoðanakönnum við ætlum actually að berjast þetta fyrir. En í mínum huga er þetta er ekkert einfalt mál svo sem, en ég mun einfaldlega að horfa bara dálítið til gagnanna sem liggja fyrir, af því að það að ljóst að í kosningum fáum við ákveðið vald, við erum með ákveðin fulltrúa lýðræði, við bjóðum okkur fram til að setja okkur inn í málin og taka það ákvarðanir, og ég held að ég muni bara gera það áfram eftir minni bestu getu og leggja svo það bara í hug kjósanda eftir 3 ár. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Frú forseti, gott fundafólk, að því ég er eiginlega öll í að þóra hér í dag, þá myndi ég aðeins vilja fara í mína afstöðu gagnvart þessum 2 tillögum sem hér hafa komið fram. Vilji minn til að styðja við meirihluta íbúa á Seyðisfirði í sínum vilja gegn fiskeldi er á öðrum grunni en niðurstaða skoðanakönnunar gagnvart veglínunni, og ég get útskýrt af hverju. Ég styð Suðurleiðina og ger það vegna þess að ég hef tekið upplýsta ákvörðun þar og ég trúi eftir mat og úttektir ólíkra fagaðila sem liggur fyrir sé það leið sem er samfélaginu til heilla. Ég verð þá að viðurkenna að mér finnst fókusin á það hvor leiðin er farin frá gangnum minna að fá ómikið vægi í umræðum Fjarðarheiðargöng. Ég vil göngin og ég vil fá þau sem fyrst til að bæta samgöngur í sveitarfélaginu okkar. Ég vil ekki að framkvæmdin tefjist vegna umræðum veglínuna en ég er hrædd um að hún gera það ef umræðan snýst áfram hana að mestu leyti umfram göngin sjálf. Það er þess vegna skýr munur á minni afstöðu í þessum málum. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti hyggst taka til máls og ætlar að biðja 3. forseta að taka við stjórn fundarins. Í framhaldi af því hefur Ásrún Mjöll Stefánsdóttir óskað eftir að taka til máls. Býð þá sveitarstjórnarfulltrúi Jónínu Brynjólfsdóttir að taka til máls. Takk fyrir það. Ef við byrjum á tillögu lítur að fiskeldinu. Hún er nú svona nokkuð framsóknarleg þessi tillaga þótt hún komi nú frá minnihlutanum og ég get nú ekki betur séð að með því séum við þá bara taka tillit til þeirra ábendinga íbúa sem að fram hafa komið í leyfisferlinu og muni koma fram í leyfisferlinu til dæmis í umsagnartíma og annað, þannig að ég held að það sé nú allt í lagi að benda á þær ábendingar sem fram hafa komið og eru að koma. Ég er hins vegar með spurningu til sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar í tillögu hans varðandi leiðarvalið. Sko, stendur hérna að í ljósi þess að sveitarstjórn Múlaþings líta til þeirra niðurstaða í samhengi vinnu að nýju aðalskipulagi fyrir Múlaþing. Ég er að velta fyrir mér hvað það þýðir, hvort hann getur útskýrt það fyrir mér, af því að við erum með aðalskipulagsbreytingu sem snýr að leiðarvalinu, sem er þá þessi nýja suðurleið. En það og var samþykkt á umhverfis- og framkvæmdaráðsfundi bara núna daginn og við erum farin af stað með útboð við nýtt aðalskipulag. Þannig að það sem ég er að velta fyrir mér með hvaða tilvísun er hann þá að vísa inn í þetta nýja aðalskipulag, hvaða hluta er hann að vísa inn í aðalskipulagið, af því að aðalskipulagsbreytingi sem núna á sér stað, hún er náttúrulega ekki hún fer bara inn í nýja aðalskipulagið því að það er þá bara hluti af aðalskipulaginu, þannig að hann kannski aðeins diskutera það með mér hvað hann sé að velta fyrir sér þar. Takk fyrir. Já, þá býð ég Þresti Jónsson að koma og taka til máls og býð forseta að taka stjórn fundar. Já, forseti, annað fundafólk. Þetta er bara mjög góð spurning og hún kannski kemur að kjarna máls. Sko, fyrir mér og ég held að mjög mörgum í samfélagi er þetta leiðarval rosalegt stórmál. Þetta er ekki smámál. Og þessi aðalskipulagsbreyting er í gangi áður en það komið nýtt aðalskipulag fyrir sveitarfélagið er ákveðið slæmur hlutur. Ég held að það geti allir verið ákveðið sammála það þegar mann gera aðalskipulag eins og það segir þetta er heildin. Síðan fara mann inn í það áður en það er gert og gera einhverja smá krúsidúlur sem einhvern veginn negla niður eða takmarka það sem mann geta gert svo í stóra aðalskipulagi. Þannig að við erum bara einfallega að segja það, pústum aðeins, stöldrum aðeins við, jafnvel þó að sé búið að samþykkja þess aðalskipulagsbreytingu eins og hún er núna, þá er þetta er ekki heila kýrin á Indlandi, það er enginn sem segir að maður ekki breyta því.
Þannig að það er bara verið að biðla til þess að við förum að líta heildrænt á þessa hluti vegna þess að eins og þarna kemur fram í þessu þá er sem sagt vísað í samhengi við Lagarfljótsbrúna og við getum bara tekið hérna kannski lítið dæmi sem kannski útskýrir þetta mjög vel. Það er kannski absúrt, ég veit það ekki, en það hefur svona, þær hafa komið upp hjá frjóafólki að þá er þetta alveg frjóa í höfðinu, að Lagarfljótsbrú, hún gæti hugsanlega farið út fyrir flugvöllin. Mér fannst það mjög áhugavert þegar ég heyrði það fyrst, reynda þótti það alheimskulegt, en svo þegar maður fór að hugsa máli betur, fór þarna út eftir að skoða þetta og fekk tilfinning fyrir því, þá fór maður að hugsa, já, býttu nú við, þetta nú kannski bara raunhæft. Og það er svona samhengi, segjum svo bara fiktítt að brúin fari út fyrir flugvöll, þá er það nokkuð ljóst að það er mjög erfitt að vera með suðurleiði tengingu við hana, þannig að þú ert að fara einhvern veginn í gegnum allt saman lengst út eftir og svo aftur suður, að þá myndi norðurleið henta mun betur. Og það er þetta sem við erum að biðla til, að þessi samþætting allra þessara samgöngu mannvirkja, atvinnulíf sem byggir í kringum það, og það sé gott að búa í íbúðahverfunum og svo framvegis, að þetta sé skoðað allt saman heilrænt. Og það er akkurat það sem að ég finna allavega hjartað slær hjá íbúum, að menn vilji ekki gera fleiri klúður í skipulagsmálum hér. Þau hafa því miður orðið alltof mörg og þetta er stórmál og aðalskipulag, ekki síst fyrir Múlaþing og ekki síst hér á miðhéraði, er alveg rosalega mikilvægt að við komumst að bestu lausn. Þannig að ég vona þetta útskýrða, stuttasvarið er pústum aðeins og skoðum það, þannig að það liggur ekkert á, ég held að þessi enginn að fara að grafa þessi Seyðisfjarðargöng að neitt á næstunni. Nýleg bókun niður í Fjarðabyggð á byggðarráðsfundi, þar var byggðarráð þar rauninni bara komið, eða semst heitir ekki bæjarráð þá, manna ekki, komið á hnén varðandi 2 litlar einbreiðar brýr sléttu og í Fáskrúðsfirði. Þessar brýr eru að hrynja okkar ágæta ríkisvald með vegagerðina í broti fylkingar. Þau hafa ekki efni á því að byggja upp þessar brýr. Ætlar þetta sama vald að fara að bora einhver 50-60 milljarða göng í gegnum Fjarðarheiði? Ég held að það sé ekki komið að því. Þannig ég held að ofta að menn séu að hlaupa allt og hratt fyrir eitthvað sem er ekkert að koma. Það er ekkert að koma næstu. Ef að nefna Öxi, er hún að koma? Ég held ekki, það sé bara ekkert að koma. Þannig að þetta er kannski langa svari við spurningunni. Hitt sem maður langar að segja, að því að maður nú koma hérna upp til þess að ekki satt, er ég búin að koma beinu svona til þess? Ég er í andsvörum, og ég láta andsvarið og koma aftur. Er það eðlilegt? Ég tegi andsvarið aðeins. Ok, en hérna kom áðan þetta með að taka tillit til. Já, það er akkurat það og sveitarstjórnarfulltrúi nefndi það hérna að nú þurfti að kynna þessa nýju veglínu betur og svo framvegis. Já, geri menn það bara og snúi þá álitinu sér í vil, en á meðan það tekst ekki, þá verða menn að taka meiri hluta álitið alvarlega og það er bara gott og vel, menn bara geta gert það með það alveg eins og fiskeldið. Það er alveg sama málið þar, að vilji menn snúa álitinu þar, þá bara gera menn það og þá bara ágætt ef menn, bara fínt mál ef menn ná því. Þannig en in the end, þá er þetta þessi blessuðu mál hérna sitt hvora megin við Fjarðarheiðina, stórmál fyrir samfélagin sitt hvora megin og við verðum að gera þetta vel, hafa samstarfið gott og öflugt eins og kemur fram í þessari tillögu okkar við bæði íbúana og ekki síður atvinnulíð sem kalla dálítið eftir því að skipulagið hérna sé í góðum málum. Það hefur verið svona óánægjuraddir hér í atvinnulífinu. En
Ég held ég láti þetta bara duga. Já, jú, eitt enn. Það sambandið að kom hér fram að menn væri svona bítast, kipti þessum tveimur út en ekki þessum niður á Djúpavogi með eggin og íbúðuna niður á Borgarfirði. Sko eggin niður á Djúpavogi, þó ég sé nú dálítið langt í burtu frá Djúpavogi og þekki Djúpavogi því miður ekki nógu vel. Þá held ég að sé ekkit. Ég held að þegar á reynir þá verður enga deilun, það sveitastjórn, þessi egg, það verður sannlega flytjað eins og þarna kemur fram í skoðanakönnun. Þannig ég held að sé ekkert, það er ekkert debate þar í gangi sem betur fer og þá var gaman að lifa. Þannig að það er svolítið öðruvísi og þess vegna þurfum við ekkert að kannski að leggjast hér og berjast það neitt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson hefur lokið sínum andsvörum, þá ætla ég að bjóða í pontu Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur og eftir henni Eyþór Stefánsson. Sveitarstjórnarfulltrúi gjörið svo vel. Já, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Til að byrja með svara sveitarstjórnarfulltrúa Ívari. Svo það sé áréttað ekki talað að sveitarstjórn taki tillit til niðurstaðnanna hvað fiskeldi varðar, heldur lýsi yfir stuðningi með íbúum, en viðeigandi stjórnvaldsstofnanir eru hins vegar beðnar að taka tillit til vilja íbúa. Þar liggur hundurinn grafinn. Tillögurnar 2 sem fram hafa komið eru ólíkar að þessu leyti. Niðurstöður könnunarinnar í þessum 2 liðum eru líka ólíkar, enda ekki endilega eins afgerandi hvað leiðavali varðar, en þó svo að líta ætti til þeirra skilaboða sem þar felast. Niðurstaðan afgerandi á Seyðisfirði og svo tek ég það fram og tek undir bara með þresti hvað eggin varðar og í rauninni könnun á Borgarfirði, hvort sem hún tölfræðilega marktæk eða ekki. Þá vil ég taka það fram að ég vil að það sé litið til allra tölfræðilega marktækra niðurstaðna sem komið fram í þessari könnun, hvort sem það á Seyðisfirði, Djúpavogi, Borgarfirði eða Egilsstöðum. En svo kannski eins og framkom í bókun undir lið 19 talar meirihlutinn fyrir mikilvægi þess að skipulagsvaldið sé í nærsamfélaginu eftir að fjalla andstöðun á Seyðisfirði. Ég fæ ekki betur skilið en á þeirri tillögu að það hljóti að þýða að hefði sveitarfélagsskipulagsvaldið í firðinum myndi sveitarstjórn að sjálfsögðu styðja íbúa í andstöðu sinni þó hún í raun hafi ekki skipulagsvaldið og því vekur furðu ef þau gera það ekki nú í þessari annars framsóknarlegu bókun sem snýr að Seyðisfirði. Að taka ekki afstöðu afstaða í sjálfu sér. Og mér þykir það ef að sveitarfélag lætur framkvæma könnun meðal íbúa en kýs svo að gera jafnvel lítið úr niðurstöðum hennar sem eru þó afgerandi, einfaldlega vegna þess að niðurstöðurnar ríma kannski ekki við skoðun meirihlutans sem að vill halda með minnihlutanum í þetta skiptið. Af þessari ástæðu ég líka með fulltrúa Miðflokksins, sveitarstjórnarfulltrúa Þresti, í bókun niðurstöðu margumræddar skoðanakönnunar hvað leiðarval í tengslu við Fjarðarheiðargöng varðar og væri með í samskonar bókun niðurstöðu hinna spurningana. Ef sveitarfélagið lætur framkvæma könnun á sveitarfélagið að líta til niðurstaðana. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, þá ætla ég að bjóða Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi í pontu gjörið svo vel. Frú forseti og annars sveitarstjórnarfólk. Ég man eftir í kosningabaráttunni þá þegar að fiskeldi bara á góma þá höfðu nokkrir orð á því að það væri hægt að framkvæma slíka könnun meðal annars sveitarstjórnar ef ég man rétt. Og mér hefur alla tíð þótt það furðu sæta af hverju þetta var gert ef að menn ætla síðan ekkert að vinna með niðurstöðurnar neitt nema að leggja þær fram til kynningar. Og ímynda mér að hefði komið í ljós að þróunin hefði verið önnur á Seyðisfirði varðandi fiskeldi þá væri maður kannski aðeins með þetta hærra á lofti þessar niðurstöðurnar. En að því sögðu þá ætla ég nú bara að segja að sveitarstjórn getur ekki látið stjórnast eingöngu af
niðurstöðum skoðanakannana. Í því samhengi get ég til dæmis bara bent á dæmi til dæmis varðandi Fjarðaborg. Þar kom breytingatillaga í miðju ferli og segjum svo að hún hefði farið í kosningu hjá íbúum og mælst vel fyrir og ef til vill fengið einhverju mörg atkvæði, ég veit ekki það, þá það samt kannski ef til vill ekki gott eða sko gáfulegt að láta stjórnast ef til vill á þeirri niðurstöðu vegna þess að hún stóðst ekki kröfur aðgengi og leiddi umferð fram hjá leikskóla og allir aðrir faktorar sem að sveitarstjórnarmanni ber skylda til þess að velta upp þegar hann að taka ákvarðanir, enda fulltrúalýðræði eins og var komið hér inn á áðan. Aðeins varðandi þessar tillögur á bókunum sem liggja fyrir, sko, ég held að það sé nú smá klúður í gangi, held ég, hjá minnihlutanum, að sko, ekki svo að sveitarstjórn getur ekkert bókað tvisvar undir sama lið sko, og lagt frá þessa bókun og hina, verður það ekki sko. Þú sért kannski að miskila því að fyrir þessum lið liggja 2 tillögur, ekki bókanir. Já, afsakið, tillögur. Þetta lagt fram, málið lagt fyrir fram til kynningar. Ég meinti tillögur. Fram hafa komið 2 tillögur. Já, og verður önnur samþykkt, það hægt að samþykja eina? Já, ég myndi nú alveg telja það, sko. Og spyrja það þá saman ef svo bara undir? Nei, þá verður bara afgreiddar 2 tillögur. Gott og vel, þá ég bara fullur skít. Afsakið orðbragðið. Þú tókst. En ég ætla hins vegar að segja það að mér finnst nefnilega þessar tillögur ekki alveg sambærilegar vegna þess að í öðru ferlinu og ástæðan fyrir því að ég ekki með sveitarstjórnarfulltrúum Ásrúnu Stefánsdóttur og Þresti Jónssoni í henni að þar finnst mér, þar erum við með ferli nú þegar í gangi, bara skipulagsferli, þar sem íbúar hafa tækifæri til að koma sínum sjónarmiðum framfæri og það eru vegnar og metnar og komist að einhver ákveðin niðurstöðu og eins ekki alveg það ekki alveg svona klift og skorið hvað munum finnst almennt í því máli. Þannig að ég mun sitja hjá í þeirri atkvæðagreiðslu. Hins vegar finnst mér varðandi íbúa Seyðisfjarðar. Mér finnst þeir ekkert hafa haft tækifæri vegna þess að mín upplifun svo og kannski það bara rangt. Að væri þetta hefðbundi skipulagsferli innan sveitarfélags, þá væri hægt að segja við viljum þetta ekki og það bara mín afstaða og ég þarf ekkert að rökstyðja hana og sveitarfélagið þyrfti að taka til þess taka tillit til þess. En í núverandi kerfi þá hafa þau engin tækifæri til annars en að vera að benda á farastrengur þetta, siglingalæð hitt og hver svo sem málflutningurinn Þetta allt saman einhver konar þurfa að breyta upp á einhverjum athugasemdum við bara svona tæknilegar úrlausnir í rauninni vegna þess að ferlið bara byggt upp á þannig að það að vilja þetta ekki, það stenst enga skoðun, þú veist, þetta mallar bara áfram í kerfinu og þess vegna finnst mér tímabært að sveitarstjórn komi þessu skilaboðum framfæri og skora á meirihlutann að taka undir þá bókun vegna þess að eins og margarædd mantra hér í pontu bæði núna og sú sveitarstjórn sem hér var á undan sagði við höfum engin áhrif á þetta þannig að af hverju má þá ekki segja þetta? Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu
og næstur á dagskrá er Einar Freyr Guðmundsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundamenn, ég hef ákveðið að koma hérna upp undir þessari skoðanakönnun og ætla að fá að taka undir það sem sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason sagði áðan og árétta og bæta því eftir atvikum við að sú könnun sem mér finnst skipta mestu máli eru lýðræðislegar kosningar þar sem kjörnir eru fulltrúa til að taka ákvarðanir fyrir okkar hönd. Skoðanakannanir að þessu sögðu geta samt alveg verið mjög mikilvægar og hjálpa okkur að sjá svona kannski punktstöðun í samfélaginu á hverjum tíma. Og það sem ég tek miklu frekar út úr þessum könnunum er það að ef að við erum á einhverju skoðun í sveitarstjórn þá eða einhverjir ákveðnir fulltrúar þá sé það okkar kannski bara að samfara íbúa að við höfum rétt fyrir okkur eða hvers vegna, allavega útskýra fyrir þeim hvers vegna við erum á þessari skoðun og síðan leggjum við störf okkur bara í dóm kjósenda í kosningum og verðum bara að geta svarað þá fyrir það sem við höfum gert en það væri mjög rangt ef við myndum fara eins og ég orðaði þetta áðan flögt eins og eitthvað strá í vindi og fylgja skoðanakönnunum og tíðarandanum á hverjum tíma án þess að það sé einnig í samræmi við okkar sannfæringu og þess vegna og að þessum ástæðum þá gerir ég ráð fyrir að greiða atkvæði gegn tillögum minnihlutans. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson er lokið máls sínu, fleiri sem vilja taka til máls. Andsvar Ásrún Mjöll Stefánsdóttir ætlar að koma til andsvara. Já, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Þessi stutt andsvar. Það er alveg rétt, kosningar í rauninni þær hafa meira gildi heldur en skoðanakannanir. En þá þarf samt að taka fram að þessi skoðanakönnun er framkvæmd og á ábyrgð sveitarstjórnar. Það er í rauninni mjög ámælisvert að ætla að firra sig ábyrgð á slíkri könnun sem óskað er eftir af hálfu sveitarstjórnar, sér í lagi ef niðurstaðan er manni ekki hliðhóll. Sveitarstjórn ber ábyrgð á könnunni og á að líta til niðurstaða hennar vilji hún sýna íbúum lágmarks virðingu. Það er mín skoðun. Annars geti maður svo sem lagt þá merkingu í framkvæmdina að sveitarstjórn hafi viljað vita hversu margir eru gjörsamlega ósammála áður en þau halda áfram á sinni braut að brjóta gegn vilja íbúa. Það er ekki meira. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir var til andsvara. Næstur í röðinni er Helgi Hlynur Ásgeirsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúi Einar myndist á hérna sveiflast eins og strá í vindi og áður var nú búið að koma fram í einhvers staðar hér í pontu að myndurinn er búin að standa dálítið beint út fjörðinn, sko. Það er ekki hægt að sveiflast með þessu strái, það hefur bara legið út fjörðinn. Þetta er bara staðfesting á því sem hefur verið dregið í efa. Ég meina það, hérna, já, það var eitt. Það að við ávörpum hér, minnihlutinn ávarpa ekki hinnar, hafa ekki ávarpað með tillögum hinnar kannanirnar. Það er nú til dæmis bara áminning til íbúa í gamla Djúpavogshreppi að gefa kost á sér á lista í næstu kosningum. Sko. Hér er engin Djúpavogsbúi. Það er ekki fólk hér innan dyra sem brennur eins mikið fyrir málefnum Djúpavogs eins og annarra byggðakjarna. Og hérna kæru Djúpavogsbúar bjóðið ykkur fram til hérna starfa innan sveitarstjórnar næst. Þetta er ekki sama mál hérna annars vegar leiðamál, sko, þetta er gjörólíkt. Það er ekki meiri hluti hérna þeirra sem tóku þátt í könnuninni sem vill norðurlið. Það er meiri hluti þeirra sem afstöðu tóku
Það er þar af leiðandi, þetta er ekki, sko, afstöðuleysi er afstaða. Það er algjörlega þeir sem að segja, já, ég veit það ekki, eru annarkvort ekki búin að mynda sér skoðun, teljast ekki hafa upplýsingar til þess, eða er bara nokk saman. Það er svona hérna, já, algengustu, eða finnst bara spurningi leiðilega eða eitthvað. Og svo að lokum þá hérna, ég rekna með þetta að sé í síðust skipt sem kemur þau upp, ég ætla að þakka fyrir þennan fund. Þetta hefði getað orðið bara helviti leiðilegu fundur. Við erum búin að við höfum dálítið sterkar skoðanir hérna í sitthvor áttina. Ég ætla að hrósa Jóninu fyrir hvað hann er búin að gera mikið grínaðir, hvað hann er mikið framsóknarmaður. Og maður gera meira af því. Og bara hrósa samskiptunum, því þetta er ekkert auðvelt. Við erum að ráðast hvert á annað þannig. Við höfum mjög sterkar skoðanir hérna. Þannig að þakka ykkur fyrir. Það, sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Eyþór Stefánsson, varst þú ekki með höndalofti, gjörðu svo vel. Frú forseti og annað gott fundafólk, mér langaði aðeins að bregðast við orðum Einars Guðmundssonar, er það ekki? Fyrirgefðu. Hérna, sko, ég er í grunninn alveg hjartalega sammála að sveitarstjórn eigi ekki að sveiflast eins og strá í vindi, en ég geld varhug við þeirri hugsun að eina sem eigi að taka mark á er skoðanakönnunin kosningar á 4 ára fresti. Sveitarfélag Múlaþing er stofnað í kringum 4 kjarna sem eru misstórir, og með öðrum orðum, það þarf ekkert mikinn útúrsnúning til þess að snúa þannig út úr orðinum að það sem þú ert að meina er að seiðfirðingar eigi ekki að hafa meira að segja málefni seiðfirðinga. Það er allt í lagi ef að Sjálfstæðisflokkurinn eða hvaða flokkur það er, ef hann hefur bara allt fylgi á eistöðum, þá á hann bara framfylgja sinni stefnu allstaðar í sveitarfélaginu, burt sér frá því hvað öðrum finnst, og til þess erum við meðal annars með heimastjórnir. En þegar að kjörin fulltrúi úr sveitarstjórn kemur inn í heimastjórnina og flestum tilfellum frá meirihlutanum, þá náttúrulega smitast það að mínu dómi inn í heimastjórnunar. Þannig að ég er ekki, þó ég sé sammála því að menn eigi ekki að sveiflast eins og strá í vindi, þá get ég ekki alveg fallist á það að menn eigi ekki að hlusta á neitt annað en skoðanakönnun sem kosningar er. Og ég veit það alveg að ef að allt í einu hefði verið komið 74% meðbyr með fiskeldi á Seyðisfirði, þá hefði þetta ekkert verið sagt hér. Þá hefði þessari skoðanakönnun verið hampað og bara áfram gakk. Nú erum við að, hætt að trufla mig. Þannig að já, þetta var það sem ég vildi sagt hafa. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Fyrir fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, annað fundafólk, þetta er eiginlega andsvar við því sem hefur komið hérna fram. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún kom með mjög mikilvægan punktinn í þessu umræðu hérna áðan. Það er hver gerði þessi skoðanakönnun. Hver lét gera hana? Sveitarfélagið lét gera hana. Það var sveitarfélagið sem bætti þessum spurningum inn í. Til hvers? Væntanlega til þess að hjálpa sér við ákvarðanatöku, ekki satt. Það mat svo að þarna væru 4 stór mál fyrir hvern kjarna sem maður vildi fá að vita afstöðu íbúana til þess að taka ákvarðan, og bara mjög flott að þetta var gert.
en þá var mann líka að sætta sig við niðurstöðuna þegar hún kemur, sko, hver sem hún er. Þannig að það sé nú alveg klárt. Helgi Hlynur, sveitarstjórnarfulltrúi, nefndi hér áðan að það væri ekki meiri hluti fyrir norðurleiðin. Sko, við getum alveg svarið í Seyðisfjarðarkönnunina, sko, hún var svona meira graderuð og ef þú sko klippi bara út svona þá sem voru ekki alveg sitt hvorum endanum og hendir þeim á annarkvarn hinn endan, þá er þetta ekkert rosalega mikill meirihluti, sko. En það er bara alþekkt tölfræði í svona og vitað að hlutin sem lendir á millu tekur ekki afstöðu. Þegar það kæmi að afstöðutökunni, þá myndi hann skiptast svipað eða nokkurn veginn eins og endarnir. Það eru verið að spyrja einhverja tvær leiðir og það er einhvað hérna miðin, einhverjir sem segja, já, ég veit það ekki. Þegar að því kæmi að þyrfti að taka ákvörðun í kosningu einhver slíkt, þá myndi skiptingin verða eins. Þannig að þess vegna gera maður niðurlega svona í tölfræði, menn kíkja á hvernig lítur þetta út þegar þú tekur óákvæðina út úr myndinni og skoðar bara þá sem taka afstöðu. Þannig að það er mjög hættulegt, sko, að fara að taka það sem tóku ekki afstöðu, leggja þá saman við þá sem tóku afstöðu með suðurleiðin og segja, já, suðurleiðin hefur vinningin. Það er náttúrulega alveg út í spóa, sko. En ég er ekki að segja það sé þetta á ríkjur. Þetta voru ríkjur, ég sé að sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur bregst til ókvæða við þessu. Þetta voru ríkjur, en það er með þennan ókvæðna hluta að þú getur eiginlega ekki tekið hann og henda honum á aðra hvora hliðina. Þú verður í rauninni annarkvort bara leyfa honum að vera inni og þá er meira hluti fyrir norðurleiðinni, eða þá að gera eins og mann gera oft í þessu að taka hann út úr myndinni til þess að fá skarpari mynd, til þess að sjá hvernig þetta liggur nákvæmlega ef þessir aðilar kæmi á kjörborðinu og þyrftu að taka afstöðu. Þá bara þekkt að skiptingin verður oftast nær svo sama og ef þeim er hent út. Þannig að bara koma að þessu, það var eitthvað með hann Eyþór hérna, sveitarstjórnarfulltrúi, hann var alltaf eitthvað með hann, sko. Hvað var það? En við kannski lefnum því, en sko það kom hérna fram líka hjá einhverjum að sko menn var hræddir við umræðum leiðavalið að það myndi einhvern veginn hérna stöðva þetta allt saman einhvern veginn, menn megi ekki vera hræddir við að taka umræðu og síst af öllu við íbúana. Þegar það svona stórmál eins og laxeldi í Seyðisfirði og þetta blessaða leiðaval sem er hittamál, þá er það mann að vera tilbúin að taka þann kaleika að ræða við íbúa og atvinnulíf. Aðeins eitt hérna síðan sambandi við það sem að hann Ívar sagði áðan, sveitarstjórnarfulltrúi, að nú væri búið að breyta veglínu og þá væri þessi suðurleið orðin svona miklu betri. Ég held að sé alveg sama hvað veglína þarna farin. Þetta snýst ekki veglínu, þetta snýst bara heildarskipulagið. Passar þessi suðurleið betur inn í heildarskipulagið eða norðurleið. Menn geta snúið þessu veglínu fram og tilbaka. Og reyndar þessi nýja veglína, sko, ég ætla nú ekki einu svona að láta uppi hérna, sko, það er nú einn alvarlegur hængur og ennur, heitur. En það kemur í ljós seinna. Takk. Máli sínu. Ég ætla að bjóða Helga Hlyn Ásgeirsson að koma til andsvara. Forseti, ég byrst afsökunar að vera komin aftur upp, þegar ég var búin að segist ekki alltaf koma aftur upp. Sko, könnunin á Seyðisfirði er niður brotin. Hún er alfarið andvígur, andvígur, hvað er þetta, fullkomlega andvígur, alfarlega andvígur og svo andvígur og svo aftur einn sinnuminn. 53% eru algjörlega á endanum, 14% á hinum endanum. Svo eru 12%, 2%, 10%, 3%. 19% samtals sem eru hlindir,
74% sem brandur, 7% taka ekki afstöðu. Það sem ég var að reyna að segja er að sá sem að tekur ekki afstöðu, hann brennur ekki fyrir málinu. Hann getur alveg hann getur alveg farið í kjörklefun og hann getur alveg hann hefur sama atkvæði við og aðrir. En það er ekki það er ekki inn í menginu, það er ekki inn í það er ekki sálar hjálpar atriði hvernig niðurstaða verður ef þú tekur ekki afstöðu. Það er hins vegar í hinum málunum. Þegar þú ert alfarið, hlindur eða þú hefur 7 möguleika og þú raðar á annarkot endan, þá er þetta eitthvað sem skiptir þig mjög miklu máli. Og já. Takk. Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið andsvari sínu og þá ætla ég að bjóða Hildi Þórisdóttir sveitarstjórnarfulltrúa að koma í pontu, svo vel. Já, takk fyrir það forseti og ágæti fundarmenn. Ég ætla kannski að gera grein fyrir, ég ætla að sitja hjá við atkvæðagreiðsluna á eftir, ekki bara vegna þess að ég samþykkti lið 7 á dagskrá aðalskipulagsbreytingu vegna Fjarðarheiðarganga, heldur vegna þess að mér finnst kannski bókunni ganga býsna langt, en eins og ég kom inn á hér fyrir fundinum að finnst mér full ástæða til þess að staldra við, taka frekar samtal við íbúa eins og forseti kom hér inn á, þá stendur til að koma á fundi með Vegagerðinni til þess að taka samtal við íbúa og upplýsa og fara yfir þessa valkosti og ég held að sé full þörf á því og niðurstöðu könnunar bara staðfesti það. Varðandi eggin á Djúpvogi, þetta er svolítið spurningum hversu mikið hita, svo sem búið að segja þetta, hversu mikið hitamál eru. Laxeldið á Seyðisfirði er bara þess aðeins að við getum ekki snúið svona, við þurfum að takast á við það. Eggin á Djúpvogi hafa kannski verið minna í umræðinu. Mér finnst líka laxeldi vera þess eðlis að þetta er atvinnugrein sem að skiptir okkur máli og það skiptir máli að utanumhaldið, eftirlitið og ágóðin af þeim verðmætum sem við verðum að skapa, það rennir til samfélagsins og þessi rammi sé í lagi og við getum ekki snúið alveg svona blinda augun á því þó svo að þetta skapi ykkur störf. Þannig þurfum við bara að gera kröfur að hlutinni sé í lagi og ríkisvaldið tryggi næga fjármuni. Ekki hafa lengri bíli. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls, Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Sveitarstjórnarfulltrúi. Frú forseti, það eru fundamenn. Það er búið að vera ágætis umræða fram og tilbaka. Ég mun greiða hvað í gegn báðum þessu tillögum. Ég ætla að segja það bara hreint út. Svo sem mismunandi tillögum, ég horfi á bókun Heimastjórnar á Seyðisfirði varðandi laxeldismálið og ég finnst alltaf erfitt að við í sveitarstjórn komum hérna, við tölum alls konar frelsi, heimastjórn og allt þetta, að við ætlum að ganga tölur þar að við gerðum vissilega þessar skoðanakannir og tilgangur þeirra, við erum búin að leggja þær niðurstöðu fram og þær niðurstöður eru líka bara, leyfistöðin vita alveg niðurstöður þessar konunnar. Að við, ég bara velti svona fyrir hvert við ætlum að fara með þetta. Varðandi svaraðins sveitarstjórnarfulltrúi Hildi, varðandi hitamál á Djúpvogi. Ég held að þeir sem þekkja til vita alveg að eggin gríðarlegt hitamál á Djúpvogi, en það sá hiti kannski finnst bara ekki til Seyðisfjarðar. En klálega finnst laxeldishitinn þar, alveg svo ég efast að margir Djúpvogi skilji það allan hann hita á Seyðisfirði út af laxeldi. Þannig ég held að við þurfum að virða bara hvern þátt fyrir sig. Og þetta er svona, ég vil bara að gera grein fyrir þessu og það er svona ég veit ekki alveg hvert ég ætla að fara með þetta, ég er nú svo eitt og fræðibir, hálf týnist þetta í þessu glósunum, ég skrifa svo illa sko. En það er nú bara gaman að því, en þannig þetta er þarna, en þar er semst niðurstaðan, ef við klárum á þessu Djúpvog, þar var niðurstaðan 62% vildi færa eggin, það var auðvitað gert út af hræðilegu slys sem var þarna. Heimastjórnin samt, ég held að eins og standið til núna mun ekki fá að vera á þessum stað sé þess nokkuð kostur, þannig hljómar síðast afgreiðsla heimastjórnin Djúpvogs eftir einhverja vinnu sem fór þar fram sko. Þannig að það er ekki svo það sem við séum búin að ákveða að færa eggin, ég held að við getum að láta á því við erum meðlega búin að ákveða það að færa það ekki sko. Sé þess nokkur kostur. Þannig að, og við veitum að segja þetta kannski bitna því að hér sé ekki talsmaður endilega Djúpvogs,
og við finnum dálítið fyrir því. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason er lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir ætlar að koma til svara. Já, frú forseti og ágæta sveitarstjórnarfólk. Stutt ansvar við sveitarstjórnarfulltrúa Ívari. Það er þá kannski bara ámælisvert ef að heimastjórn Djúpavogs hefur ekki fjallað niðurstöðu þessara skoðanakannar. Ég held að það sé það eina sem ég dreg frá þessu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið ansvari. Mælandaskrá hjá mér er að tæmast. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson er að koma til svara. Já, var stutt ansvar áðan og þú ert að koma núna í seinnaskiptið. Já, ég get verið stutt orður. Okay. Frú forseti og annað fólk. Mér langar nú að benda á, varðandi það sem kom fram í máli sveitarstjórnarfulltrúa hjá Ívari Karli Hafliðasyni. Það hefur nú ekki alltaf þvælst fyrir hver skoðun heimastjórnar á einhverjum ákveðnum málum. En það er mjög flott að það eigi að fara virða það sem hið heila orð. Þannig að það er bara flott að einhverju leyti. En gott og vel, það er líka tvennt sem að mér finnst ekki hægt að taka, sem ég vil benda á, sem er mjög mikið áhyggjuefni varðandi niðurstöðu þessar könnunar, svo að þetta drukkni ekki alveg bara í spurningum til kjarnana. Það er bara mjög greinanlegu munur á það hversu ánægðir menn eru með þjónustu grunnskóla annars vegar og leikskóla sveitarfélagsins. Þetta eru það sem að hrynur mest niður hjá okkur milli ára. Bara, það er ekki hægt að taka þessu umræðu án þess að taka það fram. Og þar náttúrulega erum við komin í A-hlutan hjá okkur sem að er eins og hann er í rekstri, og þá getur maður enn einu sinni farið með uppáhaldsmöntruna mína á spurning hvort að í því umhverfi þegar að menn er að verða óánægðir með þjónustuna og eftirlitsstofnun með fjármála sveitarfélaga sendur okkur bréf, erindi, er þá virkilega rétti tímapunkturinn til þess að afsala sér tekjum. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur ekki máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Látum okkur sjá. Við erum hér í lið 21. Fyrir þessum lið var upphaflega er hann lagður hér fram til kynningar. Til viðbótar við það hafa borist 2 tillögur og nú hyggst ég taka þær fyrir í þeirri röð sem þær voru bornar upp. Og svo fyrri snýr að fiskeldi á Seyðisfirði. Samkvæmt niðurstöðu skoðanakonunnar á vegum sveitarfélagsins sem birtar í febrúar 2023 leggjast 74% Seyðfirðinga gegn sjókvíaeldi og fyrirhuguðum framkvæmdum því tengdu í firðinum. Óháð ólíkum sjónarmiðum innan sveitarstjórnar Múlaþings og laxeldi í Seyðisfirði lýsir sveitarstjórnin við stuðningi með meirihluta íbúa á Seyðisfirði og skorar á viðeigandi stjórnvaldsstofnanir að taka tillit til vilja íbúa á áframhaldandi leyfisferli. Sveitarstjóra faglega koma ofangreind á framfæri. Ég ætla að taka þessa tillögu til afgreiðslu þeir sem samþykkja tillöguna rétt upp hönd. Það eru 5 atkvæði. Einhver sem situr hjá, einn sem situr hjá og þeir sem eru á móti. Það eru 5 atkvæði. Þá þýðir það að tillagan er felld samkvæmt mínum heimildum hér reglum Múlaþings sem hann ekki hvar
það stendur. Voru ekki 4 á móti 1 samt? Nei, Nei, hún er ekki samþykkt. Hún er ekki samþykki sko og það talaði það hérna að á sveitarstjórnarfundum ræður afl atkvæða úrslitum mála, hjáseta telst þáttaka ef jafnmörg atkvæði eru málefni, með málefni og á móti fellur það. Þetta er í grein 13 í reglum Múlaþings. Tillaga telst þá felld og þá tökum við fyrir seinni tillöguna sem er eftirfarandi. Samkvæmt niðurstöðu nýlegrar skoðanakönnunar á vegum sveitarfélagsins völdu 45% héraðsbúa norðurleiðina, 26% suðurleiðina en 29% sögðust hlutlaus í leiðarvali frá Fjarðarheiðargöngum héraðsmegin. Því má segja að 63,4% þeirra héraðsbúa sem tóku afstöðu hafi valið norðurleiðina en 36,6% suðurleiðina. Í ljósi þess að mun sveitarstjórn Múlaþings líta til þessara niðurstaðna í samhengi við vinnu á nýju aðalskipulagi fyrir Múlaþing sem á staðsetningu nýrrar Lagarfljótsbrúar. Sveitarstjórn leggur áherslu á gott samstarf við íbúa og atvinnulíf við þessa endurskoðun. Þeir sem eru samþykkir þessu réttu upp hönd. Það eru 3 atkvæði. Þeir sem sitja hjá. Það eru 2 atkvæði og þeir sem eru á móti. Það eru 6 atkvæði. Þannig að tillagan er felld. Þá erum við búin með lið númer, allt komið í belg og byggðu hér hjá mér, 21. Svo, hér er þetta. Við förum þá í lið númer 22 sem er skýrslur heimastjórna og mér langar að biðja venju samkvæmt formann heimastjórnar koma hér upp eftir stafrófsröð, þannig að ég ætla að bjóða formann heimastjórnar á Borgarfirði að koma hér upp Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, og gjörðu svo vel. Frú forseti og annað fundafólk, við frá síðast sveitarstjórnarfundi hefur verið haldinn einn heimastjórnarfundur sem var 5. daginn 2. mars og tekin voru fyrir svo mikið sem 6 mál. Einhver stikla stóru þau. Það fengu til okkar til umsagnar reglur gististaði, fengu svona drög að einhverjum hugmyndum á þess að það væri svona lögð einhver lína með nákvæmlega hvaða stefnu ætti að fara og það var nú svona svolítið erfitt að smíða einhverja bókun svona þegar maður vissi ekki alveg hvert ætti að fara en ég segi fyrir mína part að ég held að það sé óskaplega auðvelt mál miðað við að skoða bókanir heimastjórnar að þetta sé bara samræmt fyrir alla staði í Múlaþingi. Mér sýnist það svona með smá fyrirvara. En hugmyndin var sem þetta ef að það væri einhver mikill skoðanamismunur milli staða hvernig ætti útfæra þetta það mætti þá væri ekkert sem útilokaði það væri mismunandi reglur milli staða. Það kom varðandi samfélagsverkefni heimastjórna og kom frá umhverfis- og framkvæmdaráði tillaga að það ætti að veita heimastjórn Borgarfjarðar 2 milljónir til ráðstöfunar í minni umhverfis- og framkvæmdir og við höfum sett þræði bæði á staðaríbúa Borgarfjarðar og eins stærri síðu sem heitir Borgarfjörður Eystri og það eru bara fínustu viðbrögð við þessu. Þetta verður spennandi. Við fengum til okkar Hugrúnu Hjálmarsdóttur til þess að fara aðeins yfir meðal annars lóðamál á Borgarfirði. Við höfum aðeins verið að gagnrýna það að fyrir skemmst, það er ekki langt síðan að þegar þú fórst inn á heimasíðu Múlaþings þá var eingöngu hægt að sækja þar 2 lóðir og
og eftir samtal við hana þá hefur eitthvað bæst við, en það hefur svona, við fundist það svona alveg þessi virði að benda á það að það er einkennilegt að, eða kannski ekki einkennilegt, en við vorum að benda á það að við vildum fá fleiri lóðir auglýstar sem að eru til eða verða til í skipulagi, og það var ekkert nema lausnamiðuð nálgun sem að þarna fór fram, en það var bara hið besta mál. Svo var tekið fyrir vonandi, ég ætla nú ekki að leyfa mér að hugsa þetta, en við tókum fyrir Fjarðaborgarverkefni sem er náttúrulega búin að vera eilífðarmálið í heimastjórn Borgarfjarðar, og það hefur nú verið þannig að yfirleitt þegar við tökum þetta mál upp þá er ekkert að frétta, þá er það eina sem við erum að reyna að gera er að reyna að ýta málinu eitthvað áfram til þess að, og þannig að þeir sem bera á því ábyrgð láti verið eitthvað að frétta því. En gott og vel, það var samþykkt að vísa til umhverfis- og framkvæmdaráðs á framhaldandi vinnslu við þetta, og mér líst mjög vel á þetta. Það kom einn fulltrúi sat hjá og lagði fram bókun þar sem hann sagði að hann hefði kosið að fara aðra leið, en sú leið sem verið er að fara hefur ekki það er ekki búið að taka neinu stórkostlegum breytingu frá því sem var kynnt á íbúafundi á Borgarfirði fyrir allt og löngu síðan. Það er ekki tekið neinum gagngerum breytingum í því, og hefði verið að mínum dómi svolítið hættulega braut að feta að skipta kúrs eftir að var búið að kynna hitt án þess að bærust nota bene athugasemdir þar sem var kallað ítrekað eftir á þeim fundi. Svo er það næsta stóra mál sem við vorum með til umræðu, það er gjaldtaka í Hafnarhólma. Við fengum kynningu frá Olgeri Pétursinni frá Gleis sem var að kynna fyrir okkur greiðslukerfi, og ég held að það sé óhætt að segja að það sé ástæða fyrir því að þetta mál hefur verið svona í smá salti, er að ég held að það hafi bara engum litist vel á það greiðslukerfi sem að hafði verið svona ótað að okkur, ég lef mér orðað þannig að mennum leist ekkert alveg á blikuna með það var flókið og tók langan tíma, það er að slá inn tölvupóst og fara svo í tölvupóstinn og alls konar svona frekar tímafrekt, en þetta greiðslukerfi sem við fengum kynningu á þarna lítur miklu betur út, og þetta er náttúrulega risamál, getur verið stefnumarkandi fyrir bara ferðaþjónustu á Austurlandi út í það er farið. Í Hafnarhólma koma milli 45 og 50.000 manns á ári, og við erum að tala tekjur til sveitarfélagsins að geta þá verið eitthvað í kringum 25 milljónir á ári miðað við 500 króna gjald, og þetta, svo ég lýsi nú bara minni framtíðarsýn með þetta, þá er ég að vona það að við getum gert þetta að betri áfangastað, til dæmis með því að koma upp fleiri skiltum, og svo hefur frá upphafi 3. hæð Hafnarhússins verið hugsuð sem sýningarrými, og peningurinn af þessu geti farið í að byggja upp áfangastaðinn ásamt rannsóknum og vernd á fuglunum sjálfum, því að hann er gullkistan þarna, lundin það að segja, en það að byggja upp áfangastaðinn ætti líka að gera það verkum að það eru færri í hólmanum í einu, því að það eru fleiri staðir sem staldra við á, þannig að það hlýtur að standa skoðun. En svo kemur að því að maður tala við sviðið, og það er svolítið svona, það er ekki til peningar, þannig að ég velta aðeins fyrir mig framhaldinu varðandi hvort það sé hægt að taka lán í framtíðartekjunum á þessu, ég veit það ekki. Það er svona næstu höfuðverkur sem ég ætla að spyrja réttu aðilana að í þessu. Annað sem ég ætla að nefna er að ég hef sagt heimastjórnarfulltrúum frá því, eða viðræða við þá,
hvort það sé ekki orðið tímabært að heimastjórn Borgarfjarðar haldi aukafund sem náttúruverndarnefnd og taki þá bara fyrir náttúruverndarmál, og það sem kallar á það meðal annars að það hefur verið að vinna að stjórnar- og verndaráætlun stórurðasvæðisins. Jafnframt eru núna uppi það sem þetta er svona að fara af stað vinna við að skoða friðlýsingu í Lómundafirði, og mér skilst að það sé svona styttist í annan endan að það verði tilkynnt að það eigi að fara í eitthvað ferli með fyrirvara, mínar heimildir. Og mér finnst eðlilegt að náttúruverndarnefnd staðarins sé með í því frá fyrstu skrefum, eins bara varðandi hvað við viljum sjá og jafnvel ef við viljum í einhverju tilfellum setja einhver skilyrði eða hvaðir. Og svo líka uppi hugmyndir að fara að sigla með ferðamenn á ripsafaribát í sumar, og mér finnst eðlilegt að náttúruverndarnefnd fjalli það út frá Hafnarhólmanum og Lundanum og selaláturum sem eru inn í firði. Þannig að já, ég læti það duga, en já, takk. Heimastjórnar á Borgarfirði kærlega fyrir þetta. Við fáum þá formann heimastjórnar á Djúpavogi hér upp, Guðný Lára Guðrúnardóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti og aðra fundamenn. Þann 9. mars síðastliðinn áttum við að vana góðan fund þar sem við fórum yfir 13 erindi ef frátalið skýrsla fulltrúa sveitarstjóra sem að finna neðst í fundagerðinni. En það sem stóð kannski hvað mest upp úr var menningarstyrkur SA til jaðarbyggða fyrir árið 2023, en heimastjórn fól starfsmannum sitt að slá ákveða nánar hvernig styrknum yrði ráðstafað. Við fengum innsent erindi sem varðaði hugmynd að gera vörðu fyrir ofan löngubúð og leist okkur öllum mjög vel á framlagða hugmynd sem við vonum að verði unnin áfram og verði að veruleika. Einnig svo mikilvæga umræða sem á sér stað strandveiðar og breytinga á lögum þarum, og tók við heilsvegar undir bókun heimastjórnar á Borgarfirði og sveitarstjórnar Múlaþings varðandi mikilvægi strandveiða og tekur undir þá kröfu að tryggja beri 48 daga til veiða ár hvert. En meðan svo ekki fyrirliggjandi frumvarp svæðaskiptingu strandveiða skárri kostur en núverandi kerfi fyrir sérsvæði Norðausturland. Umsagnarferlið í raun yfir staðið, en nokkuð þótti ágætt að nefna þetta samt sem aður. Svo ræddum við aðeins þetta skemmtilega samfélagsverkefni sem komið inn á borð allra heimastjórna, en okkar hlutir í þessu verkefni eru 2 milljónir og ætlum við að leitast eftir hugmyndum íbúa á staðnum heppileg verkefni og tökum það þá síðan betur fyrir á næsta fundi í apríl. En svo yfir í ekki eins skemmtileg málefni, en Samkaup sér ekki fært að bæta aðstöðu við húsið, svo það þjóni kúnnum þeirra sem á sumrin eru fjöldi ferðamanna og koma upp fyrir þau þannig salernisaðstöðu. En þeir líta svo á að þetta sé uppbygging innviða sem sveitarfélagið að græja, en það að mínu mati mikill misskilningur því að sveitarfélagið að koma upp salernisaðstöðu fyrir ferðamenn á staðnum, en salernisaðstaða í verslunarhúsnæðinu til þess fallin að þjónusta þá sem stoppa við í verslunarkjarnanum, og þykir mér eðlilegt að þeir finni farsæla lausn á þessu. Hér áðan kom fram að sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir þætti ámælisvert að heimastjórn Djúpavogs hafi ekki tekið afstöðu til skoðanakönnunarinnar, en ástæðan nú bara svo okkur þótti þess ekki þurfa eitthvað frekar ávarp þar sem við höfum tekið afstöðu til þessa máls fyrir allnokkru síðan, og töldum okkur taka mjög upplýsta ákvörðun þar sem unnið að skipulagi og lagningu gangstétta til að tryggja öryggi við eggin, eins þar sem að skipulagning atvinnusvæðisins við höfnina tekur tillit til eggjana og fleira í þeim dúr, en svo ákvörðun sem var tekin þó fyrir allnokkru síðan. En ég vil eins og oft áður benda á áhugasömum á skýrslu fulltrúa sveitarstjóra á Djúpavogi þar sem hægt að sjá stöð á ýmsum málum sem varða kjarnan, og kemur þar fram ásamt fleiru að nýlega var sóttur styrkur í fiskeldissjóð til uppbyggingar á nýrri aðstöðu fyrir viðbragðsaðila á Djúpavogi,
og vona ég að það fari farsælega. Takk fyrir. Við þökkum formanni heimastjórnar á Djúpavogi kærlega fyrir þetta og þá ætla ég að bjóða velkomin í pontu formann heimastjórnar Fljótsdalshéraðs, sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti og gott fundarfólk. 32. fundur heimastjórnar Fljótsdalshéraðs var haldinn 10. mars síðastliðinn. Nú á fundinum, kannski svona fyrir utan bara það sem í fundagerðin að fara lauslega yfir nokkur mál sem svona kannski svona ákveðins samræming í á fundinum voru samþykktar tillögur umhverfis- og framkvæmdaráðs, 3 tillögur að deiliskipulag innan rammaskipulags á Jökuldal, það fyrir Grund, Hákonarstöð og Klaustursel. Það alveg út að segja að tillögurnar bera með sér mjög metnaðarfull áfram uppbyggingu á svæðinu til að mæta mikilli fjölgun ferðamanna vegna aukins áhuga á svæðinu og þannig að bæta öryggi og byggja upp þjónustu og bæta aðstæði fyrir upplifun gesta í einstöku umhverfi. Og þetta bara þetta mjög metnaðarfullt og verið að bregðast þarna við í raun og veru á vissan hátt sjálfsprottnum ferðamannastað og þetta bara mikil áskorun sem að landeigendur að taka á sig þarna byggja þetta upp bæði göngustíga og leiðakerfi og möguleika til þess að verða fólki að liði sem verður fyrir óhöpp. Þannig að það verður bara mjög áhugavert að fylgjast með þessu. Nú, það hefur verið nefnt hér í fyrir skýrslum heimastjórnar að byggðarráð leitaði eftir umsögnum varðandi reglur gististæði og niðurstaða heimastjórnar Fljótsdalshéraðs var að taka undir það væri æskilegt þessar reglur væru samræmdar og það verið þá frekar verið að horfa til þess að í þeim væru þá viðaukar þess vegna tímabundin eða væru sérstakar aðstöður á hverjum stað en að öðru leyti líka að horfa til skipulags gildandi skipulags áætlana staðana. Og heimastjórnin áformar að funda með íbúum í kringu næstu mánaðamót. Það verða nokkri fundir og við bara væntum mikils á samtalinu við íbúa eins og var hér fyrir ári síðan og komu þar inn bara mál sem hafa verið síðan í vinnslu til þess að vinna að úrbótum í og það má nefna fjallskil, það má nefna sorphirðu, það má nefna vetrarþjónustu og fleira og á þeim fundi áform líka að taka beiðni umhverfis- og framkvæmdaráðs samfélagsverkefnin og leita eftir hugmyndum þar og ég býst við að þegar fundinni verða auglýstir þá verður það sérstaklega tekið fram að það vettvangur til þess að koma með hugmyndir og ræða. Takk. Við þakkum formanni heimastjórnar Fljótsdalshéraðs kærlega fyrir og ætlum að bjóða formann heimastjórnar á Seyðisfirði velkomin í pontu, sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir, gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundarfólk. Heimastjórn Seyðisfjarðar hélt fund þann 8. mars og voru þar 13 mál á dagskrá. Eins og fram hefur komið fékk heimastjórn gesti á fundi sem ræddu við okkur fiskeldið og svöruðu spurningum. Heimastjórn fékk minnisblað frá fiskeldi Austfjarða með ítarlegum upplýsingum og verða þar aðgengilegar íbúum Múlaþings innan skamms. Eins og fram kemur í bókun heimastjórnar þá aukin upplýsingagjöf til íbúa algjör forsenda þess að starfsemin haldi sínum fyrirætlunum að koma inn í fjörðinn. Sátt við íbúa og samfélagið okkur vonandi öllum jafn mikilvæg og öll sjónarmið fái að heyrast. Heimastjórn tók einnig til umræðu og umsagnar tillögur fengnar frá byggðarráðum fram til öldugötu 14 þar sem niðurstaðan reyndi svo sama og þegar heimastjórn fékk til umsagnar sölu og eignum á Seyðisfirði á fundi sínum í október, þar sem heimastjórn gerði ekki athugasemdir við sölu húsana. Heimastjórn kallaði einnig eftir upplýsingum vetrarþjónustu á Fjarðarheiði og fékk frá Vegagerðinni gögn lokunardaga á tímabilinu september 2021 til febrúar 2023. Fjöldi lokunardaga voru 52 og á 50 tilvika lokaði heiðinni meira en 2 klukkustundir. Heimastjórn vill í því samhengi ítreka mikilvægi þess að Fjarðarheiðargöng standist áætlun og ítrekar mikilvægi þess að sveitarfélagið haldi málinu vel að þar til bærum aðilum. Haldinn var vel heppnaður íbúafundur eða spjall við íbúa á Seyðisfirði í febrúar þar sem framkomu mjög gagnlegar ábendingar. Unnið að því að koma þeim málum í farveg á réttum stöðum og fyrirhugað samtal við atvinnu- og menningarmálafulltrúa vegna framtíðaruppbyggingu atvinnusvæða á Seyðisfirði.
Næsta íbúaspjall er áformað í vor. Formenn annarra heimastjórna hafa svo komið hér inn á samfélagsverkefni heimastjórna sem heimastjórn Seyðisfjarðar að sjálfsögðu fagnar og óskar eftir hugmyndir frá íbúum og verða þær teknar til umræða á næsta fundi og ákvörðun tekin í kjölfarið. Að öðru leyti er vísað í fundargerðum afgreiðslu mála. Við þökkum formanni heimastjórnar og Seyðisfjarðar kærlega fyrir sína skýrslu. Þá er liður 22 lagður hér fram. Þá erum við komin í yfirferð fundargerða. Við tökum venju samkvæmt fyrir fundargerðir heimastjórna fyrst og þá ætla ég að opna mælendaskrá undir fyrir liðina 23, 24, 25 og 26 og þá erum við að tala fundargerð heimastjórn Borgarfjarðar nr. 33, fundargerð heimastjórn Fljótsdalshéraðs nr. 32, fundargerð heimastjórn Djúpavogs nr. 35 og fundargerð heimastjórn Seyðisfjarðar nr. 32. Og mælendaskrá er hér opin. Veit ekki hvor var Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur óskað eftir orðinu að gera svo vel, sveitarstjórnarfulltrúi, og að hennar máli loknum kemur Ívar Karl Hafleðarsson. Frú forseti og annað ágætt sveitarstjórnarfólk. Það eru 2 fundargerðir undir í þessu erindi hjá mér. Fyrst er það fundargerð heimastjórnar Seyðisfjarðar nr. 32, liður 1. Segir meðal annars heimastjórnir og hlutverk þeirra að heimastjórn er vettvangur samráðs íbúa og á að fara með verkefni náttúruverndarnefndar samkvæmt 14. grein laga náttúruvernd nr. 60/2013. Við höfum nú þegar fjallað þó nokkuð þetta mál en mér finnst ekki hafa fengist nógu skýr og góð svör. Við lestur á fyrsta lið fundargerðar heimastjórnar Seyðisfjarðar er fjallar fiskeldi í firðinum eins og aðalatriði málsins á þessu stigi einfaldlega vandi. Einhvern veginn hefur fulltrúum heimastjórnar tekist að skauta fram hjá kjarnamálsins að 74% Seyðfirðinga mælast andvígir opnu sjókvíaeldi í firðinum í könnun framkvæmdri af fagaðilum að beiðni sveitarstjórnar Múlaþings að það geti talist eðlilega að lýðræðisleg vinnubrögð nemur fjarri í mínum huga. Að heimastjórn sem á að vera vettvangur íbúa lýsi ekki yfir stuðningi með svo afgerandi meirihluta bæjarbúa er ótrúlegt. Það að lítill minnihluti hafi verið þessu ósámála á ekki að koma í veg fyrir það. Ef svo væri myndi hverskins kosningar vera nokkuð marklausar. Hvers vegna tók ekki einn heimastjórnarfulltrúi afstöðu með íbúum Seyðisfjarðar í bókun sinni? Annað er svo það að við lestur fundargerða heimastjórnar Seyðisfjarðar verður ekki séð að heimastjórnin hafi fjallað fiskeldi í opnum sjókvíum á Seyðisfirði í Seyðisfirði sem náttúruverndarnefnd. Er það rétt skili hjá mér að svo hafi ekki verið gert og beini ég þessari spurningu til formanns stjórnarinnar. Ég hafði hugsað mér að bóka undir þessum lið en þar sem það er ekki hægt læt ég að duga að lesa upp það sem ég hafði hugsað mér að bóka. Það er gagnrýnivert að heimastjórn Seyðisfjarðar hefur í þessu ekki lifað eftir því sem er í mínum huga hennar helsta hlutverk, að vera málsvari heimamanna. Hún hefur ekki staðið með miklu meirihluta íbúa gegn opnu sjókvíaeldi í firðinum. Auk þess hefur hún ekki tekið til umfjöllunar fyrirhuguð áform opið sjókvíaeldi á Seyðisfirði sem náttúruverndarnefnd, en þau áform hljóta að teljast umsagnarverð á þeim vettvangi. Svo er það þó seinni fundargerðin og þá kannski kem ég ekki aftur hingað upp. Það er fundargerð heimastjórnar Fljótsdalshéraðs, líka númer 32. Þar er liður 7 undir og beini þessum spurningum til formanns heimastjórnar. Er það álit heimastjórnar að ráðlagt sé að veita leyfi fyrir byggingu 160 frístundahúsa við Eiða? Hefur náttúruverndarnefndin fjallað sérstaklega málið og skilað af sér umsögn? Takk fyrir. Fyrir þetta. Ég er að velta fyrir mig hvort að með bjóð ykkur að koma til svara þeir sem fenguð spurningana til ykkar beint. Vilhjálmur Jónsson, gjör það svo vel. Forseti og fundamenn, varðandi, nú mann ég ekki númerið á liðnum, varðandi þann lið að þá kemur hann inn á borð heimastjórnar í formi beiðni umsögnum matstillögu og
heimastjórnin síðan náttúruverndarnefnd fór ítarlega yfir hverju væru umsagnar aðilar af því að síðan kemur tillagan inn og þá verður matið gert semst á þeim tíma þarna erum við að veita umsögnum matstillöguna og gættum sérstaklega að því að leita væri til þess að þar til bæra aðila náttúruverndarþættina sem að var gert á þessu stígi. Þannig að við erum að reyna að tryggja það að þessir aðilar komið að borðinu þar en síðan kemur þetta til umsagnar væntanlega á framhaldi ferlisins. Takk. Við þakkum Vilhjálmi Jónssoni sveitarstjórnarfulltrúa fyrir þessi svör. Björg Eyþórsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi vill koma til svara, gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundafólk. Heimastjórn fær vissulega til umsagnar og hefur fengið til dæmis atriði að varða haf- og strandsvæðisskipulag og fleira og setur fram sína umsögn og setja svo sannarlega upp gleraugu sín sem náttúruverndarnefnd þegar slíkt kemur inn á borð til heimastjórnar og setjum fram ábendingar ef okkur finnst þess þörf. Ég verð að viðurkenna samt hér og nú að ég er ekki með alveg nógu góð yfirsýn á því hvaða umsagnir voru matstillögur eða annað eins og Vilhjálmur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi kemur inn á. Ég bara viðurkenna það að ég hef það ekki alveg hér og nú en aftur ég ítreka bara að allar ábendingar eru á hafinu góða og fullvissa ykkur að heimastjórn Seyðisfjarðar vill gera vel eða svo ég tali fyrir þá sem hér stendur að minnsta kosti. Ívar Karl Hafleðarsson var búinn að óska eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Frú forseti, fundafólk. Það eru svona nokkri liðir sem langar aðeins að koma inn á. Ég ætla að byrja á liði 23 sem er 33. fundur heimastjórnar Borgarfirði. Það er þá liður 4, Fjarðarborg. Og ég ætla nú bara að fagna þessi að fara áfram en það er svona það sem lét mig nú aðeins svona brosa, það er bókun heimastjórnar, þar sem hún samþykir að vísa málinu til áframhaldi vinnslu umhverfisframkvæmdaraðila. Ég veit að þið væntanlega viljið ýta þessu eitthvað á stað, en ég velti bara fyrir mig hvort þessi heimastjórnar að vísa málum til áframhaldi vinnslu. Eða hvort að mér finnst bara þetta stríðið það eins og mér finnst það dálítið sagt þetta er svona svipað og þegar að menn eru eins og ég skildi þá eru þið hlutattir inni í þessari vinnu, þið eru umsagnaraðilar en mér finnst bara mér finnst bara eitthvað, þeir lasta mér svolítið sérstætt en ég er bara mjög ánægð með að við sem komnir upp úr þessum hjólförum að þetta sé farið að skríða áfram. Og svo kannski finna við að við virðist vera á sama stað og menn voru upphafið með en við erum komnir eftir það. En var þetta 5, það er tala skemmtilegt. Ég var mjög, eftir að kynnt með þetta kerfi sem var að bjóða upp á, þá held ég tek bara undir með eitt orð í því. Ég held það að þetta kerfi, eða svona sambært greiðslukerfi, hvort sem það er þá skylda eða valfrjálst, sé eitthvað sem við hjá Múlaþingi getum skoðað því við eigum töluvert mikið af stöðum sem kemur mikið af fólki og við þurfum klárlega að einhvers þar að finna peningar til að halda þessu uppi. Þetta hefur getað svo oft uppbygging svo ferðamannastaða. En ég held að þetta sé bara, ef að þetta kemur vel út á Borgarfirði, þá myndi ég bara mælast til þess að við sem hér sitjum skoðum það alvarlega að taka þetta kerfi upp í mun meira mæli, jafnvel með þá landeigendum, þar sem landeigendur kannski eiga svona, eins og ég þekki nú kannski til úr minni sveit, við eigum eina perlu sem svona er dálítið mikið af fólki og höfum sótt aðeins styrki til þess að búa allir til svona tryggja lágmarksöryggi, en við þurfum að viðhalda því, það eru ruslaturunhaldar sem þarf að tæma reglulega til að umgangurinn svæði verði eðlilegur. Þetta er bara kostnað sem fellur á landeigendur og sveitarfélagið. Að ég veit að það má kannski neyða fólk til að rukka inn, en svona einföld gjaldtaka sem mennum er bara boðið að greiða mun skila, held ég, þannig peningum og það getur staðið undir svona lágmarks rekstrarkostnaði fyrir þessu. Þannig ég ætla að vona bara að við höldum áfram í þessu og ef þetta er svona eins og maður hefur svona sýnst á því sem ég skoða, þá er þetta bara gríðarlega spennandi kostur og krefst ekki lágmarks utanumhald, þetta er eingöngu þá svona uppskriftskylt og annað og reynir bara höfðu til fólks að taka þátt í þessu. En svo er það heimastjórn Djúpavogs, liður 35, liður 10, varandi það er hitaveitu áform á Djúpavogi, að það er ljóst að mér langar bara að upplýsa það að við erum að bíða eftir endanlega skýrslu frá ráðgjafa
Það er kannski það sem maður hefur áhyggjur af þessu núna, að það er gríðarlega eftirspurn eftir borum og við erum eitthvað þar bara þurfum að koma okkur í ákveðna biðröð, en það er ljóst að hvort að þarna sé heitt vatn til einhvers konar baðstæðs eða eitthvað annað verður svona, eins og það býður eftir þess hvort við finnum nægt vatn og hvort það verði, sko þetta er bara svona, eins og ég veit alveg að menn eru óþolinmóðir, við erum þó öll, við viljum fara að sjá þessi hitaveitu og þessar rannsóknir og tilraunaborun bara fara af stað, en ég vona það að það hafist, ég verð bara að segja árinu út sem komið en það er alveg ljóst að það er gríðarleg biðröð í að fá til sín bora og þetta, eins og menn vita, þá svona viljum við helst taka þetta með tilraunavinnslu boru hérna í landi Mýnes og Breiðavaðs. En það er svona, þetta gengur kannski eins og þetta ferli gengur dálítið hægt og það er svona fyrir aðeins svona truflar okkur stundum, ég get alveg viðurkennt það. Að hérna, en ég held að eins og það er þannig að vera að vinna í þessu fullu og við vonum allan að ná þessu á réttan stað. En svo kannski bara svona eitt, mér svona almennt skýrsla heimastjórna, þá hef ég tekið eftir á Djúpavogi og stundum á Borgarfirði, þá er semst skýrsla fulltrúa heimastjórnana, starfsmanns, þar sem lista upp svona hvað hefur verið að vinna í og mér finnst það rosalega upplýsandi, þá veit maður að hvað svona mánaðalegu verkefni eru á stöðunum og ég hefði viljað sjá það kannski, þá sérstaklega kannski eins og Seyðisfirði, að skýrsla fulltrúa, það sé kannski listað upp helstu verkefni sem við vinna, þannig að svona, við sem erum hérna kannski svona aðeins lengri burtu getum aðeins hort til þess hvað er verið að gera. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, ég var Karl Hafleifsson að beri spilgjandi til máls þessu, já, sveitarstjórnarfulltrúi Stefánsson. Frú forseti og annað fundafólk. Varðandi þessa stríðni frá sveitarstjórnarfulltrúa Ívari Karli Hafliðasyni, þá langar mig að segja honum að ef hann er nú að hlusta á mig, ég bar þessa bókun undir formann umhverfis- og framkvæmdaráðs og spurði hvort að þessi afgreiðsla stæðist skoðun og ég veit ekki annað en að viðkomandi hafi verið með sammála. En gott og vel. Þetta hefur náttúrulega svona svolítið forsögu hvernig við ætluðum að skila þessu af okkur innan gæsalappa sko. Í árdaga Múlaþings þá er þetta verkefni Fjarðaborg samfélagsmiðstöð samþykkt að Borgarfjarðarhreppi og komið fjármagn frá meðal annars Byggðastofnun til þess að vinna að þessu verkefni. Byggðarráð samþykkir að veita heimastjórn umboð til þess að ráðstafa þessu fjármagni sem hefur nú ekki ennþá verið gert, þannig að ég og sumir í stjórnsýslunni höfum ekki alveg litið það nákvæmlega sömu augum hversu mikið umboð við höfum til þess að vera að sýslast endalaust í þessu verkefni. En það er allt í lagi að vera ósammála um það. Megin sko, og ef að þetta er eitthvað óljóst sko, þá lít ég bara svo á sko varðandi hvað er áframhaldandi vinnsla, það er náttúrulega bara að halda áfram að vinna í verkefninu og hafa umsjón með framkvæmdurum og þess áttar. Þannig að heimastjórn þurfi ekki alltaf að leggja blessun sína ef á að nagla þarna eða hvernig sem það er. Og bara, já, og enda leggjum við til að hún verði í ráðgefandi hlutverki, sko, þú veist, ef það kemur síðan eitthvað upp úr krafsinu, eitthvað upp á sem er kannski einhvers konar gagger stefnumbreyting eða svona kannski stærri breyting. Já, ég hef ekkert gaman að því að ræða við sveitarstjórnarfulltrúa Ívar Karl Hafliðason þegar við erum sammála um eitthvað, þannig að ég ætla að sleppa því að minnast á hitt. Við þakkum Heiðari Stefánssoni fyrir þessi andsvör og fleiri sem óskar til sveitarstjórnarfulltrúa Vilhjálmur Jónsson svar. Forseti og fundafólk varðandi svar við fyrirspurn vegna 7. liðar í fundagerð heimastjórnar Fljótsdalshéraðs frá 10. mars þá var svarið eiginlega ekki í samræmi við dagskrá liðin en kannski fyrirspurnin eins og ég skild hana og kannski snertir annað mál. Þarna var að ræða umsókn og rekstrarleyfi þegar byggðu húsi og þá á kannski ekki við þetta
hlutverk náttúruverndarnefndar. En ég tók þetta sem svo að fyrirspurnin beindist að deiliskipulagi vegna frístundabyggðar eða skipulagsbreytingu vegna frístundabyggðar. En þarna að ræða rekstrarleyfi og þá ákast ekki við semst að heimastjórnin fari í ham náttúruverndarnefndar. Máli sínum. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum. Svo ekki, þá eru fundargerðir heimastjórnar Borgarfjarðar 33, heimastjórnar Fljótsdalshéraðs nr. 32, heimastjórnar Djúpavogs nr. 35 og heimastjórnar Seyðisfjarðar nr. 32 lagðar hér fram til kynningar. Og við höldum áfram og við ætlum núna að opna mælendaskrá undir lið 27, 28, 29 og 30. Hér að ræða fundargerðir byggðarráðs Múlaþings nr. 74, 75, 76 og 77. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Einhverjir sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo ekki, þá það hér lagt fram til kynningar. Þá erum við komin að fundargerðum umhverfis- og framkvæmdaráðs og ég ætla að byrja á því að taka fyrir einn lið úr fundargerð númer 79 þar sem við ætlum að byrja á því að opna, að því ég opna mælendaskrá undir lið 31, 32, 33 og 34 að ræða fundargerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings nr. 76, 77, 78 og 79. Og undir þeim lið ætla ég að byrja á því að taka til sérumfjöllunar lið 2 í fundargerð 79 sem aðalskipulagsbreyting og þar verið að vísa í áður afgreitt mál sem aðalskipulagsbreyting vegna leiðarvals og það var liður nr. 2 á fundinum og við tökum hann til umræðu og ég ætla að biðja sveitarstjórnarfulltrúa Þröst Jónsson að víkja fundi meðan hann tekinn til umræðu á þeirri forsöndu hann hefur þegar verið talinn vanhæfur undir því máli fyrr hér á fundinum. Fundarstjórn forseta. Já, fundarstjórn forseta. Forseti, annað gott fundarfólk. Þetta non-stop eins og maður slettir og þetta eiginlega alveg magnað vegna þess að í þessum lið og kom fram mikil átök við bróður minn sem var dæmdur þarna vanhæfur. Ég ætla ekki að fara efnislega út í þetta en það sem ég vildi bara koma að þarna það þarna var áheyrnarfulltrúi eina fyrir enn gerði vanhæfur, reyndar undir stjórnvaldsákvörðun en hann hefur ekki atkvæðisrétt. Þannig að ég ætla svona ekki að brjóta neitt hér og ekkert fara efnislega inn í þetta og ég í rauninni mótmæli því enn og aftur að ég missi hent út undir þessum lið og ég þarf ekkert að tvínóna við það eða útskýra meir af hverju það hefur komið hérna fram áður. Og við bara spurjum að leikslokum í þessu máli en ég legg aftur áherslu á það að þetta ekkert grín. Þetta stórmál. Þetta stórmál á landsvísu. Þetta komið út allt. Fjölmiðlar farnir að sýna áhuga á þessu út allt og klárlega ef eitthvað þá verður þetta sennilega til þess að þessi ágæta leið sem heitir leið verður ofan á. Þannig að ég ætla bara enn og aftur að mótmæla þessari framgöngu sveitarstjórnar en við bara bíðum róleg og spyrjum að leikslokum þegar að næsta stjórnvaldsstig tekur vonandi ákvörðun í þessu og þá er þessu leiðindamáli lokið og ég ætla ekki að erfa það neitt nema að niðurstaðan mun náttúrulega hafa sína afleiðingar. Takk fyrir og þar með yfirgefi fundarsal. Takk fyrir það. Þá opna ég hér mælendaskrá undir lið 2 í fundargerð umhverfis- og framkvæmdaráðs nr. 79 sem hér undir máli nr. 34. Einhverju sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel.
frú forseti, fundamenn. Ég held ég verði eiginlega að koma hérna aðeins upp því að ég verð að segja það að ég nú kannski ekki gamall í þessu en bókun fulltrúa vinstri vafflista sem þeir leggja fram hérna, þetta bara með því merkilega sem ég lesið held ég sko. Þegar þarna hefur verið að fjalla mál sem við höfum verið að vinna í, ég held að síðan 2020 með umhverfismatsskýrslu, með alls konar greiningum frá verkfræðistofum, frá háskólum, frá öllum hinum og þessu og höfum unnið þetta mál áfram í svona mjög faglega og einhvern endaði svo faglega vinna í því að við erum að koma þessar niðurstöðu með þessa veglínu sem við ætlum að leggja hérna fram. En ég veit alveg að það var svona aðeins samkvæmt þessu könnun fleiri sem tóku með vildi norðurleiðina samkvæmt skoðanakönnunni. En það að ætla einfaldlega að henda frá sér öllum gögnum, öllur fagri vinnu og allt út af því, það finnst mér alveg magnað sko. Ég trú ekki að menn hafi gert þetta vel ígrunduðu máli og ég bara spyr Helga Hlyns, en þetta var ekki að fundi, hvort að þetta sé bókun sem þið standið bara við. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásgeirsson kemur hér til svara. Forseti, nei, það er rétt, ég var ekki á þessum fundi og ég er ekki með bókunina fyrir fram með mig. Er þetta ekki tekið verið til? Þú getur bara að lesa hérna, ég hefði kannski að gera það. Já, samþykkt með 5 atkvæðum, 2 sátu hjá fulltrúar VG. Fulltrúar VG lista lögðu fram eftirfarandi bókun. Í þessu samhengi viljum við fulltrúar VG lýsa yfir undrun okkur á því að ekki virðist eiga að líta til niðurstöðu nýlega framkominnar könnunar meðal íbúða Fljótsdalshéraðs er varða leiðaval vegna fjarðaræðaganga. Þar sem meirihluti aðspurðra kusu norðurleið fremur en suðurleið. Fulltrúar VG vilja hvetja til aukins íbúðalýðræðis í málefnum sveitarfélagsins og telja betra að kanna hug íbúa hvar stórar ákvarðanir varðar áður en þær eru teknar. Já, ég stend alveg við þetta. Þó ég hafi ekki átt hluta þessari bókun. Til hvers erum við að kanna hug íbúa þegar er búið að taka ákvörðun? Þetta er sveitarstjórnin, sveitarfélagið ákvarði þetta í umboði sveitarstjórnar að fara í þessa könnun. Það er ekki sagt að norðurleiðin eigi verða ofan á vegna þessa. Það er bara sagt líta til niðurstöðu ný framkominnar könnunar. Það hlýtur bara að tákna samráð og samtal og eitthvað í þeim dúr. Og aðalmálið, telja betra að kanna hug íbúa hvar stórar ákvarðanir verða teknar áður en þær eru teknar. Mér finnst þetta bara alls ekki snabbt, ef ég á að segja alveg svo er. Ég skil ekki af hverju erum við ekki að spyrja bara eigum við að setja á kvótakerfið eða? Ef við erum búin að taka ákvarðanir hlutina, til hvers erum við að kanna viljan ef við ætlum þá ekki að gera með það? Ég skil það ekki. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu, fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið. Svo er ekki, þá er hann hér lagður fram til kynningar og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson getur komið aftur inn. Þú getur hnift í hann. Sávanum þig. Við höldum þá áfram og við erum með opna mælandaskrá undir lið 31, 32, 33 og 34 að ræða fundagerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings númer 76, 77, 78, 79 að undanskildum lið 2 í 79 sem við erum búin að ljúka á umfjöllunum. Er einhverju sem vilja taka til máls undir þessum liðum? Svo er ekki, þar með
teljast þessi liðir lagðir hér fram til kynningar. Við erum þá komin í lið 35, 36, 37, 38 og ég hyggst opna mælendaskrá undir þessum 4 liðum. Er að ræða fundagerði fjölskyldur á Múlaþings númer 62, 63, 64 og 65. Einhverju sem vilja sveitarstjórnarfulltrúa Þröstur Jónsson gjörðu svo vel? Já, forseti, gott fundarfólk. Þetta varðar lið 35, fjölskyldur á Múlaþings 62, þar undir liður númer 5, fræðslusamningur samtökin 78. Áður en ég hef mál mitt að þá kemur þessi liður ekkert skoðunum mínum á viðkomandi samtökum við. Þær eru bara ágætar. Það sem ég hnýt svolítið það að ég vil taka það fram, þannig að það valdi ekki neinum misskilningi, ég er ekki að ráðast neinum hérna, en það sem vekur athygli í þessu það að þarna verið að gera samning milli sveitarfélagsins og þessara samtaka. Hann kemur ekki fram opinberlega fram undir fundagerðinni og ég vil spyrja varaformann fjölskylduráðs, vegna formaður er ekki hér, Björg Eyþórsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúa, af hverju það og hvort að hér megi fjalla efnislega þennan samning. Það í rauninni spurning númer 1. Spurning númer 2 að þarna og ég held að það sé alltaf að tala það allan, það greitt fyrir þennan samning. Hvað kemur til að þarna hagsmunafélag að koma inn að kynna sig og sveitarfélagið á að greiða fyrir það. Spurning númer 2 það að það eru 2 samtök sem í rauninni eru með sömu hagsmunasamtök á sama sviði, það að segja samtökin, ágætu samtök 78 og hins vegar samtökin 22. Hvað kemur til að önnur þeirra koma inn en hin ekki? Og þriðja spurningin kannski svo að af hverju eiga þessi samtök að komin fræðslu inn í grunnskóla ekki verið að skipta sér þarna á námskrá sem í rauninni ekki á vegum sveitarfélagsins. Ég vil svona fá einhver svör á þessu en ekki síst það hvort það megi yfir höfuð tala þennan samning efnislega. Hann ekki opinber með fundagerðin. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið mál sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir kemur til svara. Já, frú forseti, gott fundarfólk. Ég fékk þær upplýsingar að þessi samningur væri opinber leið að hann undirritaður og að það mætti fjalla efnislega hann hér á þessum fundi. Ég hef þær upplýsingar. Af hverju er undir málinu? Nú verð ég að bera fyrir bara annarkvort varaformennsku eða reynsluleysi, ég veit ekki alveg hver er ástæðan fyrir því að hann ekki undirbúinn. Kannski af því það var ekki búið að skrifa undir hann á þeim tíma, af því við þurftum að samþykkja hann. Mögulega. Að því sögðu, fjölskylduráð samþykkti sem sagt á þessum fundi samning sveitarfélagsins við samtökin 78 og í kjölfar bókunar ungmennaráðs og ákalli frá ungmennaþingi mikilvægi aukinna fræðslu hinsegin málefni. Ungmennaráð kallaði þar eftir því að stofnanir sveitarfélagsins fái aukna fræðslu, starfsfólk, nemendur og foreldrar. Ungmennaráð bendir einnig á í þessari bókun sinni að mikilvægt sé að Múlaþing sé leiðandi í jafnréttismálum og sporni gegn óæskilegri orðræðu og fordómum. Fjölskylduráð getur tekið heilshugar undir þessi bókun og fagnar þessum samning þess vegna. Réttindabarátta þessa hóps ekki línulegt ferli og við verðum að horfast í augu við það að bakslag hefur orðið undanfarið í þessari baráttu. Og það þekkt þegar stigin eru 2 skref áfram í mannréttindabaráttu að samfélagsstigi skref aftur á bak og við því þarf að bregðast og okkur finnst það liður í því, þessi
samningur fræðslu, markvissa fræðslu. Múlaþing hefur ekki gert slíkan samning áður og mér ekki kunnugt að sveitarfélögin hafi gert það fyrir sameiningu. Hins vegar erum við ekki að finna upp hjólið og það hafa mörg sveitarfélög í Íslandi gert sambærilegan samning við samtökin, auk þess sem fræðsla hefur verið í skólum og félagsmiðstöðvum fyrir nemendur og starfsfólk þessi málefni. Það má hins vegar alltaf bæta í og gera betur og með þessu samning sem nær frá 2023 til 2025 fáum við markvissa fræðslu fyrir nemendur, starfsfólk skóla, leikskóla, félagsmiðstöðva, íþróttamiðstöðva, þjálfara, stjórnendur hjá sveitarfélögum og starfsfólk og stjórnendur í búsetu. Auk þess gerir samningur ráð fyrir ráðgjöf fyrir alla íbúa Múlaþings alla daga ársins. Það er því bara engin ástæða til annars í augum fjölskylduráðs en að fagna þessum samningi og því sem aukin fræðsla mun skila samfélögin okkar og við teljum að peningunum okkar sé vel varið í þetta. Ég veit ekki alveg, ég vona að ég sé búin að svara allir spurningunum, ég man ekki alveg hvernig svo þriðja var orðið ef það vantar eitthvað upp á þá byrðir. Sambandi við námskrana, já, það er í jafnréttis áætlun Múlaþings, að minnsta kosti ákvæði þetta. Að það skuli stuðla að þessari fræðslu og við horfum til þess líka í þessu samhengi. Það er, sko nú kann ég ekki aðalnámskrána utan að því miður, get ekki farið með það hér, en ég gerir bara ráð fyrir að það sé einhvers konar ákvæði fræðslu og mannréttindi og að nemendur séu upplýstir og fái fræðslu þessi mál. Ég gerir bara ráð fyrir því hér með. Við þakkum sveitarstjórnarfulltrúa Björgu Eiðursdóttur fyrir sín svör. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúa Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundarfólk. Ég þakka svörin frá Björg, sveitarstjórnarfulltrúa. Þau voru að mörgu leyti ágæt og vissulega bara þess merki að þetta var náttúrulega óundirbúnar spurningar. Sko ástæðan fyrir því að ég er að velta þessu fyrir mér er ekkert endilega þessi samtök yfir höfuð. Ég hef áður komið hér upp og gagnrýnt harðlega hvernig átt að ýta út grunnstoðinni í okkar samfélagi sem er kristni og önnur grein námskrárinnar einfaldlega segir það, kveður á að það skuli vera kristin gildi í grunnskólanum. Samt er verið að ýta kirkjunni og ekki bara segja þjónunguðs út úr skólanum allstaðar. Ég er bara mikið að velta fyrir mig sko með slík félög sem hafa ágætan boðskap að bera og hafa náð miklum árangri sem kemur nú bara gleðilegt. Miklum árangri samkvæmt þessari könnun sem ég hef áður vitnað í frá sem var gerð fyrir fjölmiðlanefnd að sem sagt hatur gegn samkynhneigð er nánast ekki neitt samkvæmt þeirri könnun og það er mjög gleðilegt. Það er eins og aðrir hópar sem eru orðnir miklu verr settir í þessu þjóðfélagi þegar kemur að því. Hvað ætlum við að gera þegar einhver hagsmunasamtök á þeirra vegum koma og vilja komast inn í grunnskólana með fræðslu? Hvað með lífsskoðunarfélög? Tökum bara þjóðkirkjuna sem dæmi. Á hún ekki fá að koma inn og jafnvel fá bara greitt fyrir þá fræðslu? Við varum að gæta það eru að vera einhver samræmi í hlutunum. Og aftur ætla ég bara að leggja áherslu á það, ég er ekkert að gagnrýna þessi samtök, alls ekki, bara þannig sé algjörlega klárt. Endur er ég bara að tala það hverju við hleypum inn í skólan okkar og mér var sagt hér einhvern tíman að sko sveitarstjórnarfólk hefði mjög lítið með það að segja hvað var kennt inn í skólanum. Þarna virðist vera algjörlega opnadyr að ákveðin samtök geta farið með námsefni inn í skólana og bara bætt því við námskrana sem ríkið, aðalnámskara sem ríkið leggur inn í og ekkert mál. Þannig að ég set svona ákveðin bara spurningamerki setupið á þessu sem slíku. Það er ekki allavega á þetta að vera svona gagnvart fleiri samtökum, sko, hver er ramminn og kannski þarf bara sveitarfélagið að setja sér einhvern ramma þetta almennt. Hann geti hugsanlega verið bara að loka alveg á allt slíkt.
að utanaðkomandi samtök að þau komist inn, hvort sem það er kirkja eða lífskoðunarfélag eða hagsmunasamtök eins og þessi ágætu hagsmunasamtök og fleiri, eða ramminn sé einhvern veginn öðruvísu. Ég held að sé umhugsunar atriði. Við viljum vanda okkur með skólan okkar, við viljum líka gæta jafnræðis. Þannig að ég tel þetta svolítið veiga mikið mál að við veltum þessu fyrir okkur og ég mun sjálfsagt setja fram einhverja tillögu eða við í M-listanum inn í fjölskylduráð að það veri búin til einhver rammi utanum þetta, vegna þetta er svolítið svona tilvíðanarkennt virðist vera eins og fram hefur komið. Takk. Jónsson fyrir Guðný Lára Guðrúnardóttir sveitarstjórnarfulltrúi óskar eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, takk. Mér langaði bara að nefna að þetta er náttúrulega líka tilkomið út af þingsályktunartillögu sem var samþykkt núna í júní 2022 aðgerðaráætlun í málefnum hinsegin fólks og í aðgerðaráætlunni eru 21 aðgerð en hver og ein þeirra miðar að því að bæta stöðu og réttindi hinsegin fólks og samfélaginu öllu til hagsbóta, þannig að þetta kemur í rauninu út frá því. Takk fyrir það. Við þökkum á Guðný Láru Guðrúnardóttir og lokið málsinu. Fleiri sem vil taka til máls, Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Ég verð nú eiginlega bara að segja nei Satan. Ég být á agnið þröstur. Það er ekki hægt að stilla því upp hlið við hlið, fræðslu kynhneigð og heimsóknum á vegum trúfélaga. Takk. Stutt var það. Við þökkum Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttir kærlega fyrir þetta. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Stutt ansvar. Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, annað fundarfólk, sko, það var akkurat þetta sem ég óttast og þess vegna tuðaði hérna aftur og aftur sko, það að ég væri ekki að stilla þessu upp, nákvæmlega svona. Það er akkurat svona sem við alls ekki stilla þessu upp. Þetta er bara það, ég bara velta fyrir mér almennt hvað við setjum inn í skólan sem sveitarfélag vegna þess að þetta er svolítið snúið, sko, ríkið rauninni ákveður námskrána og svo erum við svona að það er allskins þrýstingur utanfrá allstaðar og þetta er bara, þú veist, ég tek þennan lið alveg á sömu nótunum í rauninni og ég tók liðin ályktunum trúfélagin hérna daginn eða rauninni kirkjuna í því tilfelli og ég er ekki að bera þetta saman, ég er að taka þetta er að koma þarna upp 2 case sem eru rauninni sambærilega því að með aðgengi að skólanum, aðgengi að börnunum okkar inn í skóla, annað fær að fara inn og er jafnvel greitt fyrir það, hinn er svona reynt að halda því úti, þannig að það þarf einhvern að ramma utan þetta, alveg ljóst. Og ég svo sem veit ekki hver hann á að vera og það er eiginlega, ég veit það er rosalega viðkvæmt að tala þetta einmitt undir þessum samtökum, ég verð bara að hafa kjark til þess vegna þess að það er svo auðvelt að miskilja og snúa út úr því sem ég er að segja þarna en við þurfum eitthvað rammaðan utan þetta vegna þess að það gengur ekki að hafa þetta einhvern veginn sumir koma inn og sumir komast ekki inn og svo framvegis þannig að skólarnir námskráin ákveður hvað á að kenna þarna inni á sveitarfélagið að hafa einhvern rétt til þess að bæta við það og svo framvegis. Þannig að það þarf að sjá einhverja heildarmynd og ég er að tala um heildarmyndina. Ég er ekki að beina sjónum mínum að þessum samtökum. Fyrst og fremst að beina sjónum mínum að þessu hvað sveitarfélagið, hvað fær að komast inn í skólana fyrir utan hefðbundna kennsluskrá þar sem á að kenna þær samkvæmt lögum. Það er það sem ég hef velta fyrir mér og það verður einhver rammi utan það, hvort að það heiti samtökin 78, samtökin 22 eða samtökin hitt eða þetta eða þjóðkirkjan. Það er svo annað mál. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið málsinu, Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Frú forseti, gott fundarfólk. Ég ætla að byrja á því að taka undir með sveitarstjórnarfulltrúa Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur að þetta er ekki samanburður eða þannig er ekki verið að bera saman líka atriði. Ég fekk svona smá sneið að svörin mín hefur verið óundirbúin en það er kannski rétt en ég er alltaf búin að undirbúa mig núna og búin að fletta upp í aðalnámskrá grunnskólana
Með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa smá úr því. Markmið jafnréttismenntunar er að skapa tækifæri fyrir alla til að þroskast á eigin forsendum, rækta hæfileika sína og lifa í ábyrgu lífi í frjálsu samfélagi í anda skilnings, friðar, umburðarlyndis, víðsýnis og jafnréttis. Og greinin er lengri, þetta er kafli 214 jafnrétti ef þið hafið áhuga. Og aftur eftir að því sögðu ætla ég að ítreka einmitt að mér finnst samanburðurinn kannski á þessu tvennu ekki við hæfi í þessu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson óskar eftir að taka til máls. Bara aðvarstutt, forseti. Sko, þetta kemur frá ungmennaráði, ekki satt? Beint til, þannig er bara kerfið hjá okkur. Við beinum, heimastjórn beinir eitthvað eða ungmennaráð beinir eitthvað og þá bara bregðumst við. Þetta eru málefni, sko, hinsegin málefni eru við vitum það að haturs, þó það kom ekki fram í þessari könnun, það er geltið á kynsegin og sko, það er afturkippur í þessu málum í heiminum, sko. Það er verið að fjalla morð 12 ára barns við geraði fyrradag í Englandi út frá kynsegin barn sem er bara myrt af skólasystkinu sínum. Mér finnst bara frábært að þetta hafi verið gerður þessi samningur og við reynum að amla gegn því að það verði, þetta fá að grassera hjá unglingunum okkar, einhvers konar hatur gagnvart kynsegin ungmennum. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls. Ég ætla þá að loka hér umræðum lið 35, 6, 7 og 8. Þá er næst til umræðu lið nr. 39 sem er fundagerð ungmennaráðs Múlaþings nr. 21 og ég opna mælendaskrá ef einhver vill taka til máls. Svo er ekki, hún telst á hérlega fram til kynningar og þá erum við komin í 40. og síðasta lið dagsins, ekki seinna vænna, klukkan á korter yfir 7. Einhver myndi segja mæna sem var orðin gull, ég myndi ekki segja það. Skýrsla sveitarstjóra. Já, forseti og gott fundarhöf. Ég ætla nú að byrja bara að þakka fyrir bara nokkuð gefandi og góðar umræður á þessu fundi. Ekki að segja ég vilji alltaf hafa á svona langa en ég ætla nú svona að fara yfir það helsta. Ég skal nú ekki vera langorður. Varðandi samstagsverkefnin, þá var fundað í stjórnum Ársala og samtaka sjávarútvegsveitarfélaga, stjórn Brunabótar og stjórn Minjasafns Austurlands og við erum að horfa til þess að eins og þar að það er lagt til við sveitarfélögin að við förum að koma jafnvel slitum á byggðasafninu eða byggðasamlaginu á að verði skipaðir fulltrúar frá bæði Fljótsdalshreppi og Múlaþingi í starfshóp til þess að vinna að því en það mál kemur fyrir byggðaráð í næstu viku og verður þá tekið fyrir. Það er að hafa vegferð á samstagsverkefninu Eigló sem snýr að umhverfismálum og koma að því auk sveitarfélagana Landsvirkjun og umhverfis orku og loftslagsráðuneytið og Austurbrú heldur utan það. Ég satt kynningafund þar sem var farið yfir endurskoðun regluverks jöfnunarsjóð sveitarfélaga og frumvarp til laga varðandi þetta er lagt fram af innviðaráðherra og liggur fyrir í samráðsgott og ég reikna með að við tökum þetta til umfjöllunar ég reikna ekkert með því, þetta verður tekið til umfjöllunar í byggðaráði í næstu viku og ég á nú freka von á því að það verði svona freka deildarminningar og skipta skoðanir á meðal sveitarfélaga þessar tillögur. Þetta er ekki fyrst skipt sem mann hafa lagt fram tillögur og breytingar á regluverkinu jöfnunarsjóð.
en það verður svona fróðlegt að fylgjast með því. Við funduðum með fulltrúum vegagerðarinnar og innviðaráðherra auk þingmanna þar sem farið yfir okkar helstu áherslumál í samgöngumálum innan sveitarfélagsins og við hefum verið að vinna því innan Hafnar Múlaþings að undirbúa sem best verður á komið móttöku og þjónustu skemmtiferðaskipa í sumar ásamt því að vera að vinna að stefnumörkum hafnanna. Það er alveg ljóst að það er bara áframhaldandi aukning. Það er veruleg aukning á komu skemmtiferðaskipa til bæði Seyðisfjarðar og Djúpavogs og við erum að gera ráð fyrir fundum með hagsmunaaðilum í öllum kjarnunum í næstu viku þar sem við förum yfir þessar áherslur okkar og köllum eftir og tökum bara þetta samtal því að það er alveg ljóst að við þurfum að vinna þetta saman og við erum líka að fá að borðinu með okkur fulltrúa HSA og eins lögreglu þannig að þetta er býsna mikið mál. Við eigum í góðu samstarfi og samtali við fulltrúa annarra hafna. Við erum með fulltrúa inn í stjórn Cruise Iceland þar sem að þessi mál eru til umfjöllunar og þar sem menn eru svona að móta sína stefnu saman og eins sótti ég ásamt atvinnu- og menningarmálastjóra ráðstefnu sem var haldin á vegum samtakana Cruise Europe þar sem að komu saman þá fulltrúar hafnanna hér á Íslandi og í Evrópu ásamt fulltrúum skemmtiferðaskip eða þessara fyrirtækja sem reka þau og þetta var bara mjög áhugavert og við munum vinna áfram úr þessu. Við vorum hér áðan að afgreiða til fyrir umræðu ársreikningin fyrir árið 2022 og eins og hefur komið fram í umræðu hér þá hafa ýmsar forsendur breyst frá því að fjárhagsáætlun þessa árs og næstu 3 var unnin og það er því eitt af okkar forgangsverkefni núna er að fara í vandaða vinnu við undirbúning fjárhagsáætlun fyrir árið 2024. Við erum að klára ársreikningin og munum núna innhenta okkur í þetta. Þannig og það er alveg ljóst að hluti af þessu er náttúrulega að fara í greiningavinnu til þess að átta okkur á því hvernig við getum staðið við okkar áherslur varðandi yfirstandandi árs og spurning hvort að framtíðar áherslurnar geta haldist með þeim áherslum sem við vorum með. En þetta er bara verkefnið og þetta er svona meginverkefnið sem er framöndan hjá okkur núna og þetta er á eftir að verða í töluverðu umfjöllun á ég von á inn í nefndum og ráðum hjá okkur á næstu mánuð. En eins og ég sagði, ég ætlaði ekki að hafa þetta langt þannig að ég vil bara þakka ykkur fyrir góðan fund og hef þetta þá ekki lengra. Takk. Við þakkum Birni Ingimarssyni sveitarstjóra kærlega fyrir þetta. Þá höfum við tæmt dagskrá hér í dag, 40 lagðir hér til hvílu og ég segi fundi slitið.